Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur 21. október 2025 klukkan 12 áður en gengið til dagskrár og þá minnir forseti á að forseti gengur út frá því að fresta málum sem eru á dagskrá áður en fundargerðir koma á dagskrá klukkan 18:30 og þá tekur við umræðu fundargerðir sem eru á dagskrá og gert ráð fyrir að fundi ljúki 19:30. En þá gengið til fyrsta máls á dagskrá sem umræða borgarhönnunarstefnu að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna og tekur það fyrst til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, kæru íbúar. Það eru stór tímamót og mikil ánægja og heiður að fá að kynna hér borgarhönnunarstefnu Reykjavíkur á fyrstu sinnar tegundar. En til hvers? Stefnan sett fram til að huga betur að gæðum í uppbyggingu og þróun borgarinnar til að efla hér enn frekar lifandi, græna og gefandi borg. Þar sem við höldum utan hvort annað. Þar sem borgin býður upp á menningu og stuðlar að félagslegum töfrum og tengir okkur saman. Þar sem við hvetjum fólk til að ferðast á vistvænan hátt og bjóðum öll velkomin. Hún sett fram til að innleiða stóra sýn aðalskipulagsins grænt og manneskjuvænt umhverfi í hinu smáa, sem skiptir samt svo ótrúlega miklu máli. Þar sem við leggjum áherslu á að nýta innviði vel og þétta byggðina og tryggja hagkvæma nýtingu lands í takti við alþjóðlegar áherslur sjálfbæra borgarþróun. En það ekki sama hvernig það gert. Það verður að vera á forsendum íbúana, hamingju þeirra og velferðar. Það verður sömuleiðis að læra af því sem hefur heppnast vel en líka af því sem betur hefði mátt fara. Út á það gengur þessi stefna. En við viljum líka vera skýr og að borgin vinni vel með uppbyggingaraðilum að farsælli borg í þágu íbúa. Þannig snýst hún að bæta gæðin en líka að auka skýrleika og styðja við skilvirkni skipulagsgerðar á sama tíma. Það ekki sama hvernig við byggjum upp borgina. Við verðum að tryggja gæðin. Upphaflega þegar ég fór að tala fyrir þessari vinnu, þá var mantran hraði og magn þegar komað uppbyggingu í borginni. Sem betur fer ekki bara að tala að við eigum ekki að vera flækjast fyrir í dag, heldur áherslan orðin meiri á þessi mál sem skipta svo miklu máli, á fagurfræði, hljóðvist, almenningsrými, birtu og ég fagna þessari umræðu. Því að við þurfum líka að spyrja okkur hvernig og fyrir hvern, fyrir fólk, svo fólkinu líði vel í borginni. Þetta gengur allt saman út á það. Ég þakklát frábæru fagfólki sem hefur gegnum árin veitt innblástur með þekkingu sinni og glætt hugmyndirnar lífi með næmu handverki. Ber að nefna sérstaklega borgarhönnuðina Rebekku Guðmundsdóttur og Eddu Ívarsdóttur sem hafa haldið utan vinnuna af myndarskap. Hrönn Valdimarsdóttir, Salome Rósa Þorkelsdóttir og Margrét Lára Baldursdóttir hafa einnig starfað með stýrihópnum sem veitt honum diggan stuðning auk frábæra ráðgjafa. Í stýrihópnum sitja ásamt mér Hjálmar Sveinsson, Aðalsteinn Haukur Sverrisson, Líf Magnúðardóttir og Kjartan Magnússon og ég vil þakka þeim kærlega fyrir samstarfið en það hefur verið uppbyggilegt og skemmtilegt. Ég vil líka þakka Félagi íslenskra landslagsarkitekta, Arkitektafélagi Íslands og Híbýlaauði kærlega fyrir rýnina á stefnunni og aðstoðina við að gera hana enn betri. Stefnan nú í samráðsgátt til 23. október fram á fimmtudag og við hvetjum fagfólk og íbúa til að kynna sér drögin og rýna þau og veita okkur endurgjöf. Það skiptir okkur ótrúlega miklu máli en það sjá augu betur en auga. Fyrir hvern þessi stefna? Stefnan fyrir öll þau sem vinna að skipulagi og hönnun borgarinnar, hvort sem það eru lóðarhafar, uppbyggingaraðilar, hönnuðir eða starfsmenn borgarinnar. En stefnan einnig mikilvæg sem lofar til íbúa þá þætti sem þarf að tryggja þeim við þróun borgarinnar á þeirra forsendum.
Hún fræðir þau mikilvægu atriði sem þarf að huga að við hönnun og skipulag farsællar borgar. Viðfangsefni stefnunar eru byggingarefni borgarinnar, þau mjúku og þau hörðu. Hún fjallar mikilvægi mannlegra hlutfalla og hvernig borgin virkar í augnhæð. Mannlegur mælikvarði eða hlutföll vísa til þess að byggingar, götur og opin rými séu hönnuð með líkama og skynjun manneskjunnar sem viðmið. Hvernig byggt umhverfi hannað með þarfir, upplifun og stærð manneskjunnar í huga. Því þetta snýst allt saman þig, elsku borgarbúi. Þínar þarfir, þína drauma, þína velferð og vellíðan. Við erum hérna fyrir ykkur, fyrir þig, það hlutverk borgarinnar. Og þetta snýst líka það að skoða það sem virkar til að vita hvert skuli stefna. Við þurfum ekki að byggja í gömlum stíl til þess að læra af eldri arkitektúr og endurskapa sjarmann sem við kunnum svo vel að meta. Við getum hannað byggingar sem uppfylla nútímakröfur og spegla samtímann leið og við drögum lærdóm af því sem virkar, svo sem hlutföllum, efnisnotkun, þakgerðum og öðrum smáatriðum. Fleygað horn opnar torg fyrir framan sig, hallandi þök og uppbrot brýtur upp hæðina. Gangstétt sem rennur yfir gatnamót gerir umhverfið aðgengilegra og öruggara fyrir vistvæna ferðamáta. Nægt bil milli húsa tryggir betri birtuskilyrði. Sveigja í götu skapar eftirvæntingu. Hér eru nokkur dæmi. Mörg smáatriði sem koma saman og skapa heildina sem felst í okkar stóru sýn. Gæðin felast nefnilega í smáatriðunum, en þegar þú upplifar þau hafa ekki verið tryggð eins og í Álfabakkamálinu, þá finnst þér ákvæði að koma í veg fyrir dauða og gluggalausa veggi ekkert smámál. Þannig þetta mikilvægt mál og risastórt mál í rauninni. Svona þættir geta haft jákvæð áhrif á nútímalegar byggingar og skapa samhljóm við umhverfið þar sem hefðir og nýsköpun fara saman. Borgarhönnun fræði og fag vegna þess að upplifun okkar af umhverfi okkar ekki tilviljunum háð. Það eru til viðmið og reglur sem við þekkjum og sem virka til að gera borgina meira aðlaðandi og betri. Svo einfalt það. Uppbrot brýtur niður massan. Svo skipta húsliðar og horn miklu máli. Dauðir veggir eða gluggalausir og óbrotnir flötir draga úr virkni göturýrsins, minnka upplifuna öryggi og draga úr áhuga fólks á að ferðast og nýta rýmið. Jarðhæðar og kantsvæðis þar sem byggingarnar mæta jörð eru veggir almanna rýmisins og skipta þannig öllu máli. Að inngangar og gluggar séu áberandi og að innra og ytra rými tengist og glæði hvort annað lífi. Þakform skipta máli. Hallandi þök henta vel íslensku loftslagi og veðurfari og tryggja eðlilegt vatnsrennsli. Þau hleypa einnig oft betri birtu niður í rýmið sem þau halla frá og bjóða upp á fjölbreyttari rýmisform í íbúðum. Þegar horft frá götu geta hallandi eða stölluð þök gefið tilfinningu fyrir lægri og manneskjulegri byggð, sem eykur gæði og nálægð í borgarrýminu. Hallandi þök geta þannig gert háar byggingar, þannig að við upplifum þær aðeins lægri og lætur okkur líða aðeins betur þegar við löpum framhjá. Flöt þök geta svo gegnt öðru hlutverki. Á þeim hægt að hafa almenningsrými, græn þök sem taka móti vatni og svo framvegis. Flöt þök í mörgum tilfellum vannýtt borgarrými. Svo gróður mikilvægur, órjúfanlegur hluti farsællar borgar og við viljum að gróður fái tilheyrilegt rými og sé ekki bara einhver auka stærð. Og erum að setja viðmið að styðjast við 3-30-300 regluna. Og ég hvet ykkur til að kynna ykkur hana. Í þessari stefnu þannig mikið af nýjungum, mikið af punktum sem að skipta miklu máli. Hlutir sem við höfum kannski verið að fylgja einhverju leyti en ekki alltaf nægilega markvisst og ekki heildstætt byggt á samþykktri stefnu. Nú erum við að breyta því. Við þurfum að vera auðmjúk, opin og draga lærdóm af því sem hefur lukkast vel, sem svo margt en líka af því sem hefði geta orðið betra. Borgin dásamleg og verður betri með degi hverjum. Við þurfum að vita hvernig borg við viljum, leiðbeina og vera opin fyrir hugmyndir og setja þarfir borgarbúa í forgang. Við þurfum skýrari tengingar bygginga við borgarland
Og við þurfum að vera skýr með þær kröfur sem við setjum strax í upphafi. Það tryggir ekki bara gæðin, heldur styður einnig við skilvirkari skipulagsvinnu og góð samskipti milli borgaryfirvalda og uppbyggingaraðila. Þannig helst að hönd í hönd að hraða, flýta fyrir og tryggja gæðin. Borgarhönnunarstefna verkfærakista fyrir hönnuði, uppbyggingaraðila og aðra sem borgina byggja til að nýta sér við vinnu sína. Hún líka loforð til íbúa þau gæði sem við ætlum að tryggja þeim í uppbyggingu og þróun borgarinnar. Farsælborg fjölbreytt, tengd og vel hönnuð og þessi stefna leiðarljós til að byggja slíka borg leið og við tryggjum gæðin. Þetta snýst ekki bara hvernig borgin lítur út, heldur fyrst og fremst hvernig hún lætur okkur líða. Takk fyrir. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og þau sem hlusta. Formaður umhverfis- og skipulagsráðs, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur gert stefnudraugunum góð skil í dag. Þetta tímabóta stefnuplagg enda fyrstu drög sinna tegundar lítur dagsins ljós sem leiðbeiningum gæði hönnunar byggðar í borgarumhverfinu. Eiginlega nýtt upphaf en með henni eru mótaðar leikreglur fyrir mörg, íbúa, fagfólk, lóðeigendur, uppbyggingaraðila og pólitíkina sjálfa. Öll sem koma uppbyggingu og vilja gera góða borg en betri. Stefna markar skref í því hvernig við byggjum borgin okkar, hvernig við hugsum rými á milli húsa, gatna, hvernig samspil gróðu, spirtu og skjóli skuli háttað. Þéttari byggð því fleira fólk, meiri umferð sem aftur kallar á hágæða almenningssamgöngur, vistvæna ferðamáta, öruggar leiðir í skóla, í tómstundir, í þjónustunar heimilum. Góð og heilnæm loftgæði skipta öll máli, þá sérstaklega börn, fólk með undirliggjandi sjúkdóma og eldra fólk. Hvernig á að móta borg sem þjónar fólki, móta borg sem talar við byggðina sem fyrir skapa borgarrými sem laðar að sér fjölbreytt og liðskrúðugt mannlíf, massa fólk sem aftur sækir síðan í verslun og þjónustu. Sjálfbær hverfi með frelsi til að velja vistvæna ferðamáta, þar sem umhverfinu gefinn gaumur, gróður, blóm, smá viljandi villt í bland við grasið. Í sumar sótti ég 4 ólíkar borgir heim, misstórar, en þar áttu það alla sameiginlegt að eiga mörg svæði viljandi villt. Oft pínu trillt, litskrúðug, falleg, græðandi græn. Fyrir fugla, býflugur, lífverur sem fundu sér stað til að búa í borgarlandinu. Við viljum nefnilega skapa samfélag þar sem fleiri lífverur geta lifað og dafnað í. Forseti, það gott að sjá hvernig stefnan reynir að fanga margvíslega gagnrýni á þætti sem einmitt hafa verið umræðan allnokkurt skeið. Enda áherslu á að þetta byggð í bland við að brjóta nýtt land, setja saman blandaði byggð til að tryggja félagslegan fjölbreytileika og leið nýta takmörkuð landgæði borgarlandsins sem best í bland við aðra innviði, skóla, götur, stofnanir, allt í takt við alþjóðlega borgarþróun. Að vaksa inn og við áskorun, það ekki sama hvernig það gert og þess vegna mikilvægt að læra af því sem vel gert og líka af því sem ekki hefur heppnast eins vel. Það þarf og það mikilvægt að læra af reynslunni. Þess vegna þessi stefna svo mikilvæg. Reykvíkingum þykir vænt borgina sína, vilja gera góða borg betri og það gott og mikilvægt að íbúar hafi skoðun á sínu nærsamfélagi. Það ótrúlega dýrmætt að okkar fólk skuli koma og tjá sig og segja því hvað þið finnst. Stefnan ákall við vandaðri vinnubrögð sem hafa komið til umræðu samhliða mikill uppbyggingu síðustu ára. Samstarfsflokkarnir vilja læra því sem miður hefur farið og laga það. Við viljum byggja borg fyrir ólíka hópa, gera kröfu gæði umfram magn og þannig koma til móts við þarfir og fjölbreytts hóps. Meiri gróður og mannvæn svæði laða að sér enn fleira fólk. Þess vegna má segja að borgarhönnunarstefnan sé í senn vegvísir og leiðarljós ólíkra hagsmuna sem verða ná saman þannig að gæði eins gangi ekki á gæði annarra.
Það mikilvægt fyrir íbúa að þeir sjáu þann ramma sem skipulagsyfirvöld í borginni og uppbyggingaraðilar vinni að. Íbúar, atvinnulíf og þjónusta þurfa að búa í sátt, geta ekki án hvors verið og öll hafa metnað fyrir umhverfinu sem það býr í, starfar í og sækir þjónustu til. Forseti, það verður spennandi að sjá viðbrögð borgarbúa og fagfólks og allra hagaðila þessari stefnu. Við hvetjum endilega til þess að koma inn með umsagnir inn í samráðsgáttina. En að lokum langar mér að þakka formanni umhverfis- og skipulagsráðs borgarfulltrúi Dóru Björtu Guðjónsdóttur fyrir að leiða vinnuna af alúð. Ég veit að margar hendur hafa komið að vinnunni og borgarfulltrúin nafngreindi það áðan. En mér finnst borgarfulltrúin eigi skilið þakklæti fyrir að hafa haft sýnina, segluna til að leiða vinnuna áfram og ekki gefist upp þó á móti hafi blásið. Þetta hefur verið löng og ströng fæðing, hríðarnar á köflum harðar, mikið gengið á en afurðin hefur litið dagsins ljós. Og ég segi að lokum til hamingju í Reykjavík. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur, það eru forréttindi að fá að eiga hlut í því að ákvarða hvernig borgin okkar þróast til framtíðar. Ég hef oft talað það hvað það áhugavert hvað við getum haft mikil áhrif á framtíðina með tiltölulega litlum ákvörðunum í nútímanum. Og við höfum ýmis tól til þess að hafa áhrif á þetta, hvernig borgin þróast. Með svæðisskipulagi, með aðalskipulagi, með hverfiskipulagi og deiliskipulagi, með því hvernig við ráðstöfum lóðum, með því hvaða ramma við samþykkjum, með því hvað við semjum við ríkið, það hægt ekki ákveða hvað við friðum og hvað ekki, það hægt ákveða hvað við fjármögnum og hvaða framkvæmdir við ráðumst í sjálf og bara ótal margt annað. Bara hvaða svæði við ákveðum að þróa og hvaða svæði við ákveðum að bíða með. En þegar við erum að tala uppbyggingu á tilteknum svæðum, þá getur það að komast frá einhvers konar hönnunarstigi svæðis yfir á raunverulega framkvæmd, tekið töluverðan tíma. Uppbyggingaraðilar hafa stundum ákveðna sýn og borgin hefur svo aðra sýn. Það geta alveg farið ágætlega saman en með kannski ólíkum áherslum. Og oft fara tillögur að nýju deiliskipulagi eða beiðnir nýjar uppbyggingarheimildir geta farið fram og tilbaka, jafnvel oft á mörgum sinnum, þar sem að sá sem vill byggja segir eitt og leggur til eitt og borgin segir nei, ekki alveg svona og ekki alveg svona og skoða þetta betur og við viljum ekki svona. Og svo kemur það tilbaka og kannski því breytt eitthvað eða kannski ekki nóg eða of mikið eða breyti því sem var beðið en sett inn eitthvað annað í staðinn til mótsviða sem ekki heldur nógu gott og þetta getur farið í margar hringi og tekið tíma og verið bara mjög erfitt og leiðilegt fyrir alla aðila. Og stundum endar þetta á því að ekkert gerist. Og það ekki nógu gott. Stundum líka þannig að bara okkar starfsfólk sem í samskiptum við þessu uppbyggingaraðila fyrir hönd borgarinnar upplifir sig ekki hafa alveg nógu skýrar upplýsingar það hverjar okkar áherslur séu raunverulega, hvað okkur finnst mikilvægt þegar við þurfum að velja milli A eða B eða C hjá einhverjum plönum hjá einhverjum uppbyggingaraðilum. Og það getur jafnvel verið bara aðeins misjætt eftir tíma og aðstæðum. Og þá ég ekki einu sinni að tala meirihlutaskipti eða eitthvað svoleiðis. Það getur bara verið misjætt eftir því hvernig umhverfis- og skipulagsráð mannað hverju sinni eða hvaða stóru mál hafa verið nýlega í fréttum eða hvaða starfsmaður vill svo til að tekur á móti málinu. Það alls konar svoleiðis sem getur haft áhrif. Og á það bara hvaða áherslur ráða hverju sinni. Borgarhönnunarstefnu ætlað að taka svolítið á þessu. Henni ætlað að gefa skýr skilaboð það hverjar væntingar borgarinnar séu hverju sinni til þess hvernig uppbygging líti út, hvernig hún láti fólki líða, hvaða áherslur ráða umfram aðrar áherslur, til þess að þegar að uppbyggingaraðilar eru að hanna sínar útfærslur og þurfið ekki að fara í þetta
rosalega mikla fram og tilbaka, leggja eitthvað til og fá höfnun eða koma með einhverja tillögur og bla. Þessu ætlað að gefa þessum aðilum fyrirfram mjög skýrt merki. Við viljum hafa skýran ramma þessa hluti sem okkur þykja mikilvægir, hvernig þeim raðað innbyrðis, þar sem að allir þessir hlutir sem að okkur þykja mikilvægir eru tilgreindir og ekkert gleymist, og að því að það gæti alveg verið að við munum eftir einhverju á einu svæði og svo kannski gleymum við á einhverju öðru eða eitthvað þannig að við erum ekki með þetta eitthvað skýrt. Og svo líka mikilvægt að ef það kemur svo í ljós að eitthvað hafi gleymst, þá sé einhver ákveðin staður sem við getum farið og bætt í inn svo það gleymist ekki aftur. Þá þurfa þessir aðilar ekkert að vera að senda tilbaka oft á mörgum sinnum. Þau geta bara farið sjálf og athugað hvort þau eru að uppfylla væntingar. Þá líka skýr staður fyrir borgarstjórn þar sem að hægt að fara til þess að uppfæra eða breyta þessari skipulagssýn ef hún breytist með breyttum tímum eða með breyttum pólitískum aðstæðum. Það bara líka mjög eðlilegt. Sko, þetta ekki auka skriffinnska sem flækir og býr til meiri leiðindi og hægir á eins og einhverjir hafa óttast. Þvert á móti þá eins og ætlað að draga undirliggjandi kröfur og flækjustig upp á yfirborðið, gera eitthvað órætt að einhverju sem rætt og bara skýrt fyrirfram og gera þannig samskipti bæði skýrari og einfaldari og draga úr bara pirringi og tímasóun á báða bóga. Að draga úr því að svör geti orðið mismunandi eftir því hver sé að afgreiða eða hvað í gangi í fjölmiðlum. Og þetta gerist það ekki mikið en það getur gerst og það á ekki að vera þannig. Það líka mikilvægt, eins og fram hefur komið, að við höfum skýr tól til þess að grípa inn í þegar að ljóst að stefni í eitthvað slæmt. Til dæmis bara þegar það gerist að deiliskipulag samþykkt þar sem að tæknilega séð hægt að byggja eitthvað miklu stærra, groddaralegra og grænna heldur en fyrir séð var þegar að deiliskipulagið samþykkt. Og í slíku tilfelli þá hefði verið mjög öflugt og gott ef við getum haft skýra stefnu borgarinnar eins og borgarhönnunar stefnu til þess að vísa í til að votta það að það sem væri verið að standa til að þessum staði til að byggja væri í trássi við stefnu borgarinnar. En það að við höfðum ekki slíkt plagg á þeim tíma var okkur bara einfaldlega fjötur fót og kom í veg fyrir að við gætum mögulega gripið inn í. Það að skrifa borgarhönnunarstefnu hefur tekið töluvert langan tíma, ekki vegna þess að hún hefur verið kannski svo flókin sjálfu sér í útfærslu, en vissulega þetta flókið og bara mikið þarfa verk, en það sem var líka flókið var að það voru efasemdir, bæði bara í fyrri meirihlutum og bara á ýmsum stöðum það að þetta væri eitthvað sem við þyrftum og hvort þetta myndi flækja eða hægja á eða eitthvað svoleiðis. En reynslan að sýna okkur að við þurfum að hafa eitthvað svona og núna þetta loksins komið og ég bara þakka sérstaklega kannski Dóru Björt en bara fólkinu í stýrihópnum og starfsfólkinu og bara meirihlutanum sem við erum að vinna með og þeim sem að bara hafa trú á þessu til þess að kæra þetta í gegn fyrir það að hafa fylgt þessu eftir og hafa komið þessu í gegn. Þetta held ég, og þetta sé kannski ekki eitthvað sem að grípur allar stærstu fyrirsagnirnar eða eitthvað, þá held ég að þetta sé raunverulega eitt mikilvægasta skref sem við höfum tekið til þess að hafa áhrif á ásýnd og upplifun borgarinnar af sjálfri sér til framtíðar. Og ég bara fagna þessu og óska okkur öllum til hamingju með að stíga þetta skref. Ég hvet borgarbúa og fagfólk og áhugasöfum til þess að kynna sér þetta og senda inn umsagnir ef að því ber að skipta. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Ég vil taka undir margt af því sem hér hefur komið fram í umsögn eða umræðum hér þessa borgarhönnunar stefnu. Hún nú í samráði og það eftir að koma athugasemdir og kannski verður svona alvöru umræðan tekin þegar það hefur skilað sér og við tökum afstöðu til þess. En ég tek undir það sem Dóra Björt Guðjónsdóttir sagði hér áðan. Samstarfið hefur verið mjög gott í þessum starfshópi
og maður hefur lært margt nýtt. Það eru bara ákveðin forréttindi að eftir töluverða reynslu að setjast í starfshóp þar sem maður er ennþá að læra nýja hluti, og þetta plagg sem liggur fyrir er bara gott að mörgu leyti, og nú fer það bara sína leið, og það getur vel verið að það verið bara samþykkt óbreytt eða það komi ykkur breytingartillögur sem er bara eðlilegt í svona vinnu. En það er kannski tímanna tákn að það þurfa að gera svona stefnu. Það hefur undanfarin ár og áratugi kannski verið ákveðin stefna í varðandi borgarhönnun, en þó hún hafi sömuleyti verið ósýnileg. Nú, það hefur mikið verið byggt í borginni og margt af því hefur heppnast vel, en annað hefur misheppnast. Og mér varst athyglisvert í þessari vinnu, þegar við að sjálfsögðu fórum í umræður það, hvað hefði nú ekki tekist nógu vel, þá fannst mér eiginlega flest dæmi vera nefnd úr nýjustu hverfum borgarinnar, Hlíðarendahverfinu og hinni nýju Vogabyggð. Og það kom mér svolítið óvart, þó ekki því ég var alveg sammála gagnrýni sem kom fram á hönnun þessara hverfa. En mér fannst merkilegt að ég átti freka vona að það eru tínt til dæmi úr gömlum hverfum, einhvers konar skuggum fortíðar. En það var ekki lítið látið með skipulagið og hönnun þessara hverfa á sínum tíma af Samfylkingunni og fylgiflokkum hennar, þegar þetta var allt saman skipulagt, og það var leitað í smiðju fjölmargra ráðgjafa, og það var náttúrulega sérstakt umtalsefni á sínum tímarunni hvað þessi vinna varðandi skipulags þessara hverfa að taki langan tíma og væri dýr. En þá var okkur þetta sagt að það ætti að vanda svo vel til verka, það þyrfti að leita fordæma erlendis, og þarna ætti náttúrulega að byggja flottustu hverfi á Íslandi ef ekki Evrópu, og það myndi auðvitað bara, það var ekki hrist fram úr emminni nema að fá bestu og flottustu ráðgjafana og arkitektana og skipulagsfræðingana og ég veit ekki hvað, og auðvitað taki þetta tíma. Þess vegna var ég svolítið hissa þegar að sumt af því eða margt af því sem er að finna í þessari ágætu stefnu eða stefnudrögum sé í rauninni sótt í þessi fjölmörgu hönnunarmistök og skipulagsmistök sem voru gerði í þessum nýju hverfum. Nú, auðvitað getur maður alltaf sagt og verið sjálfumglæður, og þetta eigi maður nú bara vita fyrirfram. Það voru fjölmörgu góð hverfi hönnuð hér áður fyrr, þó það var ekki borgarhönnunarstefna fyrir hendi. En það er kannski ágætt að safna í svona handbók. Getum við ekki sagt þetta sé eitthvað konar handbók þá fyrir okkur og fyrir arkitekta og skipulagsfræðinga og svo framvegis. Góðum texta og góðum dæmum með það sem okkur finnst hafa tekist vel og það sem hefur heppnast miður. Það var töluverð umræða til dæmis svokallaða dauðaveggi í nýjum hverfum, mikla veggi og gluggalausa. Eitthvað sem maður hélt að hefði verið hægt að koma í veg fyrir. En þannig að við getum sagt að þetta sé eitthvað konar þjónustu handbók eins og þjónustu handbók vetrarþjónustuna sem við munum eftir. Það var rakið til þess að vandræðin í snjómokstri á sínum tíma að það hefði ekki verið nóg góð þjónustu handbók að ekki búið að uppfæra hana. Þannig að mér finnst svona í aðalatriðum þá finnst mér hafa tekist vel til við smíði þessa plaggs. Mér finnst textin að mestuleyti góður og það eru birtar fjölmargar skýringarmyndir sem ég hvet fólk til að kynna sér. Og ég bind bara góða vonir við það að þessi hönnunarstefna sem liggur hér fyrir í drögum og getur vel verið að hún eigi eftir að taka einhverjum breytingum sé góður leiðarvísir fyrir okkur inn í framtíðina og kannski tímann að tákna við segjum og ég tek eftir að formaður skipulagsnefndar gerir það hér og ég hef alveg gert það líka út í bæ þegar það kemur gagnrýni á mistök eins og að verið gerði Hlíðarenda og Vogabyggð og svo núna síðast kannski með græna gímaldinu og hérna þessum gímöldum sem í Gufunes gímöldum líka að þá segir maður, þá vísar maður svolítið þessa stefnu og segir vonandi með því að dokumentera þetta, festa þetta blað og ræða þetta hér í borgarstjórn, málstofun okkar, þá kannski vonandi tekst að koma í veg fyrir slík skipulagsmistök í framtíðinni og að því leyti ef það gerist þá þetta plagg þetta bara mjög gott og hverrar krónu virði. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir.
Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara rétt koma hingað upp til þess að fagna þessu. Við Vinstri græn vorum með það á stefnuskrá okkar bæði 2018 og 2022 að gera borgarhönnunarstefnu og nú lítur hún dagsins ljós og það ber að þakka fyrir mjög fallega stefnu, góða vinnu og það góða starfsfólk líka sem við búum að. Og ég bind vonir við það að hún leiði okkur í betri borg, í fallegra umhverfi þar sem meira tilliti tekið til þeirra sem ferðast það ekki á bílum. Það sem ég langaði kannski að nefna hérna í tengslu við þetta, því að ég ætla nú ekki að endurtaka allt það sem hefur komið fram í ræðum borgarfulltrúa og tek undir allt sem hér hefur verið sagt, en það hefur það verið bara á jákvæðu nótunum í þetta skipti hérna í borgarstjórn, gaman að því. En mér langaði líka að ræða kannski framhaldið, hvað næst, hvernig gerum við þetta? Er þetta bara leiðbeiningar eða þetta eru þetta stefna sem að borgarstjórn setur og markar sér? Og ég hef áður komið hingað upp til þess að ræða stefnur borgarstjórnar vegna þess að sannarlega höfum við skuldbundið okkur til þess að framfylgja þeim. Og mér finnst svo mikilvægt að við séum þá með einhvers konar líka tímaplan, þetta eru auðvitað bara leiðbeiningar, en að við séum þá líka með einhvers konar mælanlega markmið. Og hvernig við förum að því, það er þá bara vinna sem eftir. Og það gæti orðið dálítið snúið vegna þess að margt í þessari stefnu kannski ekki byggt á einhverju ótrúlega hörðu mælanlegu, en við getum alveg búið til einhvers konar mælikvarða. Og ég sé það alveg og ég kannski ætla ekki að setjast yfir það hér, en það er eitthvað sem við getum farið í næst. Svo langar mig líka að nefna það að við Vinstri græn við vorum líka með hugmyndina borgarlandverði. Aha, þið hafið örugglega heyrt af því, þið sem að sitja í umhverfis- og skipulagsráði vegna þess að ég lagði þar fram tillögu sælla daga þar sem að ég var í minnihluta og hún fékk lítið brautagengi, en þetta er frábær tillaga, svo ég segi sjálf frá. Og hérna gefst okkur tækifæri til þess, og ég ætla bara að nefna eitt dæmi. Ef við vorum með borgarlandverði, þá væri hlutverk þeirra fjölþætt. Þetta væri ekki bara bílastæðaverðir sem að gengju göturnar og væru að passa að það væri ekki lagt upp á gangstétt og þar fram til götunum, pun intended, að þeir væri þá líka að passa upp á friðlýstusvæðin okkar, upp á hverfisverndina, upp á að frágangur og lóðum væri með réttum hætti, að uppbyggingaraðilar væri ekki freklega að taka sér pláss á gangstéttum og hindra þannig að skapa hættu fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur, að þeir væri þá inni til dæmis á skrifstofu samgöngustjóra eða eitthvað slíkt, en myndi líka huga að því að auka enn frekar líffræðilegan fjölbreytileika, passa upp á okkar fagra umhverfi, passa upp á friðlýst svæði, passa upp á hverfisverndin okkar og passa bara svona almennt upp á að sé farið með það borgarland sem við höfum ákveðið að bjóða okkur fram til að bera ábyrgð á. Þannig að það er líka eitthvað sem við getum tekið og skoða í framhaldinu. Hvernig ætlum við að eitt er að setja sér stefnu, annað er hvernig ætlum við að framfylgja og hver á að fara í eftirlit og passa upp á að hluti séu gerðir. Þannig að þetta var svona það sem að mig langaði að koma og ræða og ég sat í þessum stýrihópi. Stundu gleymdist reyndar að bjóða mér á fund, en það var innilega afsakað. Það bara gerist stundum, ég tók ekki nærri mér. En það var gaman að sitja í þessum hópi, það er gaman að pæla í umhverfi sínu, það er gaman að skoða leiðir hvernig við getum gert betur en það sem hefur verið gert og læra þá líka af mistökunum, en líka gera eitthvað nýtt. Og oft séð hérna í þessum sal, þá það oft gagnrýnt að það séð eftir peningum sem eru settir í okkar manngerða umhverfi. Ég ætla bara að rifja upp Grensásveginn. Ég heyri engan kvart yfir Grensásveginum í dag.
Þýðir það nokkuð að setja þarna hjólastíg? Það hjólar enginn upp brekkur í Reykjavík. Það geti líka verið mótvindur, þetta agalegt, það enginn að kvarta yfir þessi dag. Minnihlutinn sá ofsjónum yfir milljónunum sem voru settar í þessar framkvæmdir. Fjárfesting heitir þetta. En þetta það sem við þurfum að gera í miklu meira mæli. Við þurfum að fegra líka umhverfið okkar, gera það skaplegra þannig að það sé eftirsóknarvert að dvelja í því. Ég hef aldrei séð neitt liggja á einhverjum grasbala og umferðareyju bara því að grasið grænt, sko. Við þurfum að gera eitthvað meira og þessi borgarhönnunarstefna liður í því að við séum að búa til fallega borg fyrir borgarbúa. Þannig að ég fagna þessu innilega, takk fyrir samstarfið og ég hlakka til að sjá hvað kemur út úr samræðinu og samráðsgáttinni og við þá væntanlega hittust aftur í stýrihópnum og tökum skrens á því. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi, Aðalsteinn Ali Rock, Aðalsteinn Haukur Sverrisson borgarfulltrúi og svo það sem að Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi fór hérna yfir. Bara takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði nú að fá kannski fyrst að þakka stýrihópnum og þeim fjölda fólk sem hefur komið að gera þessari borgarhönnunarstefnu. Þetta fyrsta borgarhönnunarstefna Reykjavíkur og markar að mörgu leyti tímamót í skipulagsmálum borgarinnar. Hún setur auðvitað fram svona heildstæða sýn til framtíðarinnar að hvernig við viljum að borgin okkar þróist. Við viljum auðvitað að hún sé mannvæn og í takt við það sem að Reykvíkingar vilja, en samt í samhengi, ekki bara mannleg út frá nútímanum, heldur líka í samhengi við okkar menningu, okkar náttúru og okkar umhverfi. Og það eitthvað sem að við finnum ekki fyrir, borgarfulltrúar, þegar við förum borgina, að fólki þykir gríðarlega vænt Reykjavík. Vænt söguna, vænt menninguna, vænt náttúruna. Og þannig mikilvægt að borgarhönnunarstefnan kallist á við þetta samfélag sem til staðar, staðargæðin og hönnunina, þarfir fólks auðvitað alltaf í fyrsta sæti, en að við séum alltaf að móta borgina í takti við það sem að hefur verið og við viljum að verði, þar sem allir geta fundið sér stað, óháð aldrei uppruna eða stöðu eða aðstæðum, að við séum að byggja örugga borg, aðgengilega og aðlaðandi, þar sem að fólk upplifir að það tilheyri. Það upplifi öryggi og það geti mæst og átt í samskiptum, það geti ferðast á virkan hátt og notið þess að endurnærast til dæmis í nálægð við hafið eða náttúruna eða fjallalandslægið, sem okkur öllum gríðarlega mikilvægt, eða allavega okkur langflestum. Þannig held ég að þessi stefna geti orðið gríðarlega mikilvægt vinnutæki þegar fram líða stundir. Borgarfulltrúi Alexander Briem fór svolítið yfir það áðan að stundum hefur verið kallað eftir hugmyndum og framtíðarlausnum í tölvupóstum fram og tilbaka. Nú liggur það fyrir hvernig við viljum sjá borgin okkar þróast áfram. Og þannig getur hún verið mikilvægt tól fyrir alla sem að vinna að skipulagi og hönnun borgarinnar, hvort sem það lóðarhafarar, uppbyggingaraðilar eða hönnuðir eða starfsmenn borgarinnar. Og þess vegna líka svo mikilvægt að við séum að ræða þetta hér í dag og taka þátt í því. Öll höfum við mismunandi taugar, öll höfum við mismunandi staði sem okkur þykir vænt eða mismunandi áherslur í okkar lífi eða stjórnmálum. Borgarbúar hafa það líka og þeir eiga borgina. Við erum borgarbúar sem fáum þann heiður að stjórna hér tímabundið hverju sinni. En borgarbúar auðvitað eiga borgina og eiga að hafa mest það að segja hvernig hún þróast. Og þessi stefna þarf því að leita til sem flestra og við þurfum að fá sem flest sjónarmið fram og ég veit að stýrihópurinn hefur leitt vinnuna þannig, lagt á það áherslu, en við settum hann þess vegna í þetta opna samráð. Ég hvet öll til þess að lesa stefnuna og senda inn athugasemdir inn í gáttina eða þá beint til þeirra kjörnu fulltrúa sem að þeir best treysta.
eins og stundum því að við þurfum að tryggja að Reykjavíkurborg verði áfram farsæl borg. Reykjavíkurborg ung borg, hún að vaxa hraðar en flestar borgir og við þurfum að huga vel að hönnun og skipulagi til framtíðar. Það eru auðvitað stór tímamót og mér langar að þakka öllum í stýrihópnum og Dóru Björt Guðjónsdóttir sérstaklega sem fór fyrir honum og hefur brunnið fyrir þessu verkefni ásamt fleirum hér. Við höfum verið sammála það að það mikilvægt að með aðalskipulaginu komi svona skýrar stefnur. Við höfum auðvitað verið með hverfaskipulög og annað slíkt en núna tökum við þetta kannski örlítið lengra og einfeldum okkur aðeins til viðbótar samtalið og samvinnuna. Við þurfum auðvitað að horfa á það að Reykjavíkurborg í rauninni vagga íslensks borgarlífs. Við erum eina borgin á Íslandi og við þurfum að búa hér til borg sem að fólk upplifir að sé borg fyrir okkur öll, þar sem að unga fólkið kýs að búa, þar sem að lífsgæði bjóðast sem í samkeppnishæf við borgir erlendis. En við höldum samt í gleðina og það góða sem að heillar okkur flest við Reykjavíkurborg. Þar sem að mannlífið og menningarlífið einhvern veginn sterkt kennileiti og þessi samkennd og þessi rými á milli íbúða og milli húsa, öll gömlu torgin okkar og opnu svæðin en samt líka ný og við einhvern veginn náum að láta þetta tengjast saman til framtíðar og byggjum hér farsæla, sterka, öfluga borg á Íslandi, eitthvað sem við höfum ekki hátt fyrir núna, við eigum Reykjavík og við ættum öll að geta verið ótrúlega stolt af. Ég í það minnsta mjög stolt af þessari hönnunarstefnu, mjög stolt af Reykjavíkurborg, hvernig hún að þróast og ég held að með þeim áherslum sem hérna koma fram og með auknu samtali og auknu samráði við borgarbúa, þá munum við alltaf sjá betri og betri borg þar sem að hver og einn getur fundið sér stað, óháð aldri, bakgrunni eða aðstæðum, þar sem að lífsgæði borgarbúa eru á allt í forgangi, en líka lífsgæði dýranna, líffræðilegu fjölbreytileikinn, menningin, lífæðarnar, allt það sem okkur þykir svo ótrúlega vænt. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, kæru félagar hér í borgarstjórn, ég vil bara þakka fyrir mjög góða umræðu þetta mál sem við stöndum saman að og höfum unnið vel saman að í mismunandi flokkum þvert á meirihluta og minnihluta. Þetta snýst það að iðka fagleg vinnubrögð við okkar vinnu, líti það sem að betur hefði mátt fara en líka það sem að vel hefur tekist og læra af því og gera betur og vera auðmjúk en jafnframt stolt. Og þetta mikilvægt, ég hef trú á því og þess vegna fagna ég því að við séum komin á þennan stað. Stefnan í samráðsferli, hún í samráðsgáttinni fram á fimmtudag og ég vil hvetja alla íbúa, allt fagfólk til þess að lesa yfir stefnuna, koma með athugasemdir vegna þess að við viljum svo gjarnan heyra frá enn fleirum. Fjölmargir aðilar hafa fengið hnipp og verið bent á þessa stefnu sem væri gott að fá umsögn og til þess að hún verði sem allra best og heppnist vel í þágu íbúa, í þágu þeirra velferðar og þeirra hamingju með þeirra þarfir í huga. Því að þessi stefna snýst það, velferð íbúa og að við séum að skapa hér borg fyrir fólk. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvattvörundi hljóð undir þessum lið og göngum við til næstar liðar á dagskrá sem umræðum skýrslu innri endurskoðun bensínstöðvarlóðar sem ber heitið samningaviðræður við rekstraraðila og lóðarhafa bensínstöðvarlóða. Og fyrst á mælendaskrá borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil hér fyrst leið ég fagna að við erum að ræða þessa úttekt hér.
víkja að upphafi málsins, en í júní 2016 gaf Reykjavíkurborg út loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar sem fól í sig það markmið að dælum fyrir jarðefnaeldsneyti yrði fækkað 50% til ársins 2030 og að þær yrðu að mestu horfnar árið 2040. Í apríl 2019 var gefin út skýrsla vinnuhóps á vegum Reykjavíkurborgar sem fjallaði stefnu orkustöðvar fyrir bíla og í skýrslunni voru ítarlegar upplýsingar allar bensínstöðvar í Reykjavík, lóðir, stöðu lóðuleigusamninga, leyfilega landnýtingu á lóðum og samkvæmt skipulagsáætlunum og fjölda dæla á hverri stöð. Nú þá voru líka í þeirri skýrslu settar fram tillögur viðræður við lóðarhafa, skipulagslega sýn sem viðræðurnar yrðu byggðar á og skilmála og hvata sem fylgt yrði í þeim viðræðum. Nú og þann 9. maí 2019 samþykkti svo borgarráð að ganga til þessara samningaviðræðna við bensínstöðvarlóðir í borginni og borgarráð samþykkti enn fremur samningsmarkmið fyrir viðræðurnar og jafnframt að settur yrði á fót samninganefnd sem fengi heimild til að leiða viðræður við lóðarhafa bensínstöðvarlóðanna og gera drög að samningum við þá. Þetta var samþykkt samhljóða í borgarráði og fór af stað. Þannig að loftslagsstefnan, skýrslan og samninganefndin samningsmarkmiðin, staðan á lóðunum, þetta eru allt saman atriði sem voru rædd og samþykkt á vettvangi borgarinnar og ég nefni þessa vegpósta í málinu vegna þess að stundum svona látið að því liggja að einhvers konar leyniför hafi verið að ræða, að borgarfulltrúar hafi ekki fengið allar upplýsingar og það eru auðvitað af og frá, eins og kemur reyndar fram nokkuð vel í skýrslunni. Í rauninni það þannig að allt þetta ferli hefur verið fyrir opnum tjöldum, allar upplýsingar leigja á borðum leið og þær liggja fyrir, það eru þær lagðar fram í borgarráði og núna þegar skýrsla innri endurskoðunar liggur fyrir málið hér eftir sem hingað til allt á borðum. Og hver það megin niðurstaða skýrslunar? Jú, hún sú að ákvörðun borgarráðs sem að ganga til samningaviðræðna lokun bensínstöðva í íbúðahverfum hafi verið í samræmi við málefnaleg megin markmið Reykjavíkurborgar þróun byggðar og stefnu borgarinnar í loftslagsmálum. Fulltrúar í borgarráði höfðu greinagóðar upplýsingar málið þegar það var tekið fyrir og einróma samþykkt. Í úttektinni eru reyndar lagðar til 12 tillögur að umbótum til að skerpa frekar á verklagi starfs- og stýrihópa, opinber samningateymi og reglum úthlutun lóða og lóðasamninga og ég fagna þeim og við höfum þegar samþykkt að senda þær allar til vinnu inn í borgarkerfinu, gerum þá í borgarráði síðastliðinn 5. dag. Þetta nefnilega mikilvæg skýrsla og það mikilvægt að kalla eftir úttekt innri endurskoðunar á stórum málum þegar við erum að fara nýjar leiðir, þegar við erum að gera eitthvað sem að fólk ekki öruggt með, allavega af því við viljum alltaf gera betur og við höfum nýtt okkur skýrslur innri endurskoðunar með þeim hætti og þess vegna köllum við eftir þessari skýrslu. Og það breytir ekki því að markmiðin voru og þau eru ennþá mikilvæg. Það mikilvægt að koma bensínstöðvunum sem eru óumhverfisvæn starfsemi og að vissu leyti áhættusöm starfsemi úr íbúðahverfum. Aðferðafræðin var ákveðin af borgarráði, hún gekk eftir. Ég sé að það mikið rætt mögulegt verðmæti þessara lóða í höndum olíufélaganna og það auðvitað erfitt að fullyrða það. Það erfitt að svara mögulega kannski. Það erfitt að hafa fast í hendi hvert verðmæti lóðana Það erfitt að hafa fast í hendi hvert verðmæti starfsemina sem á sér stað núna á þessum lóðum hverju það að skila eigendum sínum. Sumir lóðasleigusamningarnir áttu sér skamma líftíma, aðrir lengri. Það þó þannig að eignarnám sem hefur verið nefnt í stað samningaviðræðna, það ekki eitthvað sem að Reykjavíkurborg stundar. Reykjavíkurborg umgengst ekki atvinnulífi í borginni þannig að við tilkynnum þeim að við ætlum að taka af þeim lóðir og þeir þurfi að ganga frá. Við semjum alltaf við atvinnulífið. Og við semjum okkur til niðurstöðu, þá það sem að borgarráð var einróma sammála að væri best að gera. Við tökum þetta hlutverk alvarlega, við erum athafnaborg, við erum vagga atvinnulífsins í landinu, við erum borg þar sem að fyrirtæki og atvinnulífið velur
stórum hluta að starfa í og framgang okkar má ekki vera þannig að þau megi bara hverju stundu búast við því að jörðin verði bókstaflega kippt undan fótum þeirra. Þannig bara vinnum við ekki og þannig gerast hlutirnir ekki í Reykjavík og þeir hafa ekki gerst þannig í Reykjavík. Þannig það verður algjör nýlunda og eitthvað sem að mögulega einhverjir flokkar koma þá með í sinni kosningabaráttu. En hér eru þessar mikilvægu tillögur sem ég nefndi áðan að hafa þegar farið í farveg. Innri endurskoðun mun aðstoða okkur við það og fara yfir það á næsta ári. Hvernig tókst til að innleiða þær umbætur í stjórnkerfinu sem að þar eru nefndar? Ég fagna sérstaklega því varðar starfs- og stýrihópa, verklagið og opinber samningateymi. Ég held að það sé mikilvægt að fara vel yfir það. Ég held að það sé líka tímabært að fara vel yfir úthlutun lóða og lóðaleigusamninga. Þannig að allt þetta mun nýtast okkur. Og forseti, það auðvitað sjálfsagt þegar að ræða jafn flókin og viðamikil úrlausnarefni og hér ræðir að svona verklag og framkvæmd og niðurstaðar sé skoðuð vandlega og með gagnrýni mætti, því þannig getum við bætt okkur og þannig getum við gert betur næst. Og það sem ég finnst fyrst og fremst þetta mál sína að eftir lestur skýrslunar að hjá Reykjavíkurborg starfa fólk sem vel starfi sínu vaxið. Það auðvitað mikið ábyrgðar hlutverk sem hér var sett á sérstaklega ef ég má nefna samninganefndina sem vann að þessu og leysti það vel á hendi og í samræmi við málefnaleg meginmarkmið okkar þróun byggðar og loftslagsmál og þau markmið sem að borgarráð setti þeim. Skýrsla innri endurskoðunar og vinnulag hennar sýnir einnig að þeir ferlar sem við höfum sett upp til að gæta vandari stjórnsýslu og góðri meðferð á eignum íbúa borgarinnar, þeir virka vel og tryggja að aðhald til staðar. Og það leið tryggir að vinnubrögð okkar sem förum með stjórn borgarinnar í hverju sinni eru fagleg, vönduð og traust og það ánægjuefni. Þá hefur borgarstjórinn Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Helgi Áss Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það kemur fram í skýrslu innri endurskoðanda að upplýsingar til borgarráðs árin 2021 og 2022 þegar gengið var frá samningunum að það hafi skort á að formuleg gögn að það væri gerð grein fyrir mikilvægum atriðum eins og meðal annars mögulegu verðmæti þeirra lóða sem að olíufélögin myndu fá, jafnvel þar sem að samningar veru útrunnir. Einnig kemur fram á blaðsíðu 99 að þegar verið að fjalla samningana fyrir borgarráði, þá engin greining á hvers vegna 50% fækkun hafi ekki nást og ekki heldur fjallað skilir sem voru sett árið 2019 og sem að síðan var ekki þá staðið við. Hvernig þegar þessi skýrsla lesið með tilliti til upplýsingagjafana til borgarráðs, hvernig stendur þá á því að borgarstjóri að halda því fram að þetta ferli hafi verið opið og öll upplýsingagjöf hafi verið góð og stjórnsýslan til fyrirmyndar? Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Gretarsson og lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Nei, takk. Já. Þá telst andsvörin undir þessu liði lokið og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að nýta þetta tækifæri og þakka innri endurskoðun Reykjavíkurborgar fyrir ítarlega og góða skýrslu þetta mál. En ég ætla að byrja á að rekja aðeins forsögu málsins eins og borgarstjóri gerði raunar einhverju leyti í sinni ræðu. En það ágætt að það komi fram að það var árið 2016 sem að loftslagsstefna Reykjavíkurborgar var sett og í henni kemur fram markmiðið sem að samningarnir byggja á, markmið helmingsfækkun bensínstöðva í borgarlandi fyrir árið 2030. Og það var raunar líka talað að þær yrðu að mestu horfnar árið 2040. Það sem athyglisvert í málinu og ég hafði ekki áttað mig á fyrr en ég glögga mig á þessari skýrslu, þá kemur árið 2007 að koma tilmæli frá Samkeppniseftirlitinu til Reykjavíkurborgar þar sem fjallað samkeppnishömlur á eldsneytismarkaði og fjallað þessi skipulagstengdu mál sem snúa að skipulagi bensínstöðva í borgarlandi. Nú 2018 þá farið á stað á fundi með rekstraraðilum á eldsneytismarkaði til að fá upplýsingar framtíðarsýn og áform fækkun bensínstöðva. Við vissum í sjálfu sér ekki heldur af þessum fundum fyrr en að við fáum inn til okkar
á fundinum fræga í maí 2019 samningsmarkmið. Þar erum við upplýst að þessir fundir hafi átt sér stað. Það sé vilji olíufélagana að fara að ráðast í helmingsfækkun á sínum stöðvum í borgarlandinu og það þverpólitísk sátt. Það var raunar svo mikill metnaður í málinu. Fólk studdi þetta markmið og vildi gera þetta í samvinnu við olíufélögin að fækka bensínstöðvunum að menn vildu spýta enn frekar í lófa. Vildu ná þessum markmiðum 2025. Og ekki nóg með það heldur var líka bætt inn í ályktun borgarráðs að kröfu okkar sjálfstæðismanna og það var líka þverpólitísk sátt það að fyrir 2025 skildum við ná helmingun olíubirgðastöðvarinnar í Örfirisey. Og ég minni á svona þegar ég segi þetta að við erum stödd á árinu 2025 og hver getur svona með sjálfum sér hugleitt hversu langt við höfum komist við að ná þessum markmiðum. En þessi markmið voru þetta algjör lykilforsenda eða eins og segir í skýrslunni skilmálar eða skilyrði fyrir því að samþykkt yrði að fella niður byggingarréttargjöld. 2019 stuttu eftir að borgarráð samþykkir samningsmarkmiðin þá áréttar Samkeppniseftirlitið tilmæli sín frá árinu 2017. Talar að meta þurfi samkeppnisleg áhrif samningsmarkmiða borgarinnar fækkun bensínstöðva og niðurstöður þessara viðræðna áður en endanleg ákvörðun verður tekin framhaldið. Ég minnist þess ekki að þetta hafi fengið sérstaka umfjöllun í borgarráði. Nú 2021, áður en að samningarnir koma til borgarráðs, þá óskar Samkeppniseftirlitið aftur upplýsinga stöðu viðræðna við olíufélögin. Og í skýrslu innri endurskoðunar sem við fjöllum hér í dag kemur fram að borgin hafi aldrei framkvæmt mat á álitamálum sem vörðuðu samkeppni á markaði, samkeppni lóðir og hvort í samningum gæti falist úthlutun takmarkaðra gæða. Þrátt fyrir tilmæli Samkeppniseftirlits. Nú í sumarleyfi borgarstjórnar koma margir þessara samninga fyrir borgarráð og við höfum margfjallað og gagnrýnt hversu brátt þá bara að og þeir skyldu berast með þessum hætti inn í borgarráð þegar borgarstjórn átti ekki tækifæri á að fjalla þá á opnum vettvangi. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks samþykkja ekki þessa samninga, voru áfram studdu markmiðið sem var undirliggjandi en það var nokkuð ljóst á þessum tímapunkti að þetta markmið myndi ekki nást. Nú 2022 koma síðustu samningarnir fyrir borgarráð og afstaða okkar svo sama en þarna fer að renna á fólk tvær grímur. Okkur fer að þykja eitthvað sérkennilegt að baki þessum samningum og það kallað eftir aðgangi að öllum gögnum sem búa að baki samningsgerðinni og samningaviðræðunum og það sem sérkennilegt í málinu sú leynd sem ríkti þau gögn. Því það mátti ekki leggja þau fyrir á hefðbundnum fundi borgarráðs heldur í lokuðu gagnaherbergi. Mikill trúnaður og það var talað að það væru viðkvæm samkeppnisgögn sem lágu þarna inn í gagnaherberginu en af samtölum við olíufélögin kom í ljós að það var ekki að þeirra kröfu að þessi mikli trúnaður ríkti. Nú 2022 eftir mikla umræðu þessa samninga og umfjöllun í fjölmiðlum þá leggjum við sjálfstæðismenn til að þessum samningum verði vísað til skoðunar innri endurskoðunar og það var samþykkt og við vorum ánægð með það og nú lítur þessi skýrsla dagsins ljós. Nú í henni eru 12 úrbótatillögur og það var einhver reynt að stíga fram og segja að skýrslan staðfesti að það var bara allt í góðu með þessa vegferð og samningana en þessar 12 úrbótatillögur eru svona kannski skýrasta merki þess að hér var þetta ekki allt með felldu. Nú helsta lagalega óvissan sem úti standandi varðandi samningana möguleikinn á því að hér hafi verið að ræða brot á EES-samningnum eða reglum ríkisaðstoð og samkeppni og samkvæmt EES-samningnum telst hvers kyns opinber aðstoð sem raskar eða til þess fallin að raska samkeppni með því að ívilna fyrirtækjum vera brot á samningnum. Og innri endurskoðun leggur til að það segir að það þurfi að ráðast í lagalega greiningu á því hvort þessi samkomulög samræmist reglum samkeppni og ríkisaðstoð. Því næst þurfa að taka ákvörðun hvaða áhrif niðurstaðan hefur og ákvarðanir frekari uppbyggingar á lóðunum. Vegna þess að formlegar ívilnanir til olíufélagana það raungerast þegar skipulag samþykkt og það mjög mikilvægt. Þessari úrbótatillögu hefur verið vísað til borgarlögmanns. Ég tel raunar rétt að henni verði vísað til eftirlitsstofnunar EFTA eða ef sú leið ekki valin að við fáum hlutlausa óvilhalla lögmenn til þess að fara yfir þetta mál og veita okkur ráðgjöf í því. Þetta raunar ekki fyrsta skiptið sem að úr lóðum úthlutað með þessum hætti án þess að innheimt sé byggingarréttargjald og að opinberir eftirlitsaðilar stígi inn og segi, heyrðu, hér mögulega brot á samningnum Evrópska efnahagssvæðið. Hér verið að veita ólögmæta ríkisaðstoð og
dæmið hitt sem ég að vísa til þetta úthlutun lóða í efstaleitinu til Ríkisútvarpsins sem ég hef oft fjallað og líka lagt til að verði vísa til ESA. Í skýrslunni kemur fram að upplýsingagjöf til borgaráðs hafi verið ábótavant. Upplýsingagjöf sem lá til grundvallar samningunum sjálfum var ábótavant. Það lágu ekki til grundvallar skýrar greiningar eða gögn eða minnisblöð sem skiptu máli fyrir borgaráð að taka þessar mikilvægu ákvarðanir. Og þetta kemur mjög skýrt fram og auðvitað mjög mikilvægt atriði. Það kemur líka fram að hagsmuna borgarinnar hafa ekki verið nægilega gætt. Og núna eru 9 ár frá því að þessi loftslagsstefna var samþykkt 2016, það eru 6 ár frá því að samningsmarkmiðin voru samþykkt en næstum engin uppbyggingaráformana hafa gengið eftir, það á einum stað sem byrjað að moka skurðinn. Nú, forsendur eru auðvitað brostnar fyrir þessum samningsmarkmiðin sem voru sett. Þessum metnaðarfullu markmiðum að helminga bensínstöðvar í borgarlandinu og að helminga olíubirgðastöðuna í Örfirisey fyrir 2025. Við erum stödd við lok árs 2025 og það er algjörlega útséð með það að þetta muni nást og forsendur eru þetta ljóslega brostnar. Svo það þetta umræðan byggingaréttin og í skýrslunni fjallað byggingaréttagjald sem var innheimt fyrir umfram byggingamagn íbúðarhúsnæðis á árunum 2019–2021 og þar talað hátt í 13.500 krónur fyrir fermetrinn. En ef við skoðum markaðsvirði byggingaréttar þá erum við komin í 120.000 krónur á fermetrinn. Og því að núna bara búið að samþykkja skipulag fyrir Egilsgötuna þar sem að byggingarmagnið 4.898 fermetrar og nýtingarhlutfallið 2,34. Ef við miðum við sama nýtingarhlutfall á öllum þessum lóðum að þá væri byggingaréttagjaldið hátt í 1,5 milljarður en ef við hefðum selt lóðirnar á markaðsvirði hefði það verið hátt í 11,5 milljarður. Þannig að þetta eru auðvitað gríðarleg verðmæti sem eru þarna undir og aldrei voru greind áður en þau voru afhent olíufélögunum með þessum hætti. Nú stóra myndin eru þetta algjört fúsk og sóðaskapur sem að býr að baki þessu máli og raunar lóðaúthlutunum allan síðasta áratug í Reykjavík. Og það alveg ljóst að hvorki jafnræðis né gagnsæis hefur verið gætt við úthlutun lóða í Reykjavík og við erum að horfa á tímabil, 30 ára tímabil í sögu Reykjavíkur, þar sem hefur verið skipulögð lóðaskortstefna. Þeim lóðum sem hefur verið úthlutað eru sannarlega takmörkuð gæði, en það hefur hvorki ríkt jafnræði né gagnsæi. Ég geti nefnt sem dæmi stöðu atvinnurekenda vegna þess að hér verið að vísa í olíufélög sem gert að víkja sínum lóðum og það þurfi að bæta þeim það upp með einhverjum hætti. Við getum horft á Ártúnshöfðann. Þar eru einhverjir atvinnurekendur sem hefur verið gert að víkja sínum lóðum í þá þéttingar byggðar. Sumir þurfa að greiða byggingaréttagjald. Hér eru við með olíufélög eða Ríkisútvarpið, þau þurfa ekki að greiða byggingaréttagjald og svo eru aðrir aðilar upp á Ártúnshöfða með útrunna lóðaleigusamninga eða samninga sem eru að renna út og þeir hafa ekki fengið svör við sínum framtíðarúrlausnum eða úrlausn sinna mála til framtíðar og lóðaleigusamningar kveða á það að þeim sé gert að rífa sitt húsnæði þegar lóðaleigusamningur er útrunnin, skila lóðum í upprunalegu ástandi og hreinlega hypja sig. Og borgin býður ekki upp á neitt samtal annan stað eða einhverjar lausnir. Þannig að hér ekki einhver ein regla sem gildir fyrir alla, hér sitja ekki allir við sama borð og það er gríðarlega mikilvægt að við lærum núna af þessari stóru og vönduðu skýrslu, að við tökum alvarlega þessum úrbóta tillögum vegna þess að ég lít svo á að eftir næstu kosningar þá verði komin hér ný stjórn sem að horfi til þess að breyta hér málum, skipuleggja mikið land og við þurfum að huga vel að því og gera það allt saman eftir kúnstarna reglum. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir óska eftir að veita andsvar ásamt borgarfulltrúnum Hjálmari Sveinssyni. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja á því að segja, ég skil það vel að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir sé örvæntingafull í leit að einhverjum glæpum í borginni og leita eftir einhverju sem hún heldur að sé ekki í lagi. Hún er greinilega líka á flótta frá eigin ákvörðunum og eigin sannfæringu. Það sem ég man vel eftir því að hér hefur þetta verið rætt fram og tilbaka þessi vegferð okkar að fækka bensínstöðvum, loftslagsmálin, við höfum verið samtaka og samráma í þessu nánast allan tíman. Og það að tala hér fúsk og sóðaskap, því vísa ég tilbaka til borgarfulltrúans, að tala það að hér gildi ekki jafnræði að gagnsæi, ég vísa því líka tilbaka til borgarfulltrúans. Hér eru það bil helmingur allra íbúða sem eru byggð á landinu eru að byggjast upp í Reykjavík. Hér var framkvæmdist aukist 75% frá síðasta ári. Hér er ekki stefna lóðaskort, hér er sannarlega vinna og það unnið að því af heilum hug
að tryggja hér jafnræði og gagnsæi, að tryggja hér vönduð vinnubrögð, að byggja ákvarðanir á samkomulagi, á stefnumótun, að eiga samtal við atvinnulífið framhaldið og ég hafna öllum svona ávirðingi og mér finnst þetta fyrir neðan virðingu borgarstjórnar. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var áhugavert andsvar. Hvergi í ræðu minni hljópst ég undan þeirri staðreynd að árið 2019 var þverpólitísk sátt allra flokka í borgarráði að ráðast í þá vegferð að fara í helmingsfækkun bensínstöðva í borginni og raunar líka helmingun olíubirgðastöðvarinnar í Örfirisey. Það er enginn sem víkur sér undan því að þannig var málum háttað. Það sem gerist hins vegar í framhaldinu, það er það sem skiptir máli. Það er hvernig var síðan unnið að því að framfylgja þessu samningsmarkmiðum. Hvernig var unnið að því að framfylgja því markmiði að ná fram þessari helmingun fyrir árið 2025. Og það kemur fram í skýrslunni að illa var að þessu staðið, borgarar var illa upplýst að þessu markmiðum yrði ekki náð. Það var ekki helmingsfækkun að ræða heldur 30% fækkun, tímamarkið eru þetta algjörlega úr sögunni. En það er alveg ljóst. Og það er ljóst af skýrslunni að hér ríkir hvorki gagnsæi né jafnræði hvað varðar lóðaúthlutanir í Reykjavík og ég vísa aftur á Ártúnshöfðann í því samhengi og ef borgarstjóri þekkir ekki það mál þá hvet ég hana til að kynna sér það og ræða sérstaklega við lóðarhafa á Bíldshöfðanum sem að vita ekkert hvar framtíð þeirra liggur. Þá hefur borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, ágæti forseti. Mér virðist sem svo að hér hafi borgarfulltrúin ekki kynnt sér skýrsluna nægilega vel. Allavega ekki niðurstöður hennar þar sem það kemur fram að samkomulagin voru akkurat í samræmi við meginmarkmið, samningsmarkmiðana og við samþykktum þau. Stefnan þetta var skýr, við samþykktum það. Við settum á stað samningateymi sem að ég held að við unnið af heilindum og mér finnst ósmekklegt að vera að ráðast að því hér. Þau vinna innan ákveðins ramma sem að nú munum við bara skoða hvernig við getum betur staðið við bakið á slíkum samningateymum. Engu að síður þá komu þeir tilbaka með samningar sem voru samþykktir og það er ekki hægt að kannski leggja ábyrgðina á því á aðra. Það er augljóst að við náum ekki markmiðunum fyrir 2025. En kannski var þetta þá ekki svona óbærslegur gjafagjörningur eins og borgarfulltrúin vill vera láta. Fyrst að olíufélögin stukku ekki öll á þetta, fyrst að allir voru ekki svona sjúkir í að gera þetta. Kannski var þetta akkurat samningurinn að við vorum að leita til olíufélagana það að koma til með okkur í þessa vegferð. Þau voru tilbúin til þess en ekki þeim hraða sem við vorum til í og það er augljóst og það er niðurstaða í skýrslunni og það stendur skýrt og greinilega þar. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sem gagnrýnt í skýrslunni að borgarar hafa ekki fengið nægar upplýsingar það þegar olíufélögin þeim hugnast ekki þessi samningsmarkmið og ekki reiðubúin að vinna eftir þeim. Þá á þetta að koma til borgaráðs og segja, heyrðu, við getum ekki unnið eftir þessum samningsmarkmiðum, viljum við breyta þeim, erum við reiðubúin að vinna eftir sömu skilyrðum undir breyttum forsendum. Ég ætla vegna þess að hér talað að markmiðin hafi verið bara í góðu lagi og allt skýrslan blessi þau. Hér les ég bara með leyfi forseta í framsetningu markmiðana voru veikleikar. Í fyrsta lagi lá ekki fyrir með nægilega skýrum hætti hvert væri aðalmarkmiðið. Það er þetta er fjallað á blaðsíðu 12. Innri endurskoðun gerir athugasemdir við að Reykjavíkurborg hafi ekki tekið til athugunar áður en farið var af stað með viðræður við lóðarhafa hvort borgin þyrfti eða ætti að skilgreina þarfir sínar og stefnu fækkun bensínstöðva með nákvæmari hætti. Þetta var ekki gert. Það eru margir punktar sem að vísa í það veikleika í þessu markmiðum og það er mjög sérkennilegt að þetta hafi ekki komið inn á borð borgarráðs eftir umræður við olíufélögin að þau væru ekki reiðubúin að vinna eftir þessum markmiðum og þá þyrfti að endurskoða samningsmarkmiðin. Þá hefur borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur þá til andsvörum undir þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Hann er frummælandi fyrir Framsókn, borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er gott að þessari reikistefnu lokið og við erum að ræða hér bensínstöðvar.
og langt skeið allt frá miðju síðasta kjörtímabili hefur verið umræða þessa samninga sem að borgin gerði við eigendur olíufélagana. Og markmiðið, að fækka bensínstöðvum í þágu loftslagsmála og hvetja til húsnæðisuppbyggingar. Þetta markmið sem að hljómar ágætlega, þótt að bensínstöðvar séu nú oft eina sjoppan eða þjónustan inn í þessum hverfum og ég nú svona eiginlega þeirra skoðunar að þessi vandi hefði nú kannski leyst af sjálfu sér. Þessari þjónustu hefði verið umbreytt hægt og rólega í takt við orkuskipti í samgöngum, en gott og vel. Við sjáum það að eftir gagnrýna umfjöllun Kastljós málið í fyrra, þá ákvað borgarstjórn að fela innri endurskoðun að gera úttekt á þessum samningum og aðdraganda þeirra. Og nú hefur embætti innri endurskoðanda skilið af sér þessari miklu skýrslu og mig langar að þakka fyrir hana. Hún er ágætlega unnin. Hún sýnir að það margt sem að hefði mátt betur fara í þessu máli. Og mér rekur nú minni til þess að undir lok síðasta kjörtímabils hafi fyrrverandi minnihluti eða minnihlutin á þeim tíma lagt fram tillögu það að innri endurskoðun færi í könnun á þessu máli í ljósi þeirrar umræðu sem þá var, en sú tillaga náði ekki fram að ganga. Þannig að það var ekki fyrr en í fyrra sem að þetta var samþykkt og ég held við séum hér öll hljótum að vera ánægð með það að hafa látið gera þessa úttekt. Ég ætla ekki að koma hérna upp með þann málflutning sem að við höfum heyrt svona dálítið í samfélaginu að hér hafi verið einhver spilling í gangi, að saka fólk það að Dagur B. Eggertsson og Samfylkingin og í kompaníi við Viðreisn, Pírata og VG hafi verið að færa auðmönnum einhver gríðarleg verðmæti vitandi vits. Ég hef bara ekki hugmyndaflug í það að komast að þeirri niðurstöðu. Ég þekki þetta fólk og ég held að enginn hér vinni þannig. En mér sýnist samt augljóst að málið hefur ekki verið nægilega vel undirbúið. Það eru talsverðir ágallar á strúktúr þessarar vegferðar og málsmeðferð og núna er uppi talsverð óvissa framhaldið. Og innri endurskoðun Reykjavíkurborgar kemst einmitt að því. Hún bendir á að þegar borgarráð samþykkir það markmið að fækka bensínstöðvum 50% fyrir árið 2025 í stað 2030, þá er ekki greint hvað áhrif það nýja markmið hefur á samningsstöðu borgarinnar. Og við förum aðeins aftar eins og við höfum verið að gera hér í þessum ræðum að þá er haustið 2018 settur á fót hópur embættismanna sem að færa það hlutverk annars vegar að setja fram skipulagslega sýn á fækkun bensínstöðva og hins vegar að móta þessi samningsmarkmið vegna áformaðra viðræðna við rekstrarhafa og lóðarhafa. Og hvorki í samningsmarkmiðunum sem samþykkt voru 7. maí 2019 né erindisbréfi samninganefndar frá 14. maí 2019 er talað það að greina með heildstæðum hætti hagsmunina sem voru undir. Hvaða verðmæti fólust í því fyrir borgina að umbreyta þessum bensínstöðum í íbúðarhúsnæði eða lóðunum þar sem þessar bensínstöðvar stóðu á eða standa reyndar ennþá. Og svo á móti, hvaða verðmæti myndu skapast hjá olíufélögunum? Og ef maður leitar í þessum skjölum þá hef ég ekki fundið orðið áhættustjórnun eða áhættumat eða heildstæð greining. Ég meina hugsanlega var hún gerð en ég sé ekki að þau gögn hafi verið gerð opinber. Og að því að borgarstjóri myndist hér á samninganefndina, ég þekki allt þetta fólk og það er prýðilegt hæfileika fólk á sínu sviði. En þessari samninganefnd var einfaldlega ekkert falið að vinna svona greiningar. En það þyrfti þá augljóslega aðra sérþekkingu til og það hefur verið miklu umfangsmeiri vinna heldur en að greinilega var ráðist í. Og þar að segja á hálfu borgarinnar. En ég held við getum alveg slegið í föstu að olíufélögin gerðu þessa greiningar út frá sínum hagsmunum. Hver var hagnaðarvonin? Og í umræddu Kastljósinslagi þá kemur fram að í umferð voru fjárfestakynningar þar sem að lagt var mat á væntan hagnað. Þannig að ég tek undir með innri endurskoðun sem segir að borgin hafi ekki nægilega lagt mat á samningsstöðu sína
og það hefði verið hægt að setja verðmiða áður en var farið á stað í þessa vegferð, verðmiða á ávinningin af því að fara þá leið að taka bara til sín lóðirnar sem voru á útrunnum samningum og bjóða þær upp með auknum byggingarheimildum og draga frá kostnaðin við að taka lóðir á gildum leigusamningi eignanámi og síðan bæta við væntum hagnaði af auknum byggingarheimildum og þá væri komin einhver verðmiði sem við getum þá borið saman við það að fara samningsleiðina. Þú veist, reyna að gera einhvers konar mat á því hvað við erum að tefla sem geti þá skilgreint fyrir okkur hugsanlega ásættanlega niðurstöðu af samningaleiðina því ég ætla ekki að útiloka það að það hefði verið hægt að útfæra þetta með skynsamlegum hætti. En niðurstaðan svo að það virðist allt stefni það að mótaðilar borgarinnar séu að fá ansi góða samninga ef að heldur áfram sem horfir. En í þessari skýrslu kemur fram að þetta hefði ekki þurft að fara nákvæmlega svona. Innri endurskoðun telur að aðalmarkmiðin frá borginni hafi verið óskýr og óvissa það hvort að samningsmarkmiðin væru leiðbeinandi eða bindandi fyrir samninganefndina. Það ekki gott að vera í samninganefnd og vita ekki það hvort að þetta væri bindandi samningsmarkmið frá borgarráði eða bara leiðbeinandi. Og svo alls ekki skýrt hvernig þessi víðtæku og margþættu markmið þessa verkefnis átt að vinna saman eða leysa árekstra. Og hún bendir á að það hefur verið erfitt að mæla árangurinn að vera þannig. Það er auðvelt að vera vitur eftir á, en núna skiptir mestu máli að læra af þessu máli. Og ég velti aðeins fyrir mér að því að borgarstjóri nefndi hérna áðan að öllum hafi einhvern veginn verið ljóst hvað væri verið að gera með þessum samningum og hver væru áhrifin. Mér langar bara að spyrja borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur sem segir í þessu umrædda viðtali í Kastljósi að það sé mjög sérkennilegt með leyfi forseta í vitna beint í þessu umfjöllun að veita einungis einu fyrirtæki heimild til uppbyggingar með því að gefa byggingarrétt með þessum hætti í lokuðu samningaferli og svo segir borgarfulltrúin Sanna Magdalena engan hefði getað órað fyrir því að þetta myndi þýða sem sagt að olíufélögin myndi fá svona gríðarlega mikinn byggingarrétt. Ég myndi ekki segja að þetta hafi verið heiðarleg framsetning að segja að okkur hefði átt að vera ljóst í minnihlutanum að þarna væri olíufélög að fá svona gríðarlega mikinn byggingarrétt þegar orðið byggingarréttur kemur ekki einu sinni fram í þessu skjali. Þessum samningsmarkmiðum sem voru lögð fram til samþykktar. Nú var ég ekki á þessum fundi, við Framsóknarmenn vorum ekki á staðnum þegar þessi samningar voru gerðir eða þessi markmið voru kynnt eða samkomulag undirrituð. En ég var alveg til að fá aðeins umræðu það. Erum við öll sammála það að hér hafi þessi samningar verið gerðir með opin augun? Hvernig ætlum við að halda áfram með þetta mál? Það þarf að vinna með þessar úrbótatillögur sem innri endurskoðun leggur til og þar ber hæst að það þarf að fara í lagalega greiningu á því hvort að samkomulaginn við olíufélögin sé í samræmi við reglur samkeppni og ríkisaðstoð. Og mér langar að vitna í skýrsluna hér með leyfi forseta að þeirri rýni lokinni að því búinu ætti að taka ákvörðun hvaða áhrif niðurstaðan hefur á ákvarðanir frekari uppbyggingu á þeim lóðum þar sem ívilnun hefur enn ekki átt sér stað. Þetta sýnir bara alvarleika málsins og þá stöðu sem við erum hér í borgarstjórn með þetta mál. Innri endurskoðun að mínum að segja að það þarf að bíða með allar ákvarðanir endir þessara samkomulaga þar til búið að leiða til lykta hvort þetta standist lög og reglur. Og ég ætla ekki að gefa mér neitt niðurstöðuna í þessu máli, en ég hvet til þess að við fáum utanaðkomandi aðila til að gera þessa úttekt, svo ekki sé hægt að draga niðurstöðuna í efa með fullri verðingu fyrir embætti borgarlögmann sem kom að gerð þessara samkomulaga á sínum tíma. Og það ekki sanngjarnt að setja embætti í þá stöðu að rýna eigin verk. En eins og ég sagði hér, forseti, í upphafi ræðu minnar, mér dettur ekki í hug að saka kjörna fulltrúa spillingu og ég held að á síðasta kjörtímabili hafi meiri hlutin farið á staði þetta verkefni á góðum hug og metnaði í loftslagsmálum og húsnæðisuppbyggingu. En ég vona það að þeir flokkar sem að núna stýra borginni taki skýrum úrbótatillögum innri endurskoðunar vel og föstum tökum, hlaupi ekki í grimma vörn
fyrir málið, þótt að það geti verið freistandi svona fyrsta viðbragð. Það einfaldlega of miklir hagsmunir undir í þessu. Það húsnæðisuppbygging á þessum lóðum sem ég held að við myndum öll vilja sjá fara af stað. Og við í Framsókn erum auðvitað reiðubúin að styðja við farsæla lausn á þeim málum. En ég væri til í að vita hvort að borgarfulltrúi sósíalista hér sé sammála borgarstjóra, svo ég endurtaki spurninguna, það að þetta hafi honum verið ljóst hvernig þessir samningar væru uppbyggðir og hvaða verðmæti væri verið að tefla Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Fram að því að maður stígur í pontina, það er alveg til að breytast. Forseti, ágæta borgarstjórn og kæru gestir. Ég ljósi þess að oddvitinn hérna undan mér var að mínu skapi með svona lufsulega ræðu. Þá ætla ég það sem að þori ekki að tala hlutina eins og eru. Þá ætla ég að segja hérna sögu aðeins frá New York. Í New York á 7. áratugnum fór í gang svona umfangsmikil endurnýjunarverkefni sem átti að bjarga borginni frá hnignun. Borgin tók að skilgreina gamalgróin hverfi sem niðurnýtt og allt lagt í söluna til þess að jafna húsin við jörðu og byggja upp nútímaleg hverfi og þetta var kallað Urban Renewal, sem sagt endurnýjun borgar í nafni framfara. Í reynd fengu fasteignaþróunaraðilar, háskólar og stórfyrirtæki aðgang að gífurlega verðmætum lóðum á undirverði. Kunnulegt, ekki satt? Á meðan að 20.000 íbúar voru fluttir með valdi í burt. Og fyrir þessu voru lagalegar heimildir, enginn þurfti að múta neinum, stjórnsýslan sjálf var þannig verkfæri misréttis og New York var það táknmynd fyrir það sem kallað þetta kerfisbundin spilling. Og þá spillingin innbyggð inn í kerfið, hún sækir lögmæti í formi ferla, samþykta, hefða og vana með þeim afleiðingum að vitleysu gefið og almenningur tekur skellinn. Og eftir lestur skýrslu innri endurskoðunar bensínstöðvarlóðirnar, þá bara útlit fyrir að kerfisbundin spilling hafi hreiðrað sig í borgarkerfinu. Og eins og var í New York, að þá var bara tilgangurinn látin helga meðalið. Sagan áþekk, mikill íbúðaskortur og einstrengingsleg áhersla á þéttingu byggðar, þar sem að kastljósinu beint á lóðir bensínstöðvanna, verandi fyrir samfylkingunni svona táknmynd bílaumferðar og mengunar. Línan dregin í aðalskipulagi Reykjavíkur 2010-2030, bensínstöðvum skildi ekki fjölga, heldur verða víkjandi í borginni, fækka átti bensíndælum 50% fyrir 2030 og minnka landrýmisnotkun bensínstöðva í loftslagsstefnunni 2016. Og með stefnum orkustöðvar fyrir einkabíla skildi fyrst fækka bensínstöðum á þéttum og viðkvæmureitum, færa þjónustu í fjölorkustöðvar við stofnbrautir og nýta lóðir undir íbúðir og þjónustu. Og árið 2019 þessu hreint í framkvæmd, borgarráð skipar samninganefnd, setur sér skýr samningsmarkmið og skýr tímamörk. Tillaga nýju deiliskipulagi skildi liggja fyrir áður en að samningur væri undirritaður við olíufélögin og samþykkt teikninga og framkvæmda ætti eiga sér stað innan 3 ára. Tækist það, myndi borgin falla frá byggingarréttargjaldi. Ellegar féllu forsendur samkomulagsins úr gildi og eldri eða útrunni lóðarleigusamningar gilda áfram. Þetta var bara afskaplega skýrt. Og þannig átt að gæta jafnræði milli olíufélagana og tryggja framgang stefnunar og fyrirbyggt líka að lóðarhafar gætu haldið áfram rekstri endalaust án enda. Og þessum grundvelli átti samninganefndin að leiða viðræður og ganga frá drögum að samningum við lóðarhafa.
Fljótlega berast tilmæli frá Samkeppniseftirlitinu að borgin yrði að meta samkeppnisleg áhrif samningsmarkmiða borgarinnar fækkun bensínstöðva og niðurstöðu viðræðna samninganefndarinnar áður en tekin yrði endanleg ákvörðun aðgerðir borgarinnar. Og 2 árum síðar, þá bara raunin orðin önnur. Eins og hefur verið að fara yfir, samninganefndin ákvað að semja við hvert og eitt olíufélag lóðir hvers lands í heild sinni, svokölluð heildarpakka aðferð. Og út frá niðurstöðum þeirra viðræðna voru gerðir sér rammasamkomulög við hvert félag fyrir sig og síðan þessi sérstöku samkomulög þar lóðir viðkomandi olíufélags sem stóð til að breyta. Og málið hvert rammasamkomulag og sérstakt samkomulag varð svo afar mismunandi á milli félaga. Til dæmis var rammasamkomulag við Skeljung ekki bindandi, heldur aðeins sett fram sem viljayfirlýsing á meðan að samkomulögin við N1 og Olís báru formlegt skuldbindingargildi og skýr ákvæði lokanir og uppbyggingu. Í sérstöku samkomulögunum fékk Skeljungur svigrúm umfram önnur félög til að segja upp samningum ef deiliskipulag og nýtingar hlutfall væri ekki í samræmi við væntingar Skeljungs og halda áfram rekstur á lóðum sem samkvæmt forgangsröðum borgarinnar áttu að víkja fyrst. Og það kunna vera einhverjar málefnalegar ástæður á baku þetta misræmi milli samninga. En það bara vantar öll gögn það, eins og kemur fram í skýrslu innri endurskoðunar. Og það vantar alltaf faglega greiningavinnu skipulagslegar, fjárhagslegar og lagalegar forsendur samkomulagana sem samningatækni 101 og raun og veru eitthvað sem að þáverandi borgarstjóri hefði bara átt að bera ábyrgð á að það væri gætt að tilmælum Samkeppniseftirlitsins en gerir ekki sem stórskrítið en auk þess fylgdu engar deiliskipulagstillögur samkomulögunum líkt og kveðið var á í samningsmarkmiðunum og samkomulögin voru jafnvel framlengd og áfram gefin afsláttur af byggingarréttargjaldinu þó svo að 3 ára tímamarkið væri löngu liðið. Þannig að þessi samningsmarkmið frá árun 2019, þau voru bara algjörlega virt að vettugi, höfða engu og svo bara hendirök tínd saman til þess að réttlæta þessa vegleysu. Móðir dylur barnsins bresti eins og má glögglega heyra í ræðu núverandi borgarstjóra. Því það var ekki bara verið að ganga í berhögg við samningsmarkmið borgarráðs, heldur var þessi mismunur nákvæmlega það sem að Samkeppniseftirlitið hafði varað borgina við. Samningar án auglýsingar og án markaðsverðmæts gætu falið í sér ólögmæta ríkisaðstoð ef sumir aðilar fengju betri kjör en aðrir og með því að semja með þessum hætti án samræmdra forsendna og með mismunandi skuldbindingum stofnaði Reykjavíkurborg sjálf til áhættu á broti gegn EES-samningnum ríkisaðstoð og gegn 61. grein jafnræðisreglu stjórnsýslulaga. Og málið kerfisbundin spilling þrífst þar sem að skortir gagnsæi, faðmennsku og raunverulegt aðhald og þegar ákvarðanir teknar í lokuðum ferlum án greiningar, án almennlegs rökstuðnings og upplýsingum haldið á fáum höndum og stjórnsýslan rennur saman við pólitíska forystu, þá missir kerfið jafnvægið og fagleg sjónarmið byrja að víkja fyrir pólitískum hagsmunum og undantekningar verða venju, ívilnanir verða vana og ábyrgðin óljós. Og þessi hætta, hún magnast þegar sami flokkur heldur völdum árum saman og verklag, tengslanit og venjur verða bara að sjálfstæðu valdakerfi. Þetta kerfi sem að þjónar ekki lengur borgurunum heldur sjálfu sér. Og í Reykjavík þá hefur þetta mynstur orðið áþreifanlegt. Í langri valdatíð Samfylkingarinnar og alla þeirra flokkar sem sauma við hana hverju sinni hefur bara fjöldi hneykslismála lyktað af kerfisbundinni spillingu. Verið að bragginn, verið að græna gímaldið. Hvað þá þegar borgarstjóri Samfylkingarinnar ákvað að verðlauna sjálfan sig með grænu skóflunni fyrir Brákaborg. Þetta bara eins og máltæki segir, langur vani fær vald yfir mörgum.
Og með öllum þessum málum sameiginlegur þráður, upplýsingaóreiða, skortur og yfirsýn milli deilda og sviða, óljós ábyrgð, faglegt aðhald sem víkur fyrir pólitískum ákvörðunum, starfsfólkið og hlaði verkanum að fylgja fyrirmælum að ofan frá borgarstjóra sem sannarlega var vel upplýstur alla anga bensínstöðvalóðamálsins. Eftir höfðinu dansa liminir og dansinn sem stegin var í þessu tilviki, í honum urðu bara hvert feilsporið á fætur öðru. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem eru að fylgjast með. Ég kem hingað upp til þess að lesa bókun sósíalista vegna úttektar innri endurskoðanda samningaviðræður við rekstraraðila og lóðarhafa bensínstöðva lóða. Með leyfi forseta hún svohljóðandi: Fulltrúar sósíalistaflokksins telja það jákvætt að bensínstöðvum fækki í borgarlandinu og að íbúðir og atvinnuhúsnæði rísi á lóðunum en hafa gagnrýnt fyrirkomulagið í kringum fyrirhugaða íbúðauppbyggingu þar sem olíufélög geta fengið mikinn fjárhagslegan hagnað vegna íbúðauppbyggingar. Hvað þetta varðar þá fagna fulltrúar sósíalista sérstaklega þeirri áherslu í umbótatillögum innri endurskoðanda sem snýr að því að rétt sé að mæla fyrir í reglum borgarinnar að framkvæma eigi hagrænt og fjárhagslegt mat á því hvaða verðmæti eru látin í té þegar samið við lóðarhafa aukna uppbyggingu á lóð. Tilvitnun lýkur. Þessi skoðun sósíalista hefur ekki verið neitt leyndamál en nú erum við komin með þessa skýrslu og umbótatillögur sem fara í vinnslu og ég stend heils hugar á bak við það að koma þeim tillögum áfram sem voru samþykktar í borgarráði á síðasta borgarráðsfundi og miða því að bæta starfsemi og stjórnsýslu borgarinnar. Þetta það sem að mér fannst mikilvægt að koma hér til skila í þessari umræðu hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar að spyrja borgarfulltrúan Sannu Magdalenu Mörtudóttur hvort að hún standi við það sem hún sagði í Kastljósi að gaf í skyn að borgarfulltrúar meirihlutans hefur verið blekktir. Þeir eru ekki átt að sjá því hvaða verðmæti væri þarna undir og hins vegar hvort að það standi til af hálfu sósíalista að standa við þá uppbyggingarsamninga sem að stendur til að gera uppbyggingu á bensínstöðvalóðum sem að þarf að koma til afgreiðslu núna á næstunni. Þá hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, eins og ég hef þá sagt í þessum þætti að þetta hafi ekki verið skýrt og þá sýnist mér það nú ekki vera nýlunda ef ég skil efni skýrslunnar rétt að það hefði mátt setja það fram með skýrari hætti og svo tel ég bara réttast að taka eitt skref einu. Nú eru komið með þessa umbótatillögur og þeim verður fyllt úr hlaði. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið að svara andsvari og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Já, forseti, það liggur fyrir að þarna verða til mikil verðmæti hjá þessum olíufélögum. Borgarfulltrúin gagnrýndi það, bæði aðdragandann og samninginn og sagði að þetta veri óskýrt í þessu viðtali. Eru sósíalistar þá tilbúnir að afgreiða svona samninga? Ég að spyrja pólitískt. Eru þeir tilbúnir að afgreiða svona samningar sem færa þessum olíufélögum svona mikla hagsmuni eða verður þetta enn eitt vandræðamáli inn í þessum meirihluta þar sem málin verði ekki kláruð og þau verða bara ýtt fram yfir kosningar. Styðjið þið þetta? Þá hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar öðru sinni og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Fúsk, fljótræði, leyndarhyggja, jafnvel spilling. Þetta eru orð sem á allt nota þetta ógæfu mál sem við höfum hér til umræðu í dag. Það má nota spilling, spilling þarf í sjálfu sér ekki að fela í sér neitt glæpsamlegt. Spilling hefur oft verið notuð það bara þegar að illa er farið með fé. Þegar maður hellti óvart niður mjólkinni í fjósinu í sveitinni, þá var talað spillingu. Og svo er kannski hér. Í þessu máli var verið að vinna með gífurlega mikilvæga hagsmuni, gífurlega mikil verðmæti og eins og kemur fram í skýrslu innri endurskoðunar, þá var fjölmörgu ábótavant í þessu vinnu sem þáverandi borgarstjóri og þeir sem sátu í þáverandi meirihluta bera mestu ábyrgð á. Það var, hér hefur rakið, það var í langt, það myndi sennilega endast 10 mínútur ef það ætti bara að telja það upp í skýrslunni sem höfundar hennar telja að hafi verið ábótavant. Það er meðal annars nefnt að það hafi bara stiklað stóru skort hafi á málefnileg sjónarmið og rökstuðningi að baki þessum ákvörðunum sem voru teknar. Þessi sjónarmiðin hafi ekki alltaf verið skýr og ekki alltaf málefnaleg. Borgaryfirvöld hafi ekki tryggt hagsmuni borgarinnar nægilega og svo framvegis. Og það sætir furðurunni þegar eftir svona skýrslu, ég er ekki viss að margir lesi skýrsluna en við borgarfulltrúar þó minnst og þar sjáum við að það er langur listi af atriðum sem gerðir eru alvarlegar athugasemdir við, margar úrbótatillögur og svo framvegis. Og svo kemur borgarstjórinn hingað upp sem væntanlega hefur lesið skýrsluna og talar að þetta hefur bara verið allt í lagi. Þessi skýrsla sýnir bara að það hefur verið vel staðið að málinu. Og svo leyfir borgarstjóri sér að segja að oddviti Sjálfstæðisflokksins sé örvæntingafullur. En ég hef bara ekki kynnst annar eins örvæntingu held ég hér í salnum þegar að það er reynt að verja þessa skýrslu og þegar að við Sjálfstæðismenn vitnum í skýrsluna og bendum á, stiklum á stóru, helstu atriðin sem þar eru gerð athugasemd við og eru þetta bara greinileg fallengun í stjórnsýslu, áfellisdómur, þá kemur borgarstjóri og ver sín vinnubrögð og sinna manna út í eitt, engin eftirsjá, sér ekki eftir neinu og reynir að draga eitthvað fram úr skýrslunni sem sýni að það er bara vel verið staðið að málinu. Og það er auðvitað ótrúlegt. Og það er hægt að tala spillingu því það var miklu fé sólundað og svo held ég að það sé líka bara hægt að tala afglöp. Ég held að fólk sé ekki kannski viljandi að glutara niður öllum sem fjármunum úr borgarsjóði en það er að minnsta mikil afglöp að ræða sem fyrrverandi borgarstjóri bara mikla ábyrgð á en líka bara allir sem sátu í meirihlutanum og keyrðu málið í gegn og þar á meðal núverandi borgarstjóri. Svo kemur borgarstjóri hér upp og reynir að verja þessi vinnubrögð. Ef það er ekki örvænting, góðir borgarfulltrúar, þá veit ég svo sannarlega ekki hvað örvænting er. Nú, upplýsingagjöfin í málinu var alveg ömurleg og mörg dæmi það nefndi í skýrslunni. Það var alveg greinilegt að það var verið að keyra mál í gegnum borgarstjórnina og borgarráð og markmiðið var greinilega það að þeir borgarfulltrúar sem áttu að rétta upp hönd og samþykkja að þeir fengju algjörlega lágmarks upplýsingar. Málið, það er alveg ferli í málinu, þetta var ekki gert á einum fundi, fyrst voru samþykkt samningsmarkmið en svo þegar samningandi sjálfur koma til samþykktar þá náttúrulega eins og var rakið hér áðan þá voru farnar að renna ekki bara tvær, heldur margar grímur á þá borgarfulltrúa sem átti að samþykkja og sem betur fer þá studdu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og fleiri flokk ekki samningana og það er eitt af skondnast í málinu þegar síðan er verið að tala þetta núna eftir á og allt þetta rugli komið í ljós þá er einhvern veginn
þá var ásökun meirihlutans snerist það að reyna að klína ákvörðun samningarna á Sjálfstæðisflokkinn þáttur að hann hefði ekki stutt á. Þótt hann hefði auðvitað stutt samningsmarkmiðin á sínum tíma og auðvitað má deila það en eins og var ekki hér áðan þá er bara þessi samningsmarkmið þó var ekki annað en það er bara algjör forsendubrestur. Það var líka athyglisvert að borgarstjóri fjalla hér að segja að eins og það var eitthvað óviðkvæmilegt að taka lóðir af olíufélögunum. En þarna þarf líka að vísa í söguna, ég held að sé ekki mikið fjallað en það í skýrslunni. Það má ekki gleyma því að lóðaúthlutanir til olíufélaga hafa hér í gegnum tíðina verið eitt viðkvæmasta málið í borgarstjórn. Þegar ég settist í borgarstjórn á sínum tíma, það var sagt að auðvitað ættu menn að takast á málefni í nefndum borgarinnar, en það var sagt að það væri reynt að kannski haga vinnunni þannig að þegar það væri verið að útdeila miklum verðmætum, hvort sem það verið lóðaúthlutanir eða jafnvel bara styrkir, þá reyndu menn að ná samstöðu. Það væri kannski ekki algengt að keyra þannig mál í gegn með tæpasta meirihluta, það væri reynt að ná samstöðu styrkjaúthlutanir og lóðaúthlutanir. Það væri góður bragur á því að menn getur verið einróma þegar þannig mál verið samþykkt. Nú, ákveðins kannski undantekningar á þessi fortíðinni voru lóðaúthlutanir til bensínstöðva. Þær voru, held ég, bara alla tíð frekar umdeildar, mikið fjallað þar í blöðum, skrifaðar greinar gegn þeim, talað dekur borgarstjórnar við olíufélögunum þeim tíma. Olíufélögin, Skeljungur, Olíuverslunin og SO var að fá bestu lóðir í borginni og svo framvegis. Og það var alveg rétt að þessi félög fengu í mjög mörgum tilvikum góðar lóðir, enda voru þetta hugsaðar sem þjónustustöðvar fyrir íbúa viðkomandi hverfa. En vegna þess að þeir sem úthlutuðu á sínum tíma, þeir vildu ekki sitja undir þeim ásökum, en að þeir var að úthluta mjög miklum verðmætum til olíufélagana, þá var það í umræðinu sínum tíma og það var sagt þegar þessu var úthlutað að þetta væri ekki einhverjar eignir að ræða sem þau getur hirt með sér bara inn í framtíðina. Þetta var ekki 99 ára samningar. Einmitt þetta yfir eftir fyrirverandi borgarlögmann og lögmenn reyndar. Þess vegna var ákveðið að hafa, eins og er oft atvinnulóðir, hafa miklu styttri samninga, stundum 25 ára samninga, ég held að í mestalagi kannski 49 ára samninga eitthvað svoleiðis. En samningarnir voru mun styttri auðvitað heldur varðandi íbúðalóðir vegna þess að það var litið svo á að viðkomandi atvinnufyrirtæki hefðu þessar lóðir meðan rauninni borginni hentaði, vegna þess að þau var að reka ákveðna þjónustustarfsemi fyrir bifreiðaeigendur og fyrir hverfin og svo framvegis. Þarna var ekki verið að afhenda lóðir aldur og ævi. Þannig að borgin hefði í hendi sér að taka lóðirnar aftur til sín þegar hún vildi taka þær til annarra nota. Það hefði ekki kannski verið talið standardskoða stjórnsýslu að taka lóðina af einu olíufélagi og láta síðan annað olíufélag hafa lóðina til þess að reka líka bensínstöð. Það var talið að það þyrfti að vera breyting á skipulagi og þetta hefur ekki bara gerst í Reykjavík, þetta hefur gerst í rauninni út allt land og það hefur verið deilt það þegar sveitarfélög sérstaklega út á landi hafa tekið til sín bensínstöðvalóðar þegar samningunum hefur runnið út og eitt mál á Hornafirði, það rataði alla leið í Hæstarétt og hafði mikið fordæmisgildi, svo nefndur Hornafjarðardómur og þar var sveitarfélagið talið verið í fullum rétti fyrst að samningunum var runninn út og það ætlaði að taka viðkomandi lóð til annarra nota heldur en að hafa bensínsölu. Þá var sveitarfélagið talið í fullum rétti að taka viðkomandi lóð til sín bótalaust. Þetta var Hæstaréttardómur og aðrir svipaðir dómar hafa fallið en þessi var óvenju skýr. Þannig að auðvitað átti borgin að láta þessa lóðaleigusamninga bara renna út, 47 höfðu runnið út og fleiri voru á leiðinni. Borgin átti bara að láta það renna út, taka þá bara til sín og tilkynna breytingu á skipulagi, svo að borgin geta gert hvað sem við þessar lóðir, geta selt þær og blankur borgarsjóður geta fengið til staðinn. Við erum að tala verðmæti, eins og hefur verið sagt, frá sennilega upp á meira en 10 milljarða, sem er bara losaðir burtu með gjafagjörningum vinstri meirihlutans á sínum tíma. Þetta er náttúrulega bara hrikaleg sóun sem skattgreiðendur súpa segið að eins og með aðrar ákvarðanir hjá þessum meirihluta og
og það er verst að einhvern veginn menn kunni ekki að skammast sín, heldur borgarstjóri hlaupi hér í grimma vörn fyrir sínar sóunar ákvarðanir sem hún stóð að ásamt sínum borgarstjóra á þeim tíma. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér í dag fyrst og fremst vegna þess að fyrir ári síðan, rétt rúmu, var umfjöllun í Kastljósi í sjónvarpinu sem beindi spjótum sínum að þessum bensínstöðvalóðasamningum. Það var búið að reyna að fá endurskoðun eða úttekt á þessum samningum, þáverandi meirihluti hér í borgarstjórn hafnaði því. En í byrjun maí 2024, þegar fyrir lá að fjalla var málið í Kastljósi og allt saman með furðulegum hætti reynt að minnka vægi þeirrar umfjöllunar, þá tókst hér í borgarstjórn 7. maí að fá samþykkt fyrir því að innri endurskoðun myndi gera þessa úttekt. Og ég vil byrja á því að þakka fyrir úttektina að því marki sem að hún nær. Ég hef lesið margar skýrslur í gegnum tíðina og ég tel að texti þessara skýrslu sé allskýr og að hún sé á margan hátt vönduð. En auðvitað má alltaf deila mannanna verk og innri endurskoðandi er bundinn af alls konar verklagsreglum og þannig verður hann að draga hóflegar ályktanir af sínum forsendum. En við í pólitíkinni erum ekki bundin af því. Það sem er kannski sorglegast í þessu máli, það eru vinnubrögðin eftir að það er búið að ákveða í maí 2019 að reyna að ná samningum við olíufélögin. Það kemur fram í skýrslunni að vinnubrögðin fram á því höfðu verið athugasemdalaus og fagmannleg. Það sem gerist hins vegar eftir það ferli er að borgarráð er lítt upplýst gang mála fyrir en að samningur við stóru olíufélögin er lagður undir borgarráð 24. júní 2021 en þá hefur borgarráð valdheimildir borgarstjórnar. Þetta mál fór þess vegna ekki fyrir borgarstjórn í eiginlegri merkingu. Og það er þá eitt dæmið í raun og veru leið til þess að fela hvað sé á seiði. Vegna þess að það eru þá mun færri borgarfulltrúar sem hafa aðgang á þeim upplýsingum sem veittar voru. Það kemur alveg skýrt fram ítrekað í skýrslu innri endurskoðanda að það skorti lagalegar og hagrænar greiningar áður en að borgarráðsfulltrúar greiddu atkvæði 24. júní 2021. Eitt af því sem að innri endurskoðandi fjallar er að það var pólitísk og óumdeilt að skýrt markmið væri að fækka bensínstöðvum 50%. Og það var ákveðin sýn sem að stjórnmálamenn voru sammála En það var ekki nóg. Vegna þess að í samningsmarkmiðunum frá 2019, maí 2019, eru líka bindandi leikreglur. Meðal annars varðandi lóðaleigusamninga sem eru runnir út og líka þá sem eru ekki runnir út. Það var ekkert farið eftir þeim leikreglum. Engar útskýringar veittar hvers vegna þær voru allar virtar að vettugi. Engin formleg gögn eru til að þetta hafi verið útskýrt fyrir borgarráðsfulltrúum. Þetta er bara eitt af mörgum dæmum þar sem að vinnubrögðin eru gagnrýnd í skýrslu innri endurskoðunar og lýsa kannski ákveðinni menningu
að við höfum meirihluta og við gerum það sem að okkur sýnist. Þess vegna lyktar þetta allt saman mjög illa. Það er verið að afhenda mikil verðmæti án þess að það sé verið að greina hvaða aðrir valkostir koma til álita og hvernig borgin getur varið sína hagsmuni. Ég ætla að benda á að samkvæmt skýrslunni, þegar við horfum á samningana við stóru olíufélögin í júní 2021, þá voru 34 lóðarlegu samningar ræða og 6 voru útrunnir. Töluverður fjöldi var útrunnin. Og það liggur alveg fyrir, það sem er líka gott við skýrsluna, að það er farið yfir réttarreglur lóðarlegu samninga og eignarrétt og hvaða heimildir sveitarfélög hafa í þessu tilvikum. Og þá er það einfaldlega þannig að sveitarfélag hefur lagalegar heimildir að þvinga fram efni lóðarlegu samnings ef að það kýs svo. Þetta náttúrulega er til þess fallið þegar þú ert með 6 útrunna lóðarlegu samninga að þú ert með sterka samningsstöðu. Þú ert með sterka samningsstöðu. En hvað er gert? Það sem er gert er að í slíkum tilvikum þá er verið að veita fólki byggingarheimildir og leið og þær væntingar eru komnar og þú með byggja í stað bensínstöðvarlóða, þá ganga þeir samningar kaupum og sölum. Og eitt dæmi það er Álfabakki 7 í Norðurmjót og sú lóð var seld fyrir tæpa 370 milljónir þó svo að samningurinn hafi verið útrunnin árið áður. 370 milljónir. Annað dæmi er náttúrulega það sem framkvæmdur hafnar á Eiðisgötu 5. Þar var hann seldur í nóvember 2024 á 805 milljónir króna. Það sem hann vænta mátti að byggingarréttargjald væri 66 milljónir. Þetta er ekkert annað en þetta lítur afar illa út og er satt best að segja sóðalegt. Vegna þess að það er alþekkt í lögfræðinni að þú hefur til dæmis einhver heilbrigð og málefnaleg markmið, en það skiptir líka máli hvaða aðferðum þú beitir við að ná þeim markmiðum. Og kjarni vandans hér er að Reykjavíkurborg var að veita of fáum, of mikil verðmæti í hendur án þess að endurgjald hafi komið fyrir. Það aðrir aðilar sem eru í álíkri stöðu fá ekki slíka meðferð. Þess vegna er innri endurskoðun að gagnrýna það að hvergi í ferlinu eru greiningar á grundvallarréttarreglum eins og ríkisaðstoð, samkeppni og fleira og engar upplýsingar veittar til borgarráðs áður en að gengi er frá samningunum. Þessi vinnubrögð eru hins vegar, satt best að segja, ekkert svo undarlegi í mörgu tilviki vegna þess að menn segja bara að það er markmið að reyna að breyta borginni sem að gengur framar öllu, að fækka bensínstöðunum. En það skiptir máli hvernig þú nærð þeim markmiðum. Hvers vegna eiga öflug olíufélög að fá þessi verðmæti í hendurnar og geta síðan selt þau á einkamarkaði þegar samningsstaðan í upphafi fyrir viðkomandi aðala er mun lakari. Á heildina litið, pólitískt, þá er augljóst þegar horft er á málflutning vinstrimanna í gegnum tíðina og hvernig farið er með opinber gæði, að hér hefur fyrst og fremst Samfylkingin verið að afhenda olíufélögunum verðmæti á silfurfati. Og hvort sem að það sé eðlilegt eða óeðlilegt með tilliti til markmiðana,
þá niðurstaðan óásættanleg fyrir skattgreiðendur hér í Reykjavík. Og þess vegna það mjög brýnt, eins og fram kemur í skýrslu innri endurskoðanda, og með leyfi forseta, ein tillagan svo hljóðandi: Reykjavíkurborg ætti að ráðast í lagalega greiningu á því hvort samkomulag frá júní 2021 og febrúar 2022 við Lóðarhafa samrýmist reglum um samkeppni og ríkisaðstoð. Þótt fyrr hefði verið. Kjarni málsins einfaldur. Þetta skítamál sem Samfylkingin fyrst og fremst ber ábyrgð á hér í rekstri borgarinnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ekki á hverjum degi sem við fáum í hendur skýrslu sem staðfesti það sem fjölmiðlar, minnihlutinn og almenningur hafa lengi haldið fram, að Reykjavíkurborg hafi ekki gætt hagsmuna borgarbúa nægilega við gerð milljarðasamninga bensínstöðvarlóðirnar. Skýrsla innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar sem lögð var fram í síðustu viku gagnrýnir harðlega stjórnsýslu og ákvarðanatöku borgarinnar við samningana við olíufélögin á árunum 2021 og 2022. Þar segir að verklag, undirbúningur og gagnsæi hafi verið verulega áfátt og hagsmunum borgarinnar ekki gætt sem skyldi. Forseti, þessi niðurstaða í raun staðfesting á því sem fram kom í ítarlegri umfjöllun Kastljós á RÚV árið 2024. Að samningarnir hafi verið gerðir fyrir luktum dyrum, án kostnaðarmats, án jafnræðis og án þess að borgarfulltrúar fengju að sjá heildargögnin nema í lokuðu gagnaherbergi. Eins og fram kom í máli Vigdísar Hauksdóttur, fyrrverandi borgarfulltrúa, í umræddum Kastljósþætti sagði Vigdís með leyfi forseta: Svo sá ég þessa samninga inn í einhverju leyniherbergi. Það var búið að rífa símann af manni og maður átti ekki að vera með tölvu til að skrifa hvað væri í samningunum. Svona vinnubrögð sæma ekki opinberri stjórnsýslu. Innri endurskoðun staðfestir nú að ákvæði samningana hafi ekki verið nægjanlega gagnsæ, að mat á markaðsvirði lóða og byggingarréttar hafi skort og að misræmi hafi verið milli samninga. Innri endurskoðandi bendir jafnframt á að reglur samkeppni og ríkisaðstoð hafi ekki verið greindar með formlegum hætti. Þrátt fyrir að það sé verið að ráðstafa verðmætum sem metin eru á allt að 12 milljarða króna. Forseti, það einmitt þetta sem Kastljós fjallaði að olíufélögin fengi byggingarrétt á 12 lóðum með heimild til að reisa allt að 700 íbúðir. Að 5 af þessum lóðum voru þegar með útrunarleigusamninga og borgin hefði getað leyst þær til sín að kostnaðarlausu. Og að viðskiptalegt virði þessara samninga var svo mikið að félögin færðu það inn í efnahagsreikninga sína sem milljarða eignir. Með leyfi forseta, eins og Víðir Smári Petersen, prófessor í lögum við Háskóla Íslands, sagði í Kastljósi: Ef það ekki samið á annan veg, þá getur sveitarfélagið krafist þess að leigutaki taki sitt hafurtask, ef svo má orði komast, og skilji við lóðina í því ástandi sem hún var afhent. Þetta þýðir að borgin hefði getað tekið þessar lóðir tilbaka án greiðslu. En í stað þess voru gerðir samningar sem færðu olíufélögunum milljarða verðmæti, án samkeppni, án opinberrar auglýsingar og án skilyrða, enda ekki gert ráð fyrir neinum viðbrögðum við vanefndum. Innri endurskoðun segir það berum orðum: hagsmunir Reykjavíkurborgar hafa ekki verið nægjanlega tryggðir í samningunum við Lóðarhafa. Þetta eru þung orð og staðfesting á því sem margir höfðu varað við. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það sem mest stingur í augu að ferli var langt frá því að endurspegla góða stjórnsýslu.
Reykjavíkurborg gerði ekki formlegt mat á verðmætum, engin greining var gerð á áhrifum samningana á samkeppni eða jafnræði. Og ákvörðunartaka í borgarráði byggði á, eins og segir í skýrslu innri endurskoðunar, í nokkrum tilvikum á ófullnægjandi upplýsingum. Þetta er ekki spurning um smávægileg mistök. Þetta er spurning um stjórnsýslulegt ábyrgðarleysi gagnvart borgarbúum. Forseti, nú liggur fyrir að bæði fjölmiðlar og innri endurskoðun draga sömu ályktun, að hagsmunagæsla borgarinnar gagnvart borgarbúum hafi verið í molum, að gagnsæi hafi skort og að almenningur og minnihlutin í borgarstjórn hafi haft rétt fyrir sér þegar hann talaði gjafagjörning og pukursamninga. Við í Sjálfstæðisflokknum höfum ítrekað kallað eftir því að þessi samningar yrðu rannsakaðir og draga yrði lærdóm á málinu. Nú hefur innri endurskoðun gert það sem meirihlutin vildi ekki gera sjálfur. Hún hefur afhjúpað veikleikana og lagt fram skýrar úrbótatillögur. Því legg ég til, forseti, að borgarstjórn samþykki að innleiða, í fyrsta lagi að innleiða allar tillögur innri endurskoðunar án tafar með tímasettum áætlunum og eftirliti endurskoðunarnefndar. Númer 2, birt verði opinberlega allar forsendur og verðmatssamningana til að endurheimta traust borgarbúa. Númer 3, meti verða endurskoða samningana þar sem sýnt þykir að hagsmuni borgarinnar var ekki gætt. Ég óska eftir því að þessar tillögur verði teknar inn með afbrigðum á fundinum. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta mál snýst ekki lengur bara bensínstöðvar eða byggingarétt. Það snýst traust til stjórnsýslu Reykjavíkur. Við getum ekki leyft að milljarðaverðmæti borgarbúa séu afhent án samkeppni, án rökstuðnings og án gagnsæis. Við verðum að sýna að við drögum lærdóm, að við stöndum vörð eignir borgarinnar og að svona vinnubrögð endurtaki sig aldrei aftur. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur það næst til máls. Alexandra Briem borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Nú man ég ágætlega eftir þessu máli en ég var ekki í borgarráði og gott ef ég var ekki varaborgarfulltrúi þegar að megnið af þessu máli fór fram, en ég var nú svona ágætlega upplýst það meðan að þetta stóð yfir. Og ég verð að segja, mér finnst bara frábært að fá þessa skýrslu og hún er bara mjög góð. Það er mikið búið að tala þessa samninga núna í mörg ár, margt við sagt, mörg stór orð, þó að þeim hafi svo ekki alltaf fylgt sams konar ábyrgð eftir á. Mér finnst alveg eðlilegt að fólk hafi efasemdir. Mér finnst alveg eðlilegt að fólk vilji vita meira þegar að mál kemur upp sem að fólki finnst líta skringilega út. Og þá er ekkert endilega nóg eða mögulegt að ljúka því máli svo vel sé bara með pólitísku samtali í borgarstjórn eða bara með því að borgarstjóri fari í háalvarleg sjónvarpsviðtöl og standi fyrir svörum eða eitthvað svoleiðis. Það er ekki alltaf nóg. Þess vegna, einmitt, höfum við innri endurskoðun. Og stundum þá er bara fínt að fá slíkan óháðan aðila til að taka svona mál og skoða þau og skila niðurstöðu. Og niðurstaðan er ekki að þetta hefur verið fullkomið. Það hefði mátt skilgreina markmiðin skýrar, forgangsraða þeim betur sín á milli. Það hefði mátt stilla skilmálum upp betur og tryggja þannig betur að hagsmunir borgarinnar næðu fram að ganga. Og það hefði auðvitað verið óskandi ef að framgangurinn hefði verið hraðari í þessum málum í kjölfarið. En hvað mig varðar þá eru stóru línurnar alveg skýrar. Það eru alls konar athugasemdir hvernig verklagið hefði mátt vera betra. En hvergi í niðurstöðu innri endurskoðunar koma fram nokkur merki að þarna hafi verið óeðlileg leynd yfir málinu eða þarna hafi verið spillingu eða annarleg markmið að ræða eða einhverjar ómálefnalegar forsendur. Þarna var einhver haldið leyndu fyrir borgarráði. Þarna var engin spilling, þarna var engin úthlutun gæða til tengdra hagsmunaaðila. Samt hefur því verið haldið fram í borgarstjórn. Tek það fram. Ég fagna þessum umbótatillögum.
þær eru málefnalegar og réttar og mikilvægt að taka þær til greina til framtíðar. Það má augljóslega læra af þessu ferli. Það nú þegar búið að vísa þeim öllum til framkvæmdar í borgarráði, en það var ekki óréttmætt eða óeðlilegt að fara í þessa vegferð miðað við þá pólitísku áherslu sem við höfðum þá og höfum enn, að fækka bensínstöðvum í þéttbýli og byggja meira húsnæði sem raunveruleg þörf er á. Það er réttmætt markmið. Það má vera borgarstjórn sem hefur það markmið. Þó svo lóðaleigusamningar renni út, þá hefði ekki verið eðlilegt að sparka þessum aðilum alfarið af lóðunum einhliða. Það tíðkast ekki. Vissulega, það hefði myndast eitthvað svigrúm til að endurskipuleggja eða endursemja lóðina. Mögulega hefði mátt minnka þær eða gera eitthvað. Það er alveg rétt. Og það er svona almennt litið svo á að þegar að lóðaleigusamningar eru að endurnýjast, þá sé það svona frekar ósanngjarnt að beinlínis vísa fólki í burtu með húsin sín. Það er ekki á vegum margra nema einhverja ofurhetja að fara burtu með húsin sín, en fólk getur oft tekist á við það þó að bílastæðin eða einhver stór malbikuð plön séu minnkuð. Það hefði verið ákveðið tækifæri mögulega þar sem að lóðaleigusamningar voru að renna út að gera eitthvað svoleiðis, en ekki til þess að losna við alla bensínstöðina á einu bretti, ekki án samninga. Ekki nema vilja fara bara í mjög hörð dómsmála því að það er ekki hefð fyrir því að sparka mönnum alfarið í burtu þegar svona gerist. Það er hins vegar misjafnt bæði eftir aðilum og eftir lóðum hver staða lóðana var, og mér finnst það alveg hafa verið málefnalegt og í takt við bara vandaða stjórnsýslu og jafnræði að fara frekar í heildrænt samtal bara hvernig við vildum lenda þessu með þessar bensínstöðvarlóðir heildrænt, frekar en að fara í hart á hverjum stað, mögulega með málaferlum og töfum bara á hverju lóð fyrir sig og búa til óvinni úr öllum þessum félögum sem við hefðum frekar vilja ná einhvers konar heildrænum málefnalegum niðurstöðum með. Markmiðið með þessu var að ná niðurstöðu sem allir aðilar gætu unað við. Ef við hefðum ákveðið að láta bara lóðaleigusamningi renna út og fara bara að skipuleggja eitthvað annað, þá telum að alveg að það hefði verið einhver grundvöllur fyrir því þess aðilar ætla að kæra, því að almennt séð eru aðilar sem eiga lóðaleigusamninga við borgina að geta gert ráð fyrir því að þeir séu endurnýjaðir, og það eru ákveðnar væntingar sem að skapast í slíku umhverfi, þó að sé að það færa rök fyrir því að það megi brjóta gegn því, og ég ætla ekki að segja að það sé algilt, það komi alveg upp aðstæður þar sem þarf ekki að gera það, en það er ekki alveg endilega nóg að svo aðstæða sé bara við nennum þess ekki lengur, eða þannig. Þannig að mér finnst það eðlilegt markmið að fara í samningaviðræður og reyna að ná niðurstöðu sem allir aðilar gætu verið sáttir við til framtíðar. Markmiðið að fækka bensínstöðum í þéttbýli, sem vissulega er enn þörf á, það er að segja bensínstöðunum, við erum ekki alveg komin á þann stað að þurfa engar bensínstöðar lengur, en við þurfum þær ekki svona rosalega margar og við þurfum þær ekki á svona rosalega stórum, opnum, gráum svæðum og við þurfum þær ekki endilega svona djúpt inn í þéttbýli og víða. Og okkur vantar húsnæði. Það er verðugt markmið að fækka aðeins bensínstöðarlóðum í þéttbýlinu og byggja í staðinn húsnæði. Þetta er ekki grænsvæði, þetta er ekki einhvers konar nauðsynleg samfélagsþjónusta, þetta er bensínstöðva þjónusta sem er orkugjafi sem er verið að fasa út í samfélaginu í heild sinni. Þannig að bara höfum það bak við eyrað. Það er hluti af okkar ábyrgð sem skipulagsvald og sem borgarstjórn að skipuleggja borgarinn til framtíðar, og þetta er ásættanleg lóð til þess að þróa í eitthvað annað heldur en að vera stórt opið, malbikað plan. En jú, ég man eftir yfirlýsingagleðinni sem að einkenndi umræðuna þessi mál á fyrri tímabilum, og ég heyrði hérna áðan ákveðin enduróm af þeirri umræðu. Og vissulega eru flest þeirra sem viðhöfðu slíkar yfirlýsingar farin til annarra starfa, en mér finnst samt ástæða til að halda því til haga að það er ekki í lagi að saka kjörna fulltrúa hástöfum víðtæka og grófa spillingu í störfum sínum þegar að staðreyndir málsins eru svona skýrar. Fulltrúar borgarráðs á þessum tíma höfðu allar upplýsingar. Lokuð gagnaherbergi þegar er að ræða viðkvæmar samningaviðræður eru ekki óeðlileg. Það hefði beinlínis verið ámælisvert að gæta ekki fyllsta öryggis. Og ef að til dæmis þessi samningsdrög hefðu lekið út í fjölmiðla því einhver hefði farið með snjalltíma og tekið mynd, eins og sambærileg mál komu alveg upp á þessum tíma, að það voru trúnaðargögn að leka úr borgarráði á þessum tíma, ef ég man rétt. Það hefði verið ámælisvert að gæta ekki fyllsta öryggis.
mér finnst það líka ámælisvert að sami flokkur og talar fyrir því að við skulum hætta að innheimta innviðagjöld, að við skulum hætta að bjóða út lóðir og bara gefa þeir út á kostnaðarverði, skuli svo snúa sér við og tala að með þessum samningum hafi hagsmunagæsla fyrir borgarbúa verið í mólum að því við innheimtum ekki innviðagjöld. Mér finnst það fáránlegur málflutningur. Þannig að vera að semja við aðila sem áttu ákveðin réttindi það að gefa þau réttindi frá sér eða minnstakosti sækja þau ekki fyrir dómi þegar þau rynnu út eða eitthvað svoleiðis, gegn því að fá eitthvað í staðinn, gegn því að þeir myndu byggja eitthvað sem sannanlega vantaði. Auðvitað hefðu átt að gera þetta aðeins betur. Ég tek alveg undir það. Auðvitað hefðu átt að baktryggja okkur fyrir því að þessi réttindi færu svo að ganga kaupum og sölum og tefjast. Auðvitað hefðu að tryggja það. Margt sem hefði mátt gera betur. En það ekkert að því að hafa gert þetta. Það var ekki spilling, það var ekki leyndarhyggja, það var ekki svindl. Við erum bara pínu ærlega með það hvernig við tölum saman hérna við hvert annað og hvert annað. Við megum alveg vera ósamála það hvort þetta var góð hugmynd. Það má alveg. Og ég get alveg heyrt alls konar það að verklagið hefði mátt verið betra. En ég fagna því að núna getum við rætt þetta mál út frá staðreyndum málsins. Við erum komið með niðurstöðu innri endurskoðunar. Þannig að við bara tölum út frá því en ekki út frá einhverjum óábyrgum fabuleringum og ómaklegum ásökunum eins og hafa einkennt umræðu þetta mál. Ég skrifaði ræðuna þannig að ég ætlaði að segja í fortíðinni en ég ætla að sleppa því að segja það. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, við lokið málu sínu og næstur tekur til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ágæta borgarstjórn og forseti. Þetta eru áhugaverðar umræður en aðeins vanstilltar á köflum og ég þakka Alexandru Brím borgarfulltrúa fyrir mjög góða ræðu. Ég ætla bara rétt að rifja upp að því að ég þekki þetta frá langri tíð og ég hef aldrei verið í borgarráði og var ekki í borgarráði þegar þessi samningar voru samþykktir eða samningsmarkmiðin. En sem sagt, það var búið að tala mjög lengi það að það væri alltaf margar bensínstöðvar og í mörgum tilvikum mjög verðmætum lóðum inn í íbúðahverfum. Það sem væri einmitt hægt að byggja íbúðarhús og það vantaði íbúðarhús og íbúðir í borgina. Og það var með minnir, ég veit ekki betur en að sjálfstæðismenn hafi lagt talsvert mikla áherslu á þetta, nákvæmlega þetta. 2009 og ég man líka eftir því að Júlíus Vífill Ingvarsson, fyrrverandi borgarfulltrúi, komið tillögu þessa efnis. Ég man ekki þar að segja fækka bensínstöðvum, þá væntanlega ganga til samninga við olíufélögin og hvort það var 2012 eða 2013, ég man það ekki. Allavega, þá eitt af því sem var til dæmis nefnt þarna fyrir löngu síðan og hefur kannski ekkert mikið breyst að það svo staðreynd að í Reykjavík ein bensínstöð á hverja 3000 íbúa en í Kaupmannahöfn ein bensínstöð á hverja 20.000 ef ekki 25.000 íbúa. Þetta var rætt og voru allir sammála þetta að þetta væri þjóðþrifaráð að vinna þessu. Það heyrðist frá talsmönnum olíufélagana að þau teldu líka þetta að vera mjög óhagstætt að hafa svona margar stöðvar og þá þróast málið þannig og þá kom öllum svolítið óvart að það gerði síðan ekki neitt. Þegar ekkert olíufélagið vildi taka fyrsta skrefið og afsala sér einhverju tiltekinni lóð. Þannig að þegar ekkert hafi gerst í mjög mörg ár og þá tekur borgin sig til og fer að móta ákveðna aðferðafræði til að flýta þessu ferli. Og eins og við vitum þá voru þau samningsmarkmið samþykkt hér í borgarráði 2019, þar sem ég var ekki, ég bara les stundum fundargerðir og það kemur reyndar fram í þessari ágætu skýrslu sem við erum að ræða að borgarfulltrúar og kannski einhverjum borgarráðsmenn máttu vita hvað fælist í þessum samningum sem að þá var verið að undirbúa, nefnilega að markaðsverðmæti lóðanna yrði mjög mikið.
og nákvæmlega sama gerðist í rauninu og sömu aðferðafræði beitti borgin við uppbyggingu á aflögðu iðnaðarsvæði í svokallari Vogabyggð og líka í Ártúnshöfða og á fleiri svæðum. Og ég skil sósíalista mjög vel að blöskra það að svona mikil verðmæti sé á hendi nokkur olíufélaga. Ég skil það alveg. En ég meira undrandi að heyra það sagt hér hjá sjálfstæðismönnum eins og það sé ekkit sjálfsagðara en að fara út í einhvers konar eigna upptöku og það kemur mér mjög óvart og mér finnst einhvers svona tvöfeldni verið í þeim málflutningi. Og að því tilefni vil ég bara rifja upp að samkomulagin fólu ekki í sér úthlutun takmarkaðra eða fjárhagslegra gæða. Það var ekki hött að halda því fram eins og ég sá í fyrirsögn í Morgunblaðinu að olíufélögum hefði verið afhentir jafnvel 20 milljarðar á silfurfati. Og af hverju ekki? Jú, vegna þess að olíufélögin voru og eru einhverju ennþá lóðarhafar. Bara eins og hérna í húsunum sem við búum í, við erum lóðarhafar og það skiptur okkur einhverju máli hvernig borgin kemur fram við okkur og það skiptir máli að við fáum framlengingu á lóðarleigu. Og að tala líka núna og heyra sjálfstæðismenn tala það að já, það gildi einu almenna borgara en það ekki að gildi það sama fyrirtæki í borginni. Þar sé einhvern veginn eðlilegra að ganga fram með eignaupptöku, það mjög sérkennilegt. Og og það má líka minna það að flestir þessara lóðarleigusamninga gilda til langs tíma. Lóðarleigusamningurinn Egilsgötu 5 sem núna fyrsta bensínsölulóðin komin í uppbyggingu var held í 49 ár. Og þannig að það ekki verið að afhenda eitt eða neitt. Ef einhver býr í einhver húsi og borgarstjóri kemur, heyrðu, ég ætla að afhenda þér þetta hús. Þá segir væntanlega viðkominn, fyrirgefðu, ég á þetta hús. Ég þarf ekki á þinni gjöf að halda. Ég á þetta og ég hef nýtingarrétt. Ég get byggt við húsið eða sóttum að fá að rífa og byggja nýtt hús. Þannig gengur þetta. Og þannig réttar að tala að samningarnir fela ekki í sér gjafagjörning. Þeir fela í sér að lóðarleigusamningum þeir eru framlengdir. Og þeir eru framlengdir auðvitað við sama aðila og lóðarhafi. Það ekki verið að leita til einhvers fólks eða fyrirtæki til bæ til að vita hvort að þeir vilji gera eitthvað á lóð viðkomandi lóðarhafa. Auðvitað ekki. Og svo tek ég undir orð borgarstjóra það að þetta tala þessa ofboðslegu miklu gjöf á silfurfati var þó ekki meira en svo að það tókst ekki það sem að til stóð að gera samninga við 50% bensinstöðvana eða lóðarhafana. Það tókst ekki og sjálfstæðismenn lögðu það þó til á sínum tíma. Heldur tókst einverðungu að gera samkomulag tæplega 30% bensinstöðvalóðana. Þannig að það bendur ekki til þess að þetta hafi verið gríðarlega mikill ágóð af þessu. Þar með ég ekki að segja auðvitað olíufélögin sem lóðarhafar auðvitað fá þeir miklar uppbyggingar og mikil verðmæti í sinn hlut að sjálfsögðu, rétt eins og fyrirtækin sem voru í Vogabyggð, fyrirtæki sem voru í Ártúnshöfða og víða borgina. Þannig gengur þetta til. Þetta algjörlega sambærilegt við samninga sem voru gerðir þá. Nú, svo vil ég taka undir það sem að hér hefur svo sem komið fram að megin niðurstaða skýrslunar auðvitað svo að megin markmið Reykjavíkurborgar með samningaviðræðum við lóðarhafa bensinstöðvalóða hafi verið málefnaleg og stuðlaði að framgangi gildandi skipulagsstefnu og líka loftslagsstefnu borgarinnar og þar með
sem sagt ítt undir en ekki gegn hagsmunum borgarbúana. Og ég veit ekki, við erum að tala kannski 12 lóðir, ég man ekki nákvæmlega sem og ég fór að hugsa að það væri kannski hugsanlegt að byggja 50 lóðir að meðaltali og hverju lóð, sennilega er það eitthvað aðeins meira. Og þá erum við að tala að á næstu árum verður hægt að byggja 500 íbúðir og nota bene 20% þeirra íbúða eiga að vera leiguíbúðir, búseturéttar íbúðir og að félagsbústaðir borgarinnar hafa forkaupsrétt og 5% íbúðana. Þannig að ég sé þetta megin markmið sem risastóran ávinning fyrir Reykvíkinga. Og tala það að það hafi verið afhent, tekið af borgarbúum einhverjar miklar upphæðir afhent öðrum, en það vill bara til, svo ég endurteki það, að þarna voru fyrir lóðarhafar og það alveg sama hvað mann illa við olíufélögin, þá það bara staðreynd málsins. Þannig að ég held að þetta sé nú bara heilmikið framfaramál, tök þó alveg undir það að lesa skýrsluna. Það margt sem að þarf að hugsa betur, skoða betur, endurskoða og svo framvegis og ég engum vafa að það verði gert. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veiti þá ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég held að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson átti sig ekki alveg á því. Það kom fram í máli hans augljós misskilningur eða vanþekking á bensínstöðvarlóðunum vegna þess að þetta sértækir samningar. Þetta þjónustulóð og lóðarhafar þeir fá sem sagt lóðarlegu samning á grundvelli þess að selja bensín. Þetta svona og að breyta nýtingunni og þannig að olíufélögin verða fasteignafélögum og þarna að breyta þessu íbúðabyggð, það stenst enga skoðun. Og það svo augljóst mál að Reykjavíkurborg hefði geta innleyst þessar lóðir til sín og það sem ég ætla að spyrja borgarfulltrúan finnst honum kannski allt í lagi ef að pylsusali fengi afnot af borgarlandi til leigu fyrir pylsuvagnin sinn, að hann fengi þá að byggja íbúðarblokk á lóðinni. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svarar þá ansvari Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi? Já, ég einlega satt að segja skil ekki alveg þessa tilbúnu sögu með pylsusalan en vil þó reyna að árétta það sem ég sagði minni ræðu að það brotið blað ef að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins líta á lóðarlegu samninga sem eitthvað sem þurfa ekki að taka alvarlega ef að það hentar borginni að gera eitthvað annað. Þannig að ég skil sósíalista að líta þannig á málin einhverju leyti en ég skil ekki sjálfstæðismenn sem að mér finnst í seinni tíð og kannski alltaf tala svolítið mikið út og suður. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari. Veiti þá ansvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tölum ekkert hér út og suður. Við erum að tala hérna hagsmuni borgarbúa. Við erum að tala það að hagsmunir borgarbúa var ekki gætt við þessa samningagerð og við það verður ekki unað. Okkur ber að hafa hér eftirlit og veita aðhald og það það sem við erum að gera. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara það ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Þá verð ég að benda borgarfulltrúanum á að lesa skýrsluna aðeins nánar. Það kemur nefnilega skýrt fram að hagsmunir borgarbúa hafi með þessum samningsmarkmiðum og samningum verið í heiðri hafðir. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Veiti þá ansvar Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hnautum það í ræðu borgarfulltrúans að hann sagði að með samningarnir hafa ekki falið í sér úthlutun takmarkaðra gæða. Og þá langar mig að fara í skýrsluna á blaðsíðu 21 og lesa upp úr henni með leyfi forseta. Þar segir athugasemdir umsagnaraðila, og þetta eru umsagnaraðilar, svo það sé sagt, það er þeir sem fengu að veita umsagnir skýrsluna. Athugasemdir þeirra benda til þess að þeir telji að framlenging útrunninna lóðaleigusamninga kalli aldrei á álitaefni úthlutun takmarkaðra gæða. Og vísa þá í það sama og borgarfulltrúin gerir vegna þess að þeir fengu upphaflega úthlutaðri lóð og þar var gæðunum úthlutað. Innri endurskoðun telur að þessi afdráttarlausa afstaða sem ekki virðist byggð á lögfræðilegum greiningum feli sér áhættu fyrir Reykjavíkurborg og stendur því við ábendingu sína mikilvægi þess að greininga þessum toga sé framkvæmt. Þannig að þetta er sjónarmið sem hefur greinilega komið fram frá umsagnaraðilum. Innri endurskoðun tekur ekki undir sjónarmiðið, segir það feli sér áhættu fyrir borgina og ítrekar mikilvægi þess að unnin sé lagaleg greining á þessum mikilvægu álitamálum til að mynda hvað varðar samkeppni og reglur samkeppni og ríkisaðstoð. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, þakka fyrir ábendinguna og hún er rétt og ég bara tek undir það. Það er mjög mikilvægt að það verði farið í eitthvað lögfræðilega úttekt á því hvernig þessi mál standa varðandi samkeppnismál. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi við lokið að svara ansvari, veiti þá ansvari öðru sinni Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka svarið og fæ þá að halda áfram að bregðast við ræðunni vegna þess að borgarfulltrúin talaði eitthvað ósamræmi í málflutningi sjálfstæðismanna hvað varðar lóðaleigusamninga og ég er nú ósammála því og við erum að kalla á jafnræði og gagnsæi og samræmi í þessum efnum og þá er bara einfalt að nefna einmitt Ártúnshöfðann þar sem að sumir hafa fengið uppbyggingarheimildir en greitt fyrir þær heimildir byggingarréttargjald. Og það er mjög ólíkt því sem við sjáum hér. Þar eru veittar uppbyggingarheimildir en ekkert byggingarréttargjald greitt og svo erum við með fjöldan allan af atvinnureikendum, sérstaklega á bílstöðvanum en líka víðar. Samanlagt fasteignamat þeirra eigna eru 20 milljarðar. Þetta eru aðilar sem standa á lóðaleigusamningum sem eru útrunnir eða að renna út og þeim er gert að rífa sitt húsnæði og víkja af lóðunum á eigin kostnað og þetta felur í sér gríðarlegt tjón fyrir atvinnureikendur. Þannig að við erum að kalla á þetta samræmi og jafnræði í þessum efnum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég er mikill talsmaður og örugglega öll hér svona samræmis og jafnræðis og jafnvægis, það er ekki spurning og ég þekki ekki til hlítar þarna á Bíldshöfða, bendi þó á Vogahverfi, þar voru miklu nokkrir lóðarhafar, 30%, 20% kannski, sem að vildu ekki taka þátt í þeim einkaréttarsamningum sem að þar voru gerðir. Og ef þið farið það ágæta hverfi þá sjáu þeim, þar eru nokkur svona gömul verksmiðjuhús og það var bara þeirra ákvörðun. Það var engin þvingar til eins eða neins sko. En eins og ég segi, Bíldshöfðamálið þekki ekki, þó er það ljóst að það stóð alla tíð að þarna upp á Höfða blandað hverfi, bæði stórt íbúðahverfi, líka mikilvægt atvinnuhverfi. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi við lokið við að svara ansvari öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessa ræðu. Forseti ætlar að loka mælendaskrá þegar næsti ræðumaður hefur lokið máli sínu. Ég ítreka, forseti ætlar að loka mælendaskrá þegar næsti ræðumaður hefur lokið máli sínu. En tekur þá næst til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti, eins og heyrist inn á ræðum sumra borgarfulltrúa meirhlutans að þá er almenn skynsemi blóm sem ekki vex í garði hverjum. Ég ætla að fá að vitna hérna í fyrrum borgarstjóra Samfylkingarinnar með leyfi forseta. Eru þið alveg galin? Er pólitíska freistingin að reyna að koma klámhöggi á pólitíska andstæðinga svo mikil að þið eru bara tilbúin að segja hvað sem er? Svona gengur ekki. Svona leyfði borgarstjóri Samfylkingarinnar sér að tala minnihlutann. Eru þið alveg galin? Vegna þess að sjálfstæðismenn voru hér að kalla eftir úttekt á þessum samningum, úttekt sem greinilega átti svo sannarlega rétt á sér. Svo segja borgarfulltrúar meirihluta sér. En það var samt engin spilling. Á sama tíma kemur upp hvert
hneykslismálið á fætur öðru. Maður þarf ekki að vera eldklár til þess að fatta að augljóslega er þetta ekki lengur undantekningin, þetta er regla. Að hér kom upp mál aftur og aftur þar sem að lóða, verð byggingaréttar, lóða úthlutuna, hvað nú er. Ég nefndi dæmin hérna áðan, það er búið að nefna dæmin hérna í fleiri ræðum. Þetta er ekkert undantekningamál. Þetta er þema í störfum þessa borgarstjórnarmeirihluta að hér komi upp hneykslismál. Stórar ákvarðanir aftur og aftur teknar án faglegra greiningar og rökstuðnings og þá eru það ekki faglegar ákvarðanir, þá eru það pólitískar ákvarðanir og það að ákveða að halda áfram þrátt fyrir tilmæli samkeppniseftirlitsins að gera greiningar en samt ekki gera þær, það er líka pólitísk ákvörðun sem var tekin inn að hálfu æðsta embættismanni borgarkerfisins, þáverandi borgarstjóra. Já, af því hér er nefnt að sjálfstæðismenn hafa fyrri tíðum talað fyrir íbúðaruppbyggingu á þeim lóðum bensínstöðvarfélaganna þar sem að samningar hafa verið að renna út. Já, svo sannarlega. Það er ekkert að því að nýta lóðir þar sem að samningar er að renna út í íbúðaruppbyggingu eða eitthvað annað. Það er ekkert að því. Það sem að við erum að athugast við er það ekki samkvæmt Jón eða séra Jón og það öll stjórnsýslan hér hafi verið bara, já, eins og fram hefur komið, að mörgu leyti í bága við lög. En hvað vitleysa er þetta? En já, en hvað gerist svo hjá Samfylkingunni þegar hún ákveður að samþykkja aðalskipulag þar sem að skýrt er kveðið á fækkun bensínstöðva? Jú, hún snýr sér við og byrjar að bæði framlengja og endurnýja útrunna samninga og kemur þá jafnvel inn í þessa samninga upp kaupsákvæði sem voru ekki í þeim fyrir. Það er bókstaflega verið að semja allt af sér. Það er bara að byrja að semja af sér sína sterkustu brjóstvörn áður en haldið var áfram í þessa sneipu för. Þannig að því að borgarfulltrúar Samfylkingar ætla svo núna að fara að tala tvöfeldni, ég meina halló, og reyna svo að ásaka sjálfstæðisflokkinn að tala fyrir eignanámi og bara sem fyrr gerir borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson sjálfstæðismönnum upp skoðanir og ræðst síðan á þær. En það er ljóst mál að borgarfulltrúinn mætti sjálfur heldur illa lesinn til leiksir í dag og eins og venjulega það bara miða lítið í átt til manndóms og framfara hjá Samfylkingunni. Verið það í þessu máli eða öðrum eða bara hvernig talað er hér í þessu borgarstjórnarsal í dag þetta grafalvarlega mál. Það sem það liggur fyrir að það voru mistök gerð á hverju einasta skrefi, nánast, og ekki vera að fylgja eigin stefnu. Allir það sem nú ekki líka er rauði þráðurinn í störfum með borgarstjórnarmeirihlutan sérs. Hann hefur ekki einu sinni manndóm til þess að fylgja eigin stefnu og eigin aðalskipulagi. Herði, eigum við að taka þetta saman? Jú, það er tekið pólitíska ákvörðun 2019 að flýta markmiði 50% fækkun bensínstöðva. Svo er það því allt í einu breytt, en það er engin undirbúningur, engar greiningar, ekkert mat á áhrifunum. Það er jafnvel rángtúlkað loftslagsstefnuna og fólk er ekki sem vissum hvort það er að fara að fækka dælum eða stöðvum. Herru, svo er engin greining á efnahagslegum og skipulagslegum og samkeppnislegum afleiðingum, þrátt fyrir formleg tilmæli samkeppniseftirlitsins, eins og ég nefndi, þau voru einfaldlega hunsuð. Það koma upp mjög ólíkir samningar upp úr þessum viðræðum, þrátt fyrir að hér hafi verið imbrað á að það þyrfti að gæta að jafnræði, þyrfti að gæta samkeppnissjónarmiðum, en samt fá sum félög mun hagstæðari stöðu en aðrar en önnur. Eitt félag fyrir óbindandi rammasamning, víðtækar uppsagnarheimildir, áframhaldandi nýting og lóð með útrunnan leigusamning, á meðan aðrir aðilar voru bundnir að mun skýrar á strangari skilmálum. Þetta er bara mismunun sem augljóslega bara býr hættunni heimi að brjóta gegn jafnræðisreglu stjórnsýsluréttar. Borgin er ekki að fylgja sínum einri leikreglum, en samt kemur fólki hérna ekki til hugar að það gæti verið eitthvað skrítið í gangi. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Bara að benda á það sem hefur komið nokkru sinni fram hér í borgarstjórnarsal, það kemur einmitt fram í skýrslu innri endurskoðunar að stefnu borgarinnar hafa einmitt verið fylgt með þessum samningum. Það kemur bara mjög skýrt fram. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
þetta hlýtur nú að vera, sko, á maður að segja lygi eða bara einbeittur brotavilji til þess að segja rangt frá. Niðurstaða skýrslunnar er skýr. Þetta er eiginlega bara frekar aumur útúrsnúningur hérna hjá kollega mínum í Samfylkingunni. Það bara fer ekki að milli mála að niðurstaða skýrslunnar var svo að þá er ekki verið að fylgja þeim samningsmarkmiðum sem sett voru fram hérna 2019 og ég bara, þú veist, af öllum rökum til þess að tína saman til þess að verja þessa vitleysu að fara að reyna að segja þetta. Ég meina þetta svara sér nú bara sjálft. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson? Já, nei, þetta svarar sér nefnilega ekki sjálft. Maður þarf að lesa þetta og það kemur skýrt fram að samninganefndin vann á grundvelli samþykktra stefnuskjala. Það er að segja loftslagsstefnu borgarinnar frá 2016 og aðalskipulags Reykjavíkur 2010 til 2030 og auðvitað líka það sem kemur fram í aðalskipulaginu, það sem er megin áhersla lögð á þróun hagkvæmrar og vistvænnar byggðar. Þetta er svona frekar skýrt myndi ég segja í skýrslunni í sambandi við framfylgd samningana og allt svoleiðis. Þar er gerð margvíslegar athugasemdir og ég get alveg skilið það og þá þarf að skoða það betur. Forseti biðst innilegrar afsökunar á því að hafa gefið til kynna að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson hafi lokið ræðutíma sínum, svo var ekki. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur þá lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvarið öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, bara ég ætla að lesa eina setningu upp úr upp úr skýrslunni með leyfi forseta. Ekki var gengið þannig frá samkomulögum við lóðarhafa að tryggt væri að uppbygging færi fram í samræmi við væntingar og hagsmuni borgarinnar. Þvert á móti virðast lóðarhafar geta losnað frekar auðveldlega undan frekari uppbyggingaráformum kjósi þeir þar. Þá hefur borið á því að samkomulögin hafi ekki verið endurréttilega en ekki kveðið skýrt á afleiðingar vanefnda, hvorki í rammasamkomulögum né sérstökum samkomulögum við lóðarhafa. Ég gæti haldið áfram að lesa en það kemur rosalega skýrt fram í þessari skýrslu á fjölmörgum stöðum að strax í upphafi vék borgin eða samninganefndin frá upphaflegu samningsmarkmiðunum árið 2019 og ég bara skil ekki, þú þarf að vera eitthvað virkilega óforskammaður að þora að fara hérna upp og halda einhverju öðru fram. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur þá næst til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tek hér aftur til máls í framhald af umræðinu skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar. Í þeirri umræðu var rætt vinnubrögð borgarinnar skort á gagnsæi, ófullnægjandi undirbúning og ákvarðanir teknar á nægilegra gagna. Í þessari ræðu vil ég beina sjónum mínum að því hvernig þessi samningar og þessi vinnubrögð birtast í reynd. Hvernig orð skýrslunnar verða að raunveruleika í skipulagi borgarinnar. Því það sem innri endurskoðun fjallar á blaði, ómarkviss vinnubrögð, óskýr mörk og skortur á faglegu mati, það sjáum við nú í verki í málum eins og deiliskipulaginu á bensínstöðvarlóðinu við Birkimel 1. Forseti, það stendur til að reisa fjölbýlishús með 42 íbúðum og aðeins 6 bílastæðum á lóð sem samkvæmt aðalskipulagi átt að nýtast til þjónustu og menningarstarfsemi í tengslum við Háskóla Íslands. Þetta er lóð sem tengist beint þeim samningum við olíufélögin sem skýrslan fjallar Samningum sem nú eru gagnrýndir fyrir skort á gagnsæi, kostnaðarmati og hagsmunagæslu fyrir borgarbúa. Þetta er því ekki bara eitt skipulagsmál af mörgum, þetta er birtingarmynd þessara stjórnsýslu í hnotskurn. Þegar samningar eru gerðir án formlegs verðmats og án samkeppnissjónarmiða endar það með deiliskipulagi eins og þessu. Þar sem gróðasjónarmið ráða för en samráð, gæði og heildarsýn víkja. Forseti, þrátt fyrir fjórar stórar menningar- og menntastofnanir, Háskóli Íslands, Landsbókasafn, Stofnun Árna Magnússonar og Félagsstofnun stúdenta
hafi gert alvarlegar athugasemdir við breytinguna, voru þau gögn ekki einu sinni lögð fram þegar að afgreiða átti málið til auglýsingar. Þetta var þegar að kalla var eftir þeim síðar fannst skjalið ekki í kerfinu. Þetta ekki einangrað atvik. Þetta nákvæmlega það sem innri endurskoðun varar við. Ákvarðanir teknar á veikum grunni, samráð hunsað og skjöl sem eiga að tryggja gagnsæi hverfa í kerfinu. Minjastofnun bætir við í umsögn sinni með leyfi forseta fyrirliggjandi tillaga að deiliskipulagsbreytingu mun hafa neikvæð áhrif á heildarásýnd svæðisins og rýra varðveislugildi einnar merkustu skipulagsheildar í sögu Reykjavíkur. Þetta ekki bara faglegt mat, þetta viðvörun. Viðvörun að borgin sé farin að tapa áttum í skipulagsmálum sínum og láta fjárhagslegan þrýsting ráða í stað þess að fylgja eigin stefnu og lögum aðalskipulag. Forseti, það sem við sjáum við Birkimi leitt því aðeins toppurinn á ísjakanum. Undir yfirborðinu liggur sami vandi og innri endurskoðun dregur fram. Skortur á heildarsýn, ófullnægjandi greiningar og óskýr mörk milli stjórnsýslu og einkahagsmuna. Þegar borgin sjálf fer að verja hagsmuni einkaaðila umfram hagsmuni útsvarsgreiðenda, þá erum við komin á hættulega braut. Það ekki við olíufélögin að sakast. Þau nýttu bara tækifærið sem þeim var boðið. Ábyrgðin liggur hér, hjá okkur, hjá Reykjavíkurborg. Forseti, í þessu samhengi hefur einnig verið bent á að Reykjavíkurborg gæti raun gengið skaðlaus frá samkomulaginu við Skeljung HF lóðina við Birkimi leitt. Samkvæmt ákvæðum samningsins fellur hann einfaldlega niður ef ekki gengið á kröfum lóðarhafa nýtingarhlutfall og þá heldur Skeljungur áfram starfsemi sinni í óbreyttri mynd þar til lóðarleigusamningur rennur út sem verður árið 2045. Það þýðir að borgin stendur ekki frammi fyrir neinni skaðabótaskyldu eða fjárhagslegri áhættu ef hún ákveður að hafna þessari uppbyggingu. Þvert á móti gæti borgin þannig endurheimt stjórn á reitnum og unnið áfram með háskólanum og menningarstofnunum í nágrenninu að framtíðarsýn sem samræmist aðalskipulagi og upphaflegum tilgangi svæðisins. Að það verði helga mennta- og menningarstarfsemi, ekki hámarksarðsemi. Forseti, við verðum að stöðva þessa þróun, við verðum að draga lærdóm af skýrslu innri endurskoðunar og hætta að afgreiða deiliskipulag á grundvelli samninga sem skortir lagastoð, samkeppnismat og gagnsæi. Það verður að gera hlé á frekari afgreiðslu þessara svæða þar til heildarsýn liggur fyrir og tryggja að framtíðarskipulag verði unnið í samráði við íbúa, stofnanir og sérfræðinga. Forseti, borgarbúar eiga rétt á því að stjórnsýslan sé traust, fagleg og heiðarleg. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Líf Magneiðardóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Það ágætt að rýna það sem við getum betur gert í stóru máli og fækkun eldsneytistöðva í grónum hverfum og í ljósi loftslagsvárinnar og umhverfisáhrifa og fleira. Það allt gott og blessað. Markmiðin eru ennþá skýr. Mig langar aðeins að fara reyndar svolítið út og suður í ræðu minni og það sem að mig langar að fjalla fyrst eru kannski vinnubrögð. Það eru vissulega athugasemdir frá innri endurskoðanda að margt hefði mátt vera í meira föstu formi, að það hefði kannski mátt vera starfsmaður sem að héldi utan skjalagerð, að það væri skjalað í tímaröð og með réttum hætti, að þetta væri allt saman kannski svona betri skjalastjórnun. En okkur skorti ekki upplýsingar í borgarráði og nú sat ég í borgarráði á þessum umrædda tíma
Og það sem ég langar líka að halda til haga að sérstaklega minnihluti hér og allstaðar, nema kannski á Alþingi að búa að taka fyrir hendurnar á minnihlutanum í málþófi, en allt í lagi. Hér hefur minnihlutin mörg tæki til þess að grípa inn í og afstýra og biðja fundi í borgarstjórn. Þegar það var nefnt hér í ræðu að þetta hefði allt verið gert í mikilli leynd hásumar, að þá vil ég líka benda á það að borgarráðsfulltrúar á þessum tíma ekki bara samþykktu málið, heldur þeir fóru aldrei fram á önnur gögn. Þannig að það bendi líka til þess að kannski var gagna upplýsingu fullnægt á þessum tíma. Það var heldur aldrei beðið það að ræða málið í borgarstjórn og fulltrúi minnihlutans hefði verið það í lófalagið að fara fram á það og það er ekkert erfitt. Þannig að borgarráð sem að fer með valdheimildir borgarstjórnar yfir sumartíman, það hefði vel verið hægt að boða aukafund, en það var ekki beðið. Og mér langar aðeins að nefna því að hér halda þeir borgarfulltrúar því fram að þeir hafi verið bara í miklu myrkri varðandi alla upplýsingagjöf og það er bara mjög miður og það er leiðilegt. Og það er auðvitað, sko, við borgarfulltrúar, við höfum, sko, ríkar heimildir til þess að fá allar upplýsingar sem við biðjum Þannig að okkur er líka í lófalagið að biðja alls konar upplýsingar. Og eins og í þessu máli þá var það reynda gert. Það var borgarfulltrúi Miðflokksins sem bað það að öll gögn málsins yrðu tekin saman og það var nota bene að því að við þurfum að hafa líka tímalínu á hreinu. Það var löngu áður en að það voru einhverjir samningar í höfn. Viðræður stóðu bara yfir. Þannig að eðli málsins samkvæmt trúnaður á þeim gögnum og þau það fundin til og sett í þar til gert skjalaherbergi. En að því að ég var reyndar að leita að öðru hérna í fyrradag sem varðar þetta mál að einhverju leyti, jú, en ekki öllu leyti, að því að ég hef mikinn áhuga á því að hérna skoða lóðarleigusamninga. Að því að á sínum tíma, og það eru bara 100 og eitthvað ár síðan að Reykjavíkurborg var eiginlega mjög sniðug, hún keypti upp alla lóðir í Reykjavík og áðar og gerir síðan þessa lóðarlegu samninga. Og Norðurlöndin öfunda okkur að því að við höfum ennþá bara fullt eignarhald á eiginlega mest öllu landi Reykjavíkurborgar, það er ekki allt eignarland, þannig að sko, við höfum bara góða forsendur til þess að breyta landnotkun og þegar tækifærin gefast til. Þannig að allt í lagi, þetta er smá útúrdúr, en þá fann ég vegna þess að ég mundi eftir því, sem var bara mjög gott, að Sjálfstæðisflokkurinn bað yfirlit yfir alla lóðarlegu samninga Reykjavíkurborgar, sem er bara ótrúlega áhugavert plagg. Og þar eru sumar lóðir í rauninni bara runnar út, lóðarlegan er runnin út og aðrar ekki og bara til margra ára. Og það var í rauninni það sem að samninganefndin stendur frammi fyrir og þegar við tökum þá pólitísku ákvörðun sem að mér fannst bara mjög hugrekk og mér fannst bara mikið hugrekki að því að láta á það reyna hvort að við gætum ekki breytt landnotkun á dýrmætu landi inn í miðri íbúabyggð. Og það var auðvitað ekki með hagsmuni olíufélaganna eitthvað að leiðarljósi, heldur með hagsmuni borgarbúa og borgarinnar að leiðarljósi. Og það markmið blífur og það er ekki gagnrýnt í þessari skýrslu. En snúum okkur aftur að því þar sem ég var hérna fyrir 2 dögum að reyna að finna þetta umrædda skjal í gögnum mínum, þá fann ég þessa kynningu. Og þetta er kynningin sem var farið með inn í borgarráð á sínum tíma. Og svarið þá hver fyrir sig, hvort að þetta hafi verið fullnægjandi eða ekki. Og auðvitað spyrja borgarráðsfulltrúa að ýmsu undir þessu kynningum og það eru auðvitað trúnaður því og ég er ekki að fara að segja hver spurða hverju, vegna þess að við erum bundið trúnaður því sem að fer fram á lokuðum fundum. En hérna er kynningin.
Og þar bara farið yfir skýr markmið fækkun eldsneytistöðva í borgarlandinu og nota bene margar af þessum stöðvum renna ekki út, samningar á lóðunum rennur ekki út fyrir en eftir bara 20 ára. Á meðan aðra kannski að renna út. Þannig að það var mikið í húfi fyrir borgina að reyna að flýta því og forgangsraða því sem allra mestu máli skipti og ná þessum samningum til þess að geta byggt á þessu lóðum. Allt í lagi. Hér bara mjög gott yfirlitskort yfir lóðirnar og í eigu hverra og svo framvegis. Og svo talað nú samkomulagin hérna. Við erum að gera samkomulag við ólíka aðila og á ólíkum lóðalegu samningum, nota bene. Og mér finnst svo einkennilegt að það sé verið að tala hérna eitthvað eignarnám, segjum svo að þú sért bara atvinnurekandi út í bæ og þú færð lóð sem að þú getur byggt þína atvinnustarfsemi á og þú byggir hús og þú ert kannski með einhverja sérhæfða atvinnustarfsemi, fjárfestir í einhverjum tækjum og setur þarna og það gengur bara vel og svo einn daginn kemur borgin og segir bara, herru, snautaðu burt, við ætlum að hafa hérna leikvöll og þú fær ekki krónu fyrir allt það sem að þú lagðir í. Þannig að það verður að horfa á þetta í einhverju heildrænu vitsmunalegu samhengi. En aftur að þessari kynningu, vegna þess að þetta hérna var kynningin og ég ætla að fara hratt yfir hana vegna þess að hér allt tilgreint, hvað var undir, hvernig þetta fer, Kirkjusteg, Knarrvogur, Skeifan, Skúlagata, sumar fara, aðrar ekki, Dælan, Vatnagarðar, Lampaðar, Festi, Krónan, Ellabraut, Fiskislóð, Gagnvör og utanum allt þetta eru síðan gerðir fyrst gert rammasamkomulag, eins og hefur verið rætt hérna, svo eru gerðir samningar. Og borgaráð á sínum tíma fær alla þessa samninga til yfirlestrar. Afsakið. Forseti gerir hlé á ræðinni þar sem að glæru kynning borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur ekki sýnileg öðrum borgarfulltrúum. Beðist velvirðingar á þessu og gerir forseti örstutt hlé á meðan að tæknimálin eru löguð. Okay. Skúlagata, Stekkjabakki, Sundagarðar, Esjumelar. Á ég að spóla á kynninguna? Fæ ég þá aukatíma? Fundi framhaldið klukkan 14:53, beðist velvirðingar á þessum tæknimistökum og fær borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir viðbættan ræðutíma til þess að koma til skila þar sem að klikka að koma til skila vegna tæknilegra mistaka og heldur þá áfram með mál sitt borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Og til þess að fara hratt yfir sögu, þá erum við komið hérna á kynningu í borgarráði 17. nóvember 2022
af því að hér hefur verið fjallað það að borgarráð hafi ekki fengið tilskildar upplýsingar eða gögnin hafi verið óljós sem er fjarri lagi. Og þetta ein kynningi sem lá til grundvallar og svo fyrir utan hana lágu þetta allir samningarnir fyrir og hægt var að lesa hvern einn og einasta og mynda sér afstöðu út frá honum. Og að því hér hefur til dæmis Birkimeljurinn verið nefndur, að þá erum við hérna, og við sjáum, þetta bara mjög greinagott, við sjáum hvaða bensínstöðvarlóðir fara, hvað ekki var hægt að fallast á, hvað var í forgangi, það voru gerðar gríðarlega mikla greiningar á sko bæði legu bensínstöðvarna og líka þá eins á hvaða lóðaleigusamningu þeir voru og allt þurfti þetta að taka tillit til og eðli málsins samkvæmt koma auðvitað olíufélögin sem hafa fjárfest og hafa hagsmuna að gæta þarna á þessum lóðum vegna þess að reka ekki bara, þú veist, bensínsölu heldur líka ýmiss konar annars, ýmiss konar þjónustu að þá hérna lágu allir þessi samninga til grundvallar og í þeim líka misjafnt, það ekkert endilega einhverjir sérstakir gjafagjörningar og það sem að borgarráð samþykkti líka á þessum tíma, það var að við þurftum að hafa einhverja hvata. Við þurftum að hafa einhverja hvata til þess að reyna að ná markmiðum okkar sem við settum okkur í upphafi og allir voru sammála Og hvaða hvata voru það? Jú, það voru fjárhagslegi hvatar og það kom líka mjög skýrt fram í gögnunum. Þannig var það. Þannig að borgarráði má hafa verið ljóst hvað borgarráð var að samþykkja. Og það bara einhvern veginn eftiráskýring að koma og segja þetta var allt í myrkrinu og við fengum engar upplýsingar. Þar fyrir utan þá hef ég bæði verið í minnihluta og meirihluta. Þannig að ég kalla bara eftir gögnum ef mér sýnist svo og ég fæ þessu gögn. Og það bara mjög leiðilegt að heyra hér að borgarráðsfulltrúar eða borgarfulltrúar að þeir hafa ekki sama greiða aðgang á gögnum. En það þá bara eitthvað sér atriði til þess að skoða vegna þess að ég grænslaðist fyrir samskipti samkeppniseftirlitsins við borgarstjóra og við borgarlögmann og það var meðal annars sett inn á embættisafgreiðslu lista. Og það auðvitað okkar ábyrgð að lesa hvað þar fer fram á embættisafgreiðslu lista. Það var síðan sendt til umhverfis- og skipulagssviðs til umsagnar og þetta var 15. ágúst til dæmis 2019. Þannig að það hægt að komast að þessu. Mér langar líka að taka það fram að öll samskipti samkeppniseftirlitsins við Reykjavíkurborg gengu út á að tryggja að jafnræðis væri gætt og þetta voru tilmæli og ábendingar og þessu upplýsingabeiðni. Þannig að svo það sé líka sagt. En nú tími minn á þrotum, ég kannski líka þessu á þessari mynd að minnsta kosti. Hvað hægt að gera betur? Jú, þá má þetta alltaf vera vitur eftir á. Nú erum við með þessar umbótatillögur út allt kerfið. Kannski hefðu við átt að sníða okkur stakk eftir vexti og ekki vera svona ótrúlega hugtjörf í að setja okkur eitthvað markmið og meira að segja, þú veist, stytta tímann sem að við ætluðum að ná þeim. En við erum í pólitík, að það ekki. Það skiptir máli að setja sér raunhæfi markmið. En það skiptir líka máli að setja sér háleit markmið. Og þetta verkefni ennþá gott. Það ennþá umhverfislegt. Borgarbúar munu hagnast á því. Og ég bara velti líka fyrir mér það sem hefur komið fram hér. Ekki alltaf best að virða samningsfrelsið og ganga til samninga frekar en að nota eignarnámsheimildina? Ég segi jú, það hefði verið mjög kostnaðarsamt fyrir borgina að nýta sér eignarnámsheimildina og ég held að það hafi verið einboðið fyrir Reykjavíkurborg að ná þessum samningum eins og lagt var upp með. Það var ekkert óheiðilegt við það. Það engin spilling. Það voru algjörlega með hagsmuni borgarbúa að leiðarljósi fyrir þessu.
Þannig að ég vil bara að lokum segja að því að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi, nú geti ég verið mjög leiðileg og sagt, en hann nú frammi og ekkert að hlusta á mig, svona eins og minni hluti kemur alltaf upp og segir eitthvað sé frammi. Hann spurði, hann sagði að auðvitað átti borgin að láta þessar lóðaleigusamningar renna út og taka það til sín að því að hrikaleg sóun sem skattgreiðendur súpa seyðið af. En ég spyr mig líka, hver að súpa seyðið af hverju ef ekkert gerist á þessum lögum? Og við erum bara með bensíndeilur. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að taka fram vegna þess að það var margt áhugavert sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hafði fram að færa og var meðal annars að reyna að greina stjórnmálastefnu sósíalista annars vegar og svo Sjálfstæðisflokksins hins vegar. Sem ég vildi taka fram varðandi það að gagnrýni okkar sjálfstæðismanna lítur að því fyrst og fremst að réttarstaðan áður en til samninga í gengið er það hagfelld borginni að það hefði átt að ná betri samningum en raun bar á. Það er kjarni málsins. Og að með samningunum séu of fáir að fá of mikil gæði og að með því sé verið mögulega að raska jafnræði og að mögulega að brjóta reglur samkeppni og ríkisaðstoð. Í upphafi þessar umræðu hélt borgarstjóri ræðu og ég spurði spurninga vegna þess að viðkomandi borgarstjóri var að halda því fram að skýrsla innri endurskoðunar væri hvítþvottur og þetta væri bara allt í góðu lagi, að stjórnsýslan hefði verið í góðu lagi, allar upplýsingar hefði verið veittar. Og hún svaraði ekki einfaldri spurningu sem ég bar upp. Að þessu tilefni vil ég bara benda borgarfulltrúum á mjög mörgum blaðsíðum í skýrslunni eins og blaðsíðu 21, 22, 99, 100, 101, 102 og svo framvegis er verið að gagnrýna upplýsingagjöf sem að borgarráði var veitt sumarið 2021 og svo eftir atvikum 2022. Varðandi síðan líka ummæli borgarfulltrúans Líf Magnúsdóttur aðgang að gögnum, þá var það ekki fyrir en eftir var búið að samþykkja samningin júní 2021 stóru olíufélögin sem að borgarfulltrúi Miðflokksins 9. desember 2021 óskaði eftir að fá aðgang að öllum gögnum samninganefndarinnar og sá aðgangur var veittur. Bara með leyfi forseta, það var ástæða til að lesa upp nokkur ummæli, hér til dæmis úr skýrslunni á blaðsíðu 100. Innri endurskoðun telur að fyrirlagning málsins fyrir borgarráð hefði í ljósi framangreinda þátta átt að vera betur og ítarlega útfærð. Hérna bendir innri endurskoðun til dæmis á að rétt hefur verið að upplýsa borgarráð sérstaklega þýðingu þess að uppsagnarákvæðinu sérstöku samkomum voru gagnkvæm og láður gátu í reynd valið að vinna ekki að uppsendum uppbyggingaráformum. Ekki liggur fyrir hvort þetta var gert á munnlega á fundinum. Einnig annars staðar í kafla 251 er verið að greina þarna annars vegar á milli markmiða sem allir eru sammála að fækka bensínstöðvalónum og hefja uppbyggingu íbúðar. En síðan öðrum máli skilmálana sem að settir voru fyrir niðurfellingu byggingarréttagjalda. Ágæta borgarstjórn. Við sjáum hér gamalkunnug vinnubrögð Samfylkingarinnar í borgarstjórn. Þegar einhver vond mál koma upp og jafnvel vondar skýrslur,
Þá er verið að reyna að þyrla upp moldviðri, afbaka það sem að stendur í skýrslunum og halda því fram að stjórnsýslan hér í borginni sé fullkomlega eðlileg. Við höfum gengið í gegnum þetta aftur og aftur. Það sem að kannski, það sem að innri endurskoðandi gerir í þessari skýrslu sem að það er að skilgreina, ná utanum alla staðreyndir málsins, draga varlegar ályktanir út frá staðreyndunum og koma með ábendingar. Það er alveg ljóst að alltaf því með skipulegum hætti hafi greiningar á lagalegum og hagrænum þáttum verið ófullnægjandi með ófullnægjandi móti, bæði við að vinna að gerð samningana og klára þá, og að borgarráðsfulltrúar hafi ekki verið nægilega vel upplýstir. Mér persónulega, vegna þess að mín reynsla hér í borgarstjórn, að það sé allsendis ófullnægjandi að vegna þess að borgarstjórn æðsti lýðræðislegi kjörni vettvangurinn og málstofa, að allt og mörg mál, stór mál, eru afgreidd í sumarleyfi borgarstjórnar þar sem að í raun og veru eru völdin færð í hendur mun færri borgarfulltrúa en hér í þessari málstofu. Og þetta mál ein birtingarmynd þess ágalla sem á stjórnkerfi borgarinnar. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir. Forseti, að því að Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, kemur hingað upp og endurtekur aftur að borgarráðsfulltrúar hafi ekki verið nægilega vel upplýstir, og vitnar síðan í skýrslu innri endurskoðanda. Þá má líka spyrja sig, ekki hægt að vera með getgátu bara í hina áttina? Borgarráð óskaði aldrei eftir þessum gögnum, greiningum, upplýsingum og þá ekki hægt að álykta svo að borgarráð taldi ekki nauðsynlegt að það væri óskað eftir þeim, vegna þess að aðalmáli þetta, ef að borgarráði finnst eitthvað óupplýst eða vanta, þá það á ábyrgð borgarráðs að kalla eftir því. Og þá spyr ég, það var ekki gert, af hverju? Við getum verið með alls konar getgátur, en úr því verður ekki skorið í þessari skýrslu innri endurskoðanda sem að segja líka jafnframt að gögn hafi verið til reiðu og borgarráðsfulltrúar eru ekki slefandi hálfvitar. Þeir eru starfi sínu vaxnir. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Svarar það ansvari Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég að reyna að ræða málið út frá því sem framkemur í skýrslu innri endurskoðanda. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir með einhverja fabuleringar hvað ef og hefði og svo framvegis. Hvað hefði borgarráðsfulltrúar átt að gera í stöðinni? Kjarni málsins sá að það niðurstaða innri endurskoðanda að það hafi ekki verið nægilega faglega staðið upplýsingagjöf til borgarráðsfulltrúa á þessum tíma, að fullt af mikilvægum atriðum eins og varðandi samkeppni, ríkisaðstoð og svo framvegis, og að engin greining hefði verið gerð á því hversu mikil verðmæti myndi vera búin til með þessum samningum. Það kann að vera ágætis ábending hjá borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur að borgarráðsfulltrúar hefðu átt að stunda meiri rannsóknarstarfsemi, en þá komum við aftur að þeim punkti. Ég ekki hrifinn af þeim vinnubrögðum hér í stjórnkerfi borgarinnar að málstofan hérna, borgarstjórn, kippt út úr sambandi þegar verið að afgreiða svona stór mál. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir? Forseti, já, og þá held ég að ég og Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, geti verið sammála þetta að borgarráð axlar ábyrgð á því sem að borgarráð gerir, og þar á að biðja þá umrædd gögn ef að borgarráði finnst þau vanta. Og svo verður líka það að segjast að valdheimildir borgarstjórnar flytjast til borgarráðs yfir sumartímann því að borgarráð tekur sér aldrei frí. En ég nefndi það líka í ræðu minni ef að málið brýnt og mikilvægt
að þá þetta alltaf hægt að óska eftir aukafundi í borgarstjórn sem þessi málstofa sem borgarfulltrúinn vísar í. En það var ekki gert, þannig að við verðum að ætla að borgarráð hafi verið vel upplýst, gerði ekki athugasemdir og baði ekki þennan fund, að það var ekki þörf á því. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að minna á, við værum ekki að ræða þessa úttekt nema af því að það var birtur sjónvarpsþáttur í Ríkisútvarpinu sem var reynt að koma í veg fyrir að yrði birtur. Það var fyrst sem myndaðist nægilegur pólitískur þrýstingur til þess að þessi úttekt yrði gerð. Henni var hafnað á síðasta kjörtímabili. Við skulum ekki vera að þrátta hvað menn hefði átt að gera á síðasta kjörtímabili. Kjarni málsins sá að niðurstaða innri endurskoðanda skýr. Upplýsingagjöf mjög marga mikilvæga þætti þessara samkomulaga, annars vegar frá 24. júní 2021 og svo í febrúar 2022, hún var ekki nægilega vöndug og ekki nægilega góð og það veldur tortryggni. Sérstaklega í ljósi þess að viðsemjendur borgarinnar fengu svo mikil verðmæti í hendurnar í staðinn fyrir að láta af sinni starfsemi. Þess vegna tortryggnin. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst að ansvarum lokið undir þessa ræðu og tekur þá næst til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, mig langar að byrja á að bregðast við ummælum borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur hér áðan varðandi viðbrögð við þessum samningum og hvað menn hefðu geta gert og hvað menn hefðu geta beðið En þegar að fyrsti pakki samninga kemur fyrir borgarráð árið 2021 að þá gagnrýna sjálfstæðismenn og skrásetja í bókun að útfærslan hafi ekki fengið umræðu í skipulags- og samgönguráði og sé að það stórt mál og það þurfi að vanda betur. Þannig að strax gerum við þessar athugasemdir. Nú þegar að seinni hluti samninga kemur fyrir borgarráð 2022, þá segjum við algjörlega ótímabært að afgreiða þessa samninga vegna þess að við, sjálfstæðismenn, höfum þegar lagt til að innri endurskoðun færi yfir samningana. Þannig að við stöldrum þarna mjög snemma við og báðum meiri gögn og báðum meiri greiningar. En tillögu okkar athugun innri endurskoðunar var hafnað á þessum tíma. Nú, við erum með samninga sem eru sérkennilegir ekki síst fyrir þær sakir að þeir byggja á ákveðnu verklagi sem að þrír opinberir eftirlitsaðilar hafa núna gagnrýnt. Ítrekuð tilmæli komu frá Samkeppniseftirlitinu sem að varaði við brotum á reglum samkeppni. Ríkisendurskoðun hafði fjallað samningana Efstaleitið og fjallað þar mögulegt brot á reglum samkeppni og ríkisaðstoð. Og núna höfum við þessa skýrslu innri endurskoðunar sem meðal annars bendir á þá lagalegu óvissu sem uppi einmitt mögulegt brot á reglum samkeppni og ríkisaðstoð. Þannig að tvær þessara stofnana, og það athyglisvert, þær höfðu þegar gert þessar athugasemdir þegar að samningarnir koma fyrir borgarráð 2021 og 2022, en samt sem áður var haldið að staði í þessa vegferð án þess að ráðast í nauðsynlegan undirbúning eða vinna lágmarksmat á því hvort þessar úthlutanir gætu falið í sér brot á þessum reglum EES-samningsins. Og það auðvitað mjög vont. Og innri endurskoðun kemur með úrbótatillögu í þessum efnum og hvetur til þess að framfari lagaleg greining og þegar hún liggur fyrir þá þurfa að meta hvernig eigi að halda áfram með þessar lóðir. Þannig að núna erum við í þeirri stöðu vegna þess að það var fúskað með allt verklagið þessu ferli eftir að samningsmarkmiðin eru samþykkt að við þurfum að bíða með skipulag þessara lóða. Og það vont fyrir borgina í meiri húsnæðiskrísu, það vont fyrir aðilana sem halda á lóðunum og eru að vinna að skipulagi og það auðvitað bara vont fyrir borgarana. Þannig að það auðvitað svona stóra myndin nákvæmlega núna og það sem veldur okkur mestu óhagræði þessi biðstaða sem uppi og það verður auðvitað að fá úr þessu skorið. Nú borgarstjóri kom hérna upp fyrr í dag og hélt í fram að bæði jafnræðis og gagnsæis væri gætt við allar lóðaúthlutanir í Reykjavík og í þessu samhengi þá ætla ég að vísa í umfjöllun skýrslunnar lagningu og byggingarétti almennt í Reykjavík með leyfi forseta, ég hef lestur. Gjaldtakan eins og hún framkvæmd ekki gagnsæ. Ég held áfram. Að mati innri endurskoðunar Reykjavíkur mætti auka gagnsæi og jafnræði í stjórnsýsluframkvæmd borgarinnar að þessu leyti með verklagsreglum fyrirkomulag og útreikning byggingaréttagjalds. Nú, lestir líkur. Áhugavert, á síðasta borgarráðsfundi kom borgarstjóri með
tillögu að því hvernig ætti að vinna úr 12 úrbóta tillögum innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar. Ein þessara tillagna, úrbóta tillaga nr. 10, snýr einmitt að því að setja eigi reglur fyrirkomulag, útboð og útreikninga á söluverði fyrir byggingarétt til að stuðla að gagnsæi. Og það líka talað að tryggja jafnræði. Þannig að það mjög sérkennilegt að borgarstjóri komi hér upp og segi við og lóðaúthlutanir þá tryggt gagnsæi og jafnræði, en samt var hún sjálf síðastliðinn fimmtudag að vísa inn í ferli útbótatillögu það hvernig við getum betur tryggt gagnsæi og jafnræði í þessum efnum. Nú, það kemur líka fram í skýrslunni og það áhugavert þegar við erum að rýna hvaða verðmæti voru þarna undir, að það talað þessar spurningar þá hagsmuni sem voru afhentir og hvert endurgjaldið hefði átt að vera. Og ég ætla að fá með leyfi forseta að lesa. Við úthlutun takmarkaðra gæða af hálfu opinberra aðila eins og sveitarfélaga meginreglan sú að gæta verði jafnræðis, þannig að allir sem áhuga hafa á gæðunum eigi þess kost að sækja nýtingu þeirra eða taka þátt í samkeppni þau. Þá það meginregla í réttarreglum ríkisaðstoð að markaðsverð getur þurft að koma fyrir slík réttindi. Og líkt og áður rakið eðlilegast þegar slíkt á við að finna út markaðsverðið með opnu ferli eða í öllu falli á grundvelli verðmats óháðs sérfræðings. Svo þetta ennþá útistandandi líka. Hvaða verðmæti lágu þarna undir? Nú, hér hefur því líka verið haldið fram að hagsmunir borgarinnar hafi verið nægilega tryggðir en skýrsla innri endurskoðunar fer auðvitað yfir það með ýmsum hætti að svo var ekki. Ýmsir veikleikar hafa verið í samkomulögunum enda hafi þau að talsverðu leyti verið í ósamræmi við leikreglurnar sem borgarráð setti. Það var alveg ljóst, segir innri endurskoðunar, að byggingarréttargjöld hafi verið felld niður gagnvart lóðarhöfum á öðrum og hagstæðari forsendum en samningsmarkmið gerðu ráð fyrir og ekki var gengið þannig frá samkomulögum við lóðarhafa að tryggt væri að uppbygging væri fram í samræmi við væntingar og hagsmuni borgarinnar. Þannig því miður þá voru hagsmuni borgarinnar ekki nægilega vel tryggðir og nú mikilvægt að vinna vel úr þessum úrbótatillögum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sinni, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Líf Magneiðardóttir. Forseti, ég get fyllilega tekið undir það sem að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi segir að við þurfum að vinna úr þessum úrbótatillögum. Ég veit það fyrir víst að borgarlögmaður mun reyna að gefa út minnisblað eða álit sitt varðandi það sem að hér hefur verið rætt ríkisstyrki fyrir áramót. Svo langar mig líka að halda því til haga að í mörgum af þessum samningum sem eru gerðir einstaka lóðarleigulóðir þá verið sem sagt að tryggja að lóðirnar verði verðmetnar á óháðum löggiltum fasteignasölum og það séu þá tveir sem að verðmeti það áður en að gengi það til samninga. Þannig að það sé alveg á tæru í öllum þessum samningum að við lúslesta og þeir eru náttúrulega ólíkir en á mörgum stöðum þá það sem sagt gert. Þannig að eitt auðvitað rammasamningur og rammasamkomulagið sem við göngum út frá og svo þegar þú ert að semja einstakar lóðir og hvað skuli gert á þeim og þá kannski rétt að taka þær greiningar sem þurfa að koma til hliðsjónar. En við getum aldrei skipulagsvald hafi verið eitthvað að sprengja verð á lóðum að því að við vitum hvað kemur þannig skipulagningu. Við erum stjórnvald, þannig að svo þessi sagt líka. Líf Magneiðardóttir, borgarfulltrúi við lokið að veita andsvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka andsvarið. Það er alveg ljóst af skýrslu innri endurskoðunar og það skorti bæði lagalegar greiningar, hagrænar greiningar, fjárhagslegar greiningar að baki þessum samningum og það eru greiningar sem hefðu verið mjög mikilvægar fyrir borgarráð að hafa undir höndum áður en ákvörðun var tekin. Ég vil nú líka benda á, ég benda á það áður að mér finnst ekki rétt, þó þessi gott auðvitað að borgarlögmaður sé að vinna þetta minnisblað og ætla að gera það hratt, að ég tel rétt að þessi greining fari fram utanhús, ekki síst vegna þess að það er borgarlögmaður sem fæst við erindin sem kom frá Samkeppniseftirlitinu í þrígang í aðdraganda samningana og metur greinilega sem svo að það þurfi ekki að taka sérstaklega tillit til þeirra. Þannig að það er eðlilegt að það sé einhver annar en sjálfur borgarlögmaður sem að framkvæmir mat á því hvort að hér hafi verið átt sér stað brot á þessum reglum samkeppni og ríkisaðstoð. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að svara ansvari, veit það ansvar, öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magneiðardóttir. Já, forseti, það er auðvitað ekki of seint að gera alla þessar greiningar, lagalegar, fjárhagslegar, hagrænar, þú veist, hver missir félagana á móti því sem að kemur og svo framvegis. Það er auðvitað líka gert í samningaviðræðum. En það er auðvitað vont að hér ekki mikið vantraust til embætti borgarlögmanns sem að síðan ef
það kemur til þarf auðvitað líka að svara fyrir það hafi ríkisaðstoð og ESA-tilmæli verið brotin. Þannig að embættið þarf alltaf að svara fyrir það, hvort sem að það fengið út úr, af óháðri, svo kallari lögmannsstofu út í bæ eða ekki. Þannig að það ágætt að það svar komið frá embætti borgarlögmanns, en það auðvitað ekki gott ef að það ekki mikið vantraust til embættisins. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi við lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það er ánægjan ein að lýsa því yfir hér að það ríkir ekkert vantraust til embættis borgarlögmanns af minni hálfu eða frá okkur sjálfstæðismönnum. Hér er hins vegar að ræða álitaefni sem að borgarlögmaður hefur fengist við í aðdraganda samningana og gerir ekki athugasemdir við í samningunum sjálfum. En það er hins vegar álitaefni þessar lögspurningar eru uppi í skýrslu innri endurskoðunar. Þannig að það er eðlilegt að við fáum annað mat á því, annað álit á því frá einhverjum hlutlausum aðilum, hverjir sem það verða. Það geti verið eftirlitsstofnun EFTA, það geti verið umboðsmaður Alþingis eða það geti verið lögmannsstofa út í bæ. En eftir sem áður skiptir öllu máli að þetta verði gert vel og við getum fengið niðurstöður sem við getum borið fullt traust til. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi við lokið við að svara ansvar öðru sinni telst að ansvarum lokið undir þessar ræðu og næst tekur til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir sem lokar jafnframt þessum umræðum. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að byrja að þakka fyrir þessar umræður þessa mikilvægu skýrslu frá innri endurskoðun og þakka auðvitað fyrir skýrsluna og góða vinnu sem liggur að baki henni. Maður sér það vel þegar maður flettir í gegnum hana og ég hinga til bara að lesa hann á netinu og búin að vera að fletta þessi gegn. Maður sér að þetta er mikil vinna, líka bara á plagginu. Það eru margar ábendingar sem allar hafa farið nú þegar til vinnu. Ég held að það sé mikilvægt að við höldum okkur öllum svona við staðreyndir. Það er svona, mér stundum liðið svolítið eins og við séum ekki öll að lesa sömu skýrslu. Við erum auðvitað með góðar ábendingar en við erum líka með góða skýrslu sem sýnir okkur það að í stórum dráttum þá gekk þetta býsna vel. Það er ekki gerðar stórar eða miklar athugasemdir við framkvæmdina þó að margir vilji nefna það þannig eða fara með þetta þannig. Það er í rauninni þannig að við höfum byggt upp vandaða stjórnsýslu, við höfum byggt málin á samningsmarkmiðum og stefnu borgarinnar. Við héldum áfram með það, við vinnum með atvinnulífinu þegar það er þessi kostur í stað þess að fara fram með offorsi, þá eigum við samtal og samráð. Það hafa aðrar borgir gert líka í Evrópu. Ég veit að það var skoðað víða hvernig að þessu hefði verið staðið og ég veit að sambærilegar leiðir hafa verið farnar í öðrum borgum. Það var verið að reyna að tryggja jafnræði á milli aðila þannig að við myndum ekki skemma samkeppnisstöðu olíufélaga á markaði. En markmiðið var auðvitað að koma þessum bensínstöðvum, þessu óumhverfisvænu og háttsömu starfsemi úr íbúðahverfunum. Og ég held að það sé gott að fá svona skýrslur og við erum búin að senda þessa 12 athugasemdir eða úrbóta tillögur til vinnu. Og ég segi aftur, eins og ég sagði upp að við ræðum minnar og einhverjir virðast ekki hafa heyrt það, að ég held að það séu allar mjög góðar. Og þær fjalla auðvitað núverandi samkomulag við lóðarhafa, tillögur samningaviðræður, breytingar á lóðanýtingu, hvernig við förum með það. Það fjalla tillögur starfs- og stýrihópa, umgjörðin í kringu það. Tillögur reglur og verklag við úthlutun lóða og lóðaleigusamninga, vissulega, við förum yfir það. Og svo framvegis. Hér eru undir þessum yfirköflum 12 tillögur og ég bara þakka fyrir þær, þakka fyrir umræðuna og ég held að við getum öll þakka fyrir það að við séum opin með það að við viljum vinna vel fyrir borgarbúa en ég held að þetta öll líka vanda okkur kannski örlítið meira við það að reyna ekki að þyrla upp ryki og leiðendum þar sem ekki er ástæða til. Eins og borgarfulltrúi Lífi Magnúsdóttir fór yfir hér í ágættri kynningu sinni þá gefst alltaf borgarráðsfullum tækifæri til þess að kynna sér gögnmála nokkuð ítarlega. Meira segja ítarlegar heldur en eru opinbert því það voru gerð sérstök gagnaherbyggi sem átutar gátu sótt í.
Hér voru gerðir samningar, hér var skýrt markmið, við erum náttúrulega með eflaust Evrópumet í fjölda bensínstöðva inn í borg, í það minnsta met á Norðurlöndum, ef mér skilst rétt, og allir voru sammála um það, og ef að þessi gríðarlegi ESA áhyggjur réttmæti þess að ganga til samninga við bensínstöðvar voru uppi alltaf, þá skil ég ekki af hverju borgarfulltrúar samþykktu það að fara af stað yfir höfuð, því að það var eitthvað sem var ákveðið og samþykkt og það er grundvöllur þess að við förum af stað, að við séum að fara þessa samningsleið, það var eitthvað sem við vorum öll sammála um. Svo langar mig að hvetja ykkur í þessari góðu skýrslu að skoða líka athugasemdir samninganefndarinnar, eða samningateymisins, samninganefnd, sem var skipuð með erindisbréfi. Og ég veit að borgarstjóri þáverandi var ekkert allskostar sannfærður það að það væri rétt að flýta þessu markmiði, 50% fækkun fyrir 2025 og ég held að það hefði verið rétt metið hjá honum, að það hefði verið betra með við 2030. En það var eitthvað sem borgarráð samþykkti og sammæltist á fundinum, allir fulltrúar og við þurfum þá öll að bera ábyrgð á því þau sem sátu þann fund og tóku þátt í þeirri ákvörðun. Það er alltaf gott að vera vitur eftir á og það er alltaf gott að gera betur og það er auðvitað það sem við erum að gera. Þess vegna óskum við eftir þessari skýrslu og þess vegna erum við með þessar niðurstöður og þess vegna setjum við allar þessar tillögur í vinnu. Borgarlögmaður hefur unnið af heilundum á þessu máli eins og öðrum og embættilega borgarlögmanns er auðvitað mun meira heldur en ein manneskja og ég ber til þeirra fullt traust sem og annarra starfsmanna borgarans sem hafa komið að þessu mikilvæga máli. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið máli sínu og telst á umræðum undir þessum dagskrárliði lokið og verður gengið til 10 mínútna fundahlés og fundi verður áframhaldið 15:36.
Fundi áfram haldið í borgarstjórn 15:41 göngum við þá til þriðja liðar á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að láta framkvæma könnun meðal fólks á barneignaaldri leiðir til að brúa umönnunarbilið og tekur þá til máls borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Fólks á barneignaaldri leiðir til að brúa umönnunarbilið. Og þá erum við auðvitað að tala þetta umönnunarbil milli fæðingarorlofs og leikskóla eða daggæslu. Nú markmið með þessu yrði að kanna með hvaða hætti væri mögulegt að mæta fjölbreyttum þörfum barnafjölskyldna í Reykjavík. En jafnframt myndum við vilja rannsaka hverjir hafa borið byrðarnar undanfarin ár af bæði umönnunarbilinu og þeim þjónustubresti sem reglulega kemur upp á leikskólastiginu. Nú, hvers vegna leggjum við þetta til og hvers vegna skiptir þetta máli? Nú, sá hópur Íslendinga sem velur að eignast ekki börn, hann fer stöðugt stækkandi hér á Íslandi. Raunar hefur fæðingartíðni hérlendis verið í frjálsu falli frá bankahruninu. Almennt hefur Ísland státað af hærri fæðingartíðni en hinn Norðurlöndin en nú erum við komin á svipaðan stað og hver íslensk kona eignast að meðaltali 1,56 börn. Þetta eru niðurstöður nýrrar rannsóknar á fæðingartíðni hérlendis en í viðtali við hana Ásdísi Aðalbjörgu Arnalds í umfjöllun þessa rannsókn þá segir hún, og ég ætla að leyfa mér að vísa í hennar ummæli orðrétt með leyfi forseta: Það er almennt talað 2,1 barn á hverja konu til þess að viðhalda til dæmis velferðarkerfinu, því einhverjir þurfa að vera hér til að borga skatta. Það er annað sem við sjáum í þessum viðtölum og hér vísar hún í viðtöl við konur að baki þessari rannsókn. Til dæmis við ungu konurnar sem hafa enn ekki ákveðið hvort þær ætla að eignast börn. Þær lýstu yfir áhyggjum af því að verða foreldri og voru ekki endilega að sjá sig í því hlutverki, af því að, og þær töluðu mikið að þeim fyndist stjórnvöld ekki gera nægilega mikið. Ásdís segir þar sérstaklega vísa til bilsins sem er á milli fæðingarorlofs og leikskóla. Fæðingarorlofið á Íslandi sé 12 mánuðir, svipað á Norðurlöndum. Hér eigi börn hins vegar ekki rétt á leikskólavist strax að loknu fæðingarorlofi. Og svo nefnir Ásdís sérstaklega Reykjavík sem dæmi. Þar byrji börn ekki á leikskóla fyrir en 2 ára aldur og foreldrar þurfi því að brúa 1 ár. Og aftur vísa ég í hana og með leyfi forseta: Og þetta lendir frekar á mæðrum en feðrum að brúa þetta bil. Það skýrist til dæmis af launamunni kynjanna. Það getur verið fjárhagslega hagkvæmara að móðirin lengi sinn tíma heima og hverfi af vinnumarkaði heldur en faðirinn. Þetta sjáum við í viðtölunum með þessar ungu konur og þær vilja þetta ekki. Þessar tölur eru auðvitað ekki nýjar af nálinni og það má vísa í margvíslegar rannsóknir sem styðja þær fullyrðingar að barneignir hafa almennt haft jákvæð áhrif á launaþróun karla en neikvæð áhrif á launaþróun kvenna. Barneignir hafa neikvæð áhrif á lífeyrisréttindi kvenna og margvíslega réttindi og stöðu kvenna á vinnumarkaði. Og núna vitum við, og við þekkjum það kannski mörgur okkar umhverfi, ég þekki það á mínu umhverfi og svo er rannsókn núna sem liggur til grundvallar, að fólk og gjarnan konur en fólk frestar barneignum eða dregur úr barneignum vegna þess að það er of kvíðavaldandi að búa við þá óvissu hvort fólk fái lausn sinna mála í kjölfar fæðingarorlofs og hversu lengi fólk þarf að vera frá vinnumarkaði eftir barneignir, eftir að fæðingarorlofi lýkur, áður en að einhverjar lausnir standa til boða. Nú það er alveg ljóst að við þurfum að gera betur til að bæta aðstæður barnafólks í Reykjavík. Og nú vil ég bara vísa í tölfræði frá Hagstofunni. Ef við lítum aftur til ársins 1998, tölfræðin hleypur okkur ekki aftar en það, þá sjáum við að þrátt fyrir að íbúum Reykjavíkur hafi frá árinu 1998 til 2025 fjölgað tæplega 30%, þá hefur börnum á leikskólaaldri fækkað 10%. Þetta eru sláandi tölur. Ekki síst vegna þess að á sama tíma þá hefur börnum á leikskólaaldri fjölgað 44% í nágrannasveitarfélögum. Fólk hefur kosið með fótunum. Nágrannasveitarfélög hafa staðið sig betur, bæði hvað varðar húsnæðisuppbyggingu og uppbyggingu leikskólaþjónustu. Og það er alveg ljóst að við verðum að tryggja mun barnvænni borg. Við hljótum öll að vera sammála að vilja að hér í borginni vilji fólk búa þegar það stofnar til fjölskyldu, á meðan börnin vaxa á grasi, þegar fólk flytur það heiman, þegar amma og afi eru orðin gömul, í gegnum öll æviskeiðin. En fjölskyldur eru vissulega ólíkar og þarfir þeirra eru margvíslegar
og við þurfum að vita hvað ungt fjölskyldufólk vill. Og það auðvitað mikilvægt veganisti fyrir alla okkar stefnumótun og áætlanagerð hvað varðar lausnir að við vitum hvað fólkið þarna úti að biðja frá okkur. Vill það vera lengur heima eftir fæðingarorlof? Vill það fá dagforeldri? Vill það að við bjóðum upp á dagheimili? Vill það lausnir inn á vinnustaðnum sínum? Vill það leikskólapláss? Styður það frekari einkarekstur í leikskólakerfinu? Hvað vill fólk? Hvað það að biðja Hvað skiptir það máli? Þess vegna leggjum við til að ráðist verði í greiningu á þörfum barnafólks í Reykjavík, hvaða þjónustu þau óska eftir, hvernig við getum betur mætt þeim og hvernig við getum stuðlað að enn fjölskylduvænni borg. En við leggjum líka til að mælt verði hverjir beri byrðarnar, því eins og ég nefndi áðan að þá búa margvíslega rannsóknir að baki þeirri staðreynd að barneignir hafa almennt komið verr niður á vinnandi mæðrum en vinnandi feðrum. Sýndi fram á að barneignir hafi neikvæð áhrif á launaþróun kvenna, jákvæð áhrif á launaþróun karla. Það er þetta með lífeyrisréttindin og konur eru almennt líklegri til að taka á sig byrðarnar af barneignum eða skertri þjónustu sem tengist börnum. Og það væri auðvitað fróðlegt, ekki síst núna á kvennaári, að greina stöðuna sérstaklega í Reykjavík. Hverjir bera byrðarnar af barneignum í Reykjavík? Hverjir bera byrðarnar af skertum opnunartíma leikskólana? Hverjir bera byrðarnar af mönnunarvandanum? Fáliðuninni á leikskólanum og hverjir koma til með að bera byrðarnar af Reykjavíkuleiðinni í leikskólamálum. Þegar að gjaldskrár hækka og fólki ýtt inn í skertan vistunartíma, hverjir munu draga úr vinnu í kjölfarið á því. Við sjálfstæðismenn, við viljum búa betur af fjölskyldum í Reykjavík, við viljum stuðla að barnvænu samfélagi, við viljum styðja fólk til að eignast fleiri börn og við viljum byggja á gögnum og rannsóknum og greiningum og þess vegna leggjum við til að fari verði í þessa vegferð svo við getum betur fundið út hvernig við getum mætt fjölbreyttum þörfum barnafólks í Reykjavík. Borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, já, ég vildi bara svona aðeins spyrja borgarfulltrúann Hildi Björnsdóttur því að það getur verið að bara eitthvað aðeins færi fram hjá mér í ræðunni en borgarfulltrúinn talaði fæðingartíðnina sem að þurfa að vera í kringum 2,1 á konu til að viðhalda í rauninni fólksfjölda sem að er rétt. En það býr í rauninni ekki til neitt ákveðið vandamál nema við séum hart á móti því að fólk flytjist hingað inn. Og flest lönd á Vesturlöndum taka inn fólk sem bara er að leita sér að tækifærum og er bara fullgildir þátttakendur í samfélaginu sem að í rauninni vinnur upp þessa lægri fæðingartíðni og í sjálfu sér ekkert að því nema maður sé hugmyndafræðilega mótfallin því að það sé viðsettanleg lausn á þessu vandamáli. Svo vil ég líka benda á það að bara pössum okkur aðeins hvernig við tölum fólk sem að kýsa eignast ekki börn. Það er bæði fyllilega bara í lagi sem val og svo eru sum okkar sem geta það ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað á andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir ágæta spurningar. Ég vil taka það algjörlega skýrt fram að það er að mínum mati mjög jákvætt að hingað til lands flytji fólk af erlendum uppruna og taki þátt í okkar samfélagi og það eykur bara fjölmenninguna og gæði samfélagsins og ég er bara mjög jákvæð fyrir því og þakka fyrir að fólk hafi áhuga á að taka þátt í okkar samfélagi. Ég tel hins vegar að það megi tryggja fólksfjölgun auðvitað að hluta með því að við fjölgum fólki erlendis frá sem kemur hingað til að vinna og starfa og vera með í okkar ágæta uppgangi. En hins vegar skiptir líka máli að við stuðlum að því að við fjölgum okkur nægilega og til þess þurfum við að styðja, vera með stuðningsnet og stuðningskerfi fyrir barnafjölskyldur og barnafólk og mér finnst vont að sjá þessar tölur sem sýna, jú, hér hefur Reykvíkingum fjölgað 30% frá 98 en börnum á leikskólaaldri er að fækka. Og ef við lítum til nágrannasveitarfélaga þá er þróunin önnur. Þar er börnum á leikskólaaldri að fjölga 44%. Þannig að það er eitthvað sem er að gerast hjá okkur sem verður þess valdandi að fólk vill ekki búa hér meðan það stofnar til fjölskyldu. Það geti verið húsnæðisverð eða þjónustubrestur við fjölskyldur eftir fæðingarorlof. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, já, þetta er áhugavert og ég gleði mig að heyra að við Hildur Björnsdóttir eru bara frekar sammála þetta með fólksfjölgunina og hvernig við þurfum að horfa á þetta þannig. En mér leikur forvitni á að heyra hver sé afstaða Sjálfstæðisflokksins gagnvart því að til dæmis ríkið lengi fæðingarorlof
eða þá að leikskóli verði skilgreindur sem fyrsta skólastig og við fáum greiðslur með og það er búin til ákveðnar skyldur og ákveðin rammi í kringum það og þannig að okkur verði kleift að setja meiri peninga í það og ég hef þar efasemdir þessa tillögu að það skiptir í sjálfu sér ekki máli hvað fólki finnst að við ættum að gera ef að það er bara ekki til dæmis hægt að ráða fleiri leikskólakennara af því að þeir eru ekki til fleiri í kerfinu eða það er alls konar svona breytur sem að skipta máli. Ég held að við séum öll sammála það að fjölga leikskólaplássum en það er ákveðin bara praktísk takmörk fyrir því hvað er hægt að byggja hratt og hvað er hægt að manna vel það sem við byggjum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn með sjálfstæðismenn tölum í öllu samhengi frelsi og val, hvort sem við erum að tala samgöngur eða húsnæði eða úrræði í kjölfar barneigna. Það er nú nokkuð fróðlegt að ríkisstjórnin áður en hún sprakk síðasta ríkisstjórn stofnaði átakshóp það hvernig þetta brúa umönnunarbilið og þessi hópur heldur áfram störfum undir nýjum forsætisráðherra og í þeirri vinnu þá hafa verið unnar þjóðhagslegar greiningar á því að lengja fæðingarorlofið eða tryggja þjónustu eftir fæðingarorlof og það kemur betur út að tryggja þjónustu eftir 12 mánaða fæðingarorlof en það er dýrast fyrir sveitarfélögin, það kemur verð út fyrir sveitarfélögin. Þannig að þarna þyrfti ríkið augljóslega að mæta sveitarfélögunum með einhverjum hætti eða við þurfum að kynna til leiks nýjar lausnir. Og ég held að leiðin í þessum efnum er að bjóða bara fjölbreyttar lausnir, fólk er ólíkt, fjölskyldur eru ólíkar og það sem við þurfum og viljum er ekki allt eins og er ekki hægt að tróða í eitt og sama boxið. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og er þá andsvarum undir þessari ræðu lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Já, hér ræðum við tillögu Sjálfstæðisflokksins að láta framkvæma skoðanakönnun meðal fólks á barneignaraldri hvaða leiðir eða lausnir foreldrar vilja helst sjá til að brúa umönnunarbilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Líklega myndu flestir foreldrar vilja lengja fæðingarorlofið en mér þætti ákjósanlegast en það er ekki í höndum okkar heldur ríkisins, löggjafans og hér hefur verið mikið rætt við eignumst færri börn og það séu færri börn í Reykjavík eða út af landi. Þá datt mér bara í huga að segja ykkur bara svona, ég ætla svo sem ekki að ræða það mikið en tímarnir breytast og ég get bara sagt þá lífsreynslu sögu að ég flutti 1986, var í 1,5 ár á Patreksfirði. Þar flutti ég 28 ára gömul með 2 litla drengi og hér þótti ég bara ekkert rosalega gömul en þá voru svona fólk á mínum aldri að ferma og með svona 4 börn, cirka. Það var svona meðaltalið. Síðan flutti ég nokkrum árum seinna til Svíþjóðar, þá átti ég von á mínu 3. barni og þá var ég orðin 34 ára og þá fannst mér ég vera svolítið gömul en þá var ég bara mjög ung að þeirra mælikvarða. Þannig að svona breytast tímanir en vissulega er ég sammála því að við þurfum að ræða þetta og þetta er mikilvægt mál. En síðan ég kom inn í borgarstjórn hefur stöðugt verið að ræða hvernig við brúum þetta bil og það er meira að segja starfandi hópur sem undir heitinu brúum bilið. Hjá síðasta meirihluta var að störfum stýrihópur undir nafninu Börn 0–6 ára. Hjá þeim hópi var henni mjög mikil og góð vinna. Það var líka haldið mjög gott borgaraþing þar sem foreldrum var boðið að mæta og koma áherslum sínum í þessum málaflokki á framfæri. Síðan nýr meirihluti tók við hefur verið mikil áhersla á að halda áfram þessari vinnu
og vinna að leiðum til að brúa þetta bil. Strax í mars á þessu ári var settur á stað spretthópur uppbyggingu leikskóla í Reykjavík. Spretthópnum var falið að yfirfara aðgerðaáætlun stýrihópsins Brúum bilið sem felur í sér markvissa uppbyggingu leikskólarýma í borginni til að bjóða börnum frá 12 mánaða aldri í leikskóla borgarinnar og kom með tillögur að nýjum verkefnum með áherslu á framkvæmdir og uppbyggingu til næstu 5 ára. Ég sat í þessum spretthópi svo ég þekki vel til vinnunar en við lögðumst í gríðarlega skoðun á leikskólahúsnæði borgarinnar og kortlögum hvar væri hægt að bæta við húsnæði og einnig hvar væri mest þörf fyrir leikskólapláss. Helstu niðurstöður voru þær að á næstu 5 árum áætlað að til verði 1987 ný leikskólapláss sem dreifast á hverfi borgarinnar. Flest leikskólapláss bætast við í Háaleitis og Bústaðahverfi eða 521 talsins og næst flest í Vesturbæ eða 418 talsins. Þetta náttúrulega bara svona gróft, síðan við náttúrulega að reyna að bæta við. Sérstaklega í Vesturbænum því þar þörfin mikil. En við fylgjumst síðan með verkefninu við sem erum í Brúum bilið hópnum og ég veit ekki betur en þetta sé nokkurn veginn að standast og við rekum virkilega á eftir málum þar. Þegar við skilum í maí þá var stofnaður nýr spretthópur sem fékk það hlutverk að vinna að umbótum á náms- og starfsumhverfi leikskóla, huga að skipulagi leikskóladagsins, dvalartíma, barna og nýrri gjaldskrá. Meginmarkmið hópsins hann ennþá á störfum, svo ég segi að standa vörð faglegt leikskólastarf, draga úr ófyrirséðri fáliðun, sem sagt tryggja stöðuleika í leikskólanum. Ég líka þessum hópi og það mikil vinna þar í gangi og Líf leiðir þessa vinnu. Við byrjum á að skoða margs konar skýrslu og meðal annars skýrsluna frá hópnum 0 til 6 ára sem voru margar tillögur og ýmislegt annað. Og núna, akkurat í þessum töluorðum, tillaga að nýrri gjaldskrá í samráðsgátt og samráðsgáttin opin til 29. október og ég vil bara hvetja alla til að taka þátt og koma með ábendingar og prófa reiknivélina sem þar máta sig inn í þetta og síðan munum við rýna ábendingarnar og mjög líklega að gera breytingar. Og það eitt sem ég verða að koma smá pirringi á framfæri því að mér finnst eins og allir tali að þetta séu algjörlega tilbúnar tillögur. Við erum auðvitað að hlusta á ef það koma ábendingar inn í þessa gátt. Þannig að svo þoli ég heldur ekki þegar talað að við séum eitthvað að fara eftir Kópavogsleið, en ég bara verða að koma þessum pirringi frá mér. Já, við höfum gert margt og hér enn einu bætt við og við viljum hlusta. Það lagt til að við gerum skoðanakönnun meðal fólks á barneignaraldri og okkur í þessum meirihluta finnst mikilvægt að hlusta á íbúa og því legg ég til að þessari tillögu verði vísað til skóla- og frístundaráðs og bara væri glöð að taka á móti honum í Brúum bilið hópnum og finnst það eðlilegur hópur til að taka við þessu verkefni. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Sandra Ókares. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara fagna því að það að taka þessa tillögu áfram.
Mér langaði að spyrja af því mér leiðist þessu umræða að það sé alltaf lausnin að lengja fæðingarorlofið og borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir kom inn á það að fólk vildi það. Ég, svona í fljótu bragði, sé ekki nein gögn sem að sýna fram á það að það sé ósk fólk sem núna á barneignaraldri að það vilji lengja fæðingarorlofið, að það sé einhver lausn í þessu að fólk, já. Þannig að ég vildi bara spyrja hvaðan hefur þessar upplýsingar, því að ég allavega finn þær ekki í fljótu bragði og hefði þá áhugað að sjá það. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ég þakkaði fyrir að ég vil þakka borgarfulltrúanum Sandra og Kares fyrir spurninguna. Því ég vil svara því að ég hef ekki verið neinar skýrslur varðandi þetta, en ég sagði orðrétt að mér þætti ákjósanlegast að lengja fæðingarorlofið, ef ég væri í þessum sporum. En ég byrja orðrétt sagði ég vil lengja fæðingarorlofið. Ef ég væri niður á Alþingi þá myndi ég tala fyrir því. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari. Óska eftir að veita annað andsvar? Nei. Veitir þá næst andsvar borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, Mér langar að þakka borgarfulltrúanum Helgu Þórðardóttur fyrir sína ræðu og spyrja hana þá spurningar hennar fyrst hún tekur jákvætt og meirihlutin í tillöguna. Hún tiltölulega einföld þessi tillaga og af hverju ekki bara að samþykkja hana hér eða þá að lýsa því hvaða breytingar þarf að gera á henni til þess að hún fái brautagengi ef að tilefnið til þess að senda hana inn í þennan stýrihóp brúum bilið. Af hverju ekki bara samþykkja hana hér? Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Ég bið borgarfulltrúa sem ekki að tjá sig að slökkva á míkrofónum rétt á meðan. En svara þá andsvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, takk fyrir að benda mér á þetta. Já, ég get svara því, mér finnst bara eðlilegra að þessi hópur ræði þetta og það þarf líka að kostnaðarmeta tillöguna og já, mér bara finnst bara eðlilegt að þetta fari inn í hópinn til skoðunar. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvar. Óska eftir að veita annað andsvar undir þessa ræðu? Nei, þá telst andsvarum undir þessar ræðu lokið og næsta mælda skrá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Á ég kvikja? Já, hér, svona. Ok. Ágæti forseti og borgarstjórn. Það máltæki sem kemur úr Grettisögu sem segir hlýtur jafnan illt af athuguleysi og hefur það nú ekki sannast satt fyrir málum. Allavega, þessi tillaga, hún frábær, hún hógvær, hún skynsöm, hún gengur út á það að bara líta í öll horn og setja áherslu á að þjóna þörfum íbúa sama hverjar þær kunna að vera. Það bara verið að setja íbúin í forgrunn, spyrja einfaldlega, hvað henda þér, hvað hugnast þinni fjölskyldu og hvernig getum við þjónusta þig sem best og svo getum við væntanlega upp úr þessu fengið alls konar hugmyndir, jafnvel aðrar en þær sem hafa hér komið. Og mér finnst það bara afar skynsamlegt og vil nota tækifæri til þess að þakka Oddvita Framsóknar einmitt fyrir afar skynsamlega spurningu. Þegar hann spurði hvers vegna ekki hægt að afgreiða þetta bara hér, vegna þess að það augljóst mál að ekki þetta dýr tillaga. Kostnaðarmat hefur aldrei verið fyrirstaða þegar kemur af tillögum frá þessum borgarstjórnar meirihluta, svo sannarlega. Ekki aldrei hafa þau verið að bera það fyrir sig.
að þó að við sem ánum með hvað er sæmilega vel tekið í tillöguna, þá því bara ekki til fyrirstöðu að panta bara góða könnun og spyrja bara fjölskyldunar hvað hendar ykkur. Eins og fyrst segir, þá hefur verið reifað ýmislegt varðandi hvort sem þessi lenging fæðingarorlofs og greinilega eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Helgu Þórodóttur, stóli úr mér hérna allt í einu. Svo kom fram í máli Helgu Þórodóttur búið að kortleggja ansi vel hvaða takmarkanir hafa borginni í núverandi þjónustuveitingu sem og hvar má finna einhverjar lausnir. Og það bara gott og vel, það bara fínt að gera það og alveg nauðsynlegt. En það sem algjörlega mikilvægast í öllu þegar við erum að reyna að skipuleggja þjónustuna okkar ekki að spyrja sjálf okkur hvað getum við gert, heldur hvað þarf íbúinn. Og það það sem þessi tillaga snýst Hún það bara við erum búin að kortleggja hvað við getum gert, en nú komið að því að spyrja bara íbúana hvað vantar ykkur út frá ykkar forsendum, út frá ykkar högum og því sem myndi veita ykkur hvað bestu þjónustu. Og tillagan, hún bara snilldarlega einföld að leitinu til og hún krefst ekki mikið þess að hér sé farið eitthvað pólitískt karp hægri eða vinstri eða miðjuskoðanir, heldur bara einfaldlega þið til í að spyrja fólk. Það snýst tillagan. Erum við til í að spyrja fólk hvað því finnst? Mér finnst það vera bara eitthvað sem borðliggjandi já, ætti að svarið að vera. Þannig að gott að vel að vísa þessu inn í einhvern stýruhóp, en mér finnst það nú samt heldur grunnsamlegt að fólk sé svona trigger shy, að hvað sem geek-feimið, ég veit ekki hvað það ræðilega íslenska, en allavega, mér finnst það ekki nógu gott að fólk bara þori ekki að taka afdráttarlausa afstöðu til þess hvort að spyrja íbúa þeirra þjónustu þarf eða ekki. Ég myndi nú halda það að það væri eitthvað sem allir getur sameinast Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já. Það alltaf gott að kanna hug fólks á barneignaraldri. Nú ég kona en þá barneignaraldri og ég sé kannski að hætta að eignast börn, en allt í lagi, við skulum láta það liggja með til hluta. Mér langar bara að benda á að það var haldið borgaraþing málefni 0–6 ára og þar var unnið mjög ítarlegt skjal bara utan allt þetta og kom fram bara ýmislegt fæðingar, orlofið, ýmislegt hvernig hægt var að brúa bilið, ýmislegt hvað þjónustu foreldrar vilja og ég held að sé vel hægt að vinna með þær tillögur eins og Helga Þórodóttir borgarfulltrúi fór yfir svo sem í þessum hópi. Þannig að þegar við erum að ákveða stór og viðamikla rannsókn eða spurningakönnun, þá held ég að þurfa að undirbyggja hana vel, þannig að mér finnst allt í lagi að vísa þessu þangað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, til borgarfulltrúinn til allra huggunar, það stendur fram kemur fram í tillögunni að við viljum að Félagsvísindastofnun muni vera til ráðgjafar og aðstoða okkur við að útfæra könnunina, þannig að það verður svo sannarlega að leita til sérfræðinga í þessum málum og það bara gott og vel og flott þetta þingi sem að borgarfulltrúinn nefndi, það var bara mjög glæsilegt þing. Hins vegar getum við ekki fullyrt svo að meðal þeirra sem sóttu borgaraþingið séu allir sem að tala fyrir hvern og einasta hóp. Það kann að vera að, sá hópi fólk sem kannski mest þyrfti að skoða nýja þjónustuleiði til hafi bara einfaldlega ekki átt sér málsvara á þessu þingi. Ég meina að það kann að vera að, þarna hafi kannski vantað eitthvað sem að ég veit ekki, það bara, það svo fjölbreyttur hópur af foreldrum í borginni og mér finnst einfaldlega bara ekkert því til fyrirstöðu að kanna hug alls þessa fólks. Borgarþingið var góð byrjun en það má ganga lengra. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir.
Forseti, já, ég get lesið mig til gagns og hér standum með leyfi forseta að leita verið atbeina félagsvísindastofnunum við framkvæmd könnunar og ráðgjafar óskað bestu útfærslur hennar. Gott og blessað. Félagsvísindastofnun auðvitað sérfræðingur í að senda út spurningakannanir í stóru þýði, en mér finnst líka rétt að vísa þessu inn í skólafrístundaráð sem hefur einmitt þennan málaflokk mikið að segja og inn kannski í þennan stýrihóp sem að skoða margvíslegt og taka saman gögn og það fyrir myndi göttunum og svo líka bara getum að sagt, ég menna það kann líka vera félagsvísindastofnun rambi ekki á þann sem að hafi þá einhverja skoðanir sem að Sjálfstæðisflokkurinn saknar, en ég bara segja að þetta er svo ótrúlega mikið af gögnum. Það kostar auðvitað að láta félagsvísindastofnun gera spurningakönnun meðal foreldra eða fólks á barneignaraldri og ég held að þið bara liggja svolítið yfir því og ég held að þessi hópi geti það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég get þá vonandi orðið í tvígang til hugunar hér borgarfulltrúnum vegna þess að de facto með því að samþykkja tillöguna að þá væri henni væntanlega vísað til skólafrístundaráðs sem myndi þá hafa samband við félagsvísindastofnun og hefja frekari vinnslu á tillögunni með því að vísa henni bara til skóla og frístundaráðs er raun og veru verið að bæta við auka skrefi og fyrir utan það við vitum ekki nákvæmlega hvað kemur úr því. En aftur þessi tillaga svo snilldarlega einföld og skilmerkileg að það ætti nú að vera auðvelt að samþykkja hana hér í salnum í dag og bara leggjast og sýna það í verki að hér er hugur á því að sannarlega mæta foreldrum og fólki sem hyggst hefja barneignir á þeirra forsendum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ok, takk fyrir. Ég ætlaði nú bara að lýsa ánægju minni með þessa tillögu. Mér finnst engum máli skipta hvort hún verði vísað í skóla og frístund. Mér finnst aðalega hún myndi alltaf hvort þeir enda þar. Mér finnst það bara eðlilegt. Mér finnst bara að við verðum með tækifæri í höndunum. Við erum greinilega á kafi í mikilli vinnu. Við erum með stýrihóp sem leggur fram drög að tillögu og ég skal lofa því að segja ekki Kópavogsmódalandi hef ég ekkert verið í neinum samanburði í minni gagnrýni. Við höfum lagt tillögu fyrir borgarráð síðast sem að vísað inn í stýrihópinn sem ég mun fara yfir seinna á fundinum í dag. En ég held að hér séum við í dauðafæri, kæra borgarstjórn, með að spyrja foreldra, framtíðarforeldra og núverandi foreldra í Reykjavík, hvernig þau vilja haga sínum málum og ekki síst ná til hópa sem við höfum ekkert endilega gögn Við erum líka með dauðafæri við að fá info og upplýsingar það hvað er í næstu skrif og þá er ég að hugsa næsta kjörtímabil eins og þið eru náttúrulega öll hér byrjuð í kosningabaráttu og við eigum nákvæmlega að vera að hugsa hver verða verkefnin á næsta kjörtímabili. En við erum greinilega að fara að sigla í einhverja tillögu pakka núna fljótlega með stýrihópnum. Þetta er frábær tillaga til þess að framkvæma núna bara strax þetta haustið eða í byrjun ás til þess að fá niðurstöður sem við síðan getum verið með í höndunum fyrir næstu kosningavertíð. Því að það er nákvæmlega svörin þarna, það hefur ótrúlega mikið breyst á undanförnum árum. Það er ekki mörg ár síðan að hér var mjög svo lifandi dagforeldrakerfi. Ef við tölum, og þá er ég nú bara að segja frá samtölum, ef maður tala við ungt fólk í dag sem er á barneignaraldri, þá segja þau, við viljum ekki dagforeldrakerfi, við viljum ungbarnaleikskóla. Við viljum mögulega lengra fæðingarorlof, aðrir vilja styttra, ekki lengra fæðingarorlof, aðrir vilja val, sumir vilja fá einhvers konar heimgreiðslur. Það er gríðarlega mismunandi hugmyndir það hvað fólk hefur. Það er ekki frábært að draga þar allar upp, vera með alvöru upplýsingar úr megindlegri rannsókn og könnun það hvað hóparnir að segja og hvað þau vilja og geta þá mætt þeim með einhverju valborði af lausnum. Og þetta er alveg tilvalið fyrir okkur fyrir næsta
næsta kosningaár sem bara að byrja og rétt handa við hornið. Þannig að ég segi bara frábær tillaga, gott að heyra að hún að fara inn í skólafrístundaráð og ég ger bara ráð fyrir því að minnhlutinn sem meirihlutinn verði bara einarður þar að koma þessu verkefni í vinnu. Við þurfum að fá að heyra hvað ungt fólk vill. Við getum ekki bara lesið í það í ykkur samtölum okkar í ykkurum kokteilboðum eða fermingar hlaðborðum. Við þurfum að heyra hvernig fjöldin og við erum ekki að tala einhverja eiginlega rannsóknir eins og borgarþing, heldur við erum að tala megindlega könnun, þar sem að fjöldin allur verður spurður og ég treysti engum betur en Félagsvísindastofnun til að ná til þess hóps. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég kann nú borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur litlar þakkir fyrir þessa ræðu sem hún hélt því hún sagði allt sem ég ætlaði að segja. Þetta er rosalega einföld tillaga og hún góð og skýr og það ekkert óskýrt hvað hana varðar fyrir stýrihópinn brúum bilið að meta. Það bara verið að tala það að það að leita atbeina Félagsvísindastofnunar við framkvæmd könnunarinnar og ráðgjafar óskað bestu útfærslur hennar. Ég meina, það það bara að vinna sem tekur við. Ég held við hlustum of sjaldan á foreldra nema þegar við erum búin að taka einhverjar ákvarðanir í borgarstjórn sem að fólk líkar ekki við og við fáum mótmæli. Ég held þessi bara tilvalið að fara núna út og hlusta á borgarbúa og byggja á þeim fjölbreyttu sjónarmiðum sem eru þarna úti það hvernig við eigum að hlúa að barnafjölskyldum. Við í Framsókn höfum talað fyrir því að við viljum brúa bilið með fjölbreyttum leiðum, það er að segja, vera með hlaðborð úrræða fyrir barnafjölskyldur til þess að brúa bilið vegna þess að við vitum það að fjölskyldunar eru jafn ólíkar og þær eru margar. Það svona læðist að manni sá grunur að þeir flokkar sem vilja senda þessa tillögu inn í stýrihópinn vísa henni í staðinn fyrir að samþykkja hana. Þeir óttist að fá niðurstöður til dæmis það að fólk kunni kannski bara vel við tilhugsunum það að vinnustaðir geti komið upp annars vegar daggæsluúrræðum eða vinnustaðarleikskólum eða það að það sé bara stór hópur foreldra sem að myndi vilja sjá fyrir sér að skipta með sér heimgreiðslum í einhvern tíma og þess vegna ég að þæfa málið. Ég óttast það. Það er bara mikilvægt að borgarstjórn lýsi afstöðu sinni skýrt hér að þau vilji láta ráðast í þessa könnun. Við erum í vinnu fyrir borgarbúa og það er bara tilvalið að samþykkja þessa tillögu. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langar að byrja að þakka Sjálfstæðisflokknum fyrir að leggja fram þessa tillögu. Ég held að sé alltaf gott að rýna í það hvað fólk vill og þarf og sérstaklega á þessum stað í lífinu þegar fólk að koma undir sig fótunum og stofna fjölskyldu. Þegar hér var talað samráð og borgarþing sem var haldið af stýrihópum málefni 0–6 ára, þá vildi ég koma það að það var ekki einungis haldið borgarþing, heldur líka farið í mikið samráð bæði innan borgarinnar og við félagasamtök og svo við foreldra í borginni. Og þær upplýsingar voru mjög gagnlegar og hafa nýst inn í þá vinnu sem þegar hefur farið fram. En auðvitað má byggja ofan á því og ég fagna því auðvitað að við sem að ræða meira samráð við þennan hóp og við sem að horfa til þess hvernig við getum náð til fjölbreyttara aðila innan hópsins.
Það er auðvitað þannig að þegar við förum í opið samráðin á heimasíðu borgarinnar, það er einungis hluti hópsins sem að tekur þátt í því, en við þurfum líka að ná til allra annara sem að ekki taka þátt í slíku samráði. Og fólk á barneignaraldri er ólíkur hópur eins og fólk hefur komið hérna inn á í dag. Hann hefur ólíkar þarfir, sumir eru að eigna sitt fyrsta barn, aðrir sitt þriðja, sumir eru í námi, aðrir eru yfirmenn, sumir eru á leigumarkaði og annir með húsnæðislán. Og það gerir það að verkum að þessi hópur vill sannlega ólíka hluti og það þýðir að við verðum að vera með ólík úrræði og þjónustu fyrir þennan hóp. Sum vilja leikskólapláss, kannski vinnustöða leikskóla, einkareknum leikskóla eða borgareknum leikskóla. Aðrir kunna að velja dagforeldragæslu, sumir verið heimgreiðslur eða lengra fæðingarorlof. En svo er kannski hópur sem vill eitthvað allt annað, opna leikskóla eða aukna félagsþjónustu og það er það sem að kannski kom manni sérstaklega óvart í þessu samráði sem fórum varðandi 0 til 6 ára, er að það var hluti í hópsins sem vildi fá aukna þjónustu fyrr. Þá sem eru 0 til 1 og svo ennþá í fæðingarorlofi, vildi fá samþætta þjónustu á milli heilsugæslunnar og félagsþjónustunar, þannig að þessi gripi þá inn í áskornir sem að koma upp snemma eða aukinn stuðningur veittur fyrr. Og ég held að það sé líka eitthvað hluti sem við þurfum að horfa til, hvernig erum við að mæta þessum hóp sem er þá ekki komin inn á biðlista eða er á biðlista, á meðan hann er á bið, getum við verið með opna leikskóla, getum við samþætt þjónustuna með heilsugæslunni eins og er gert víðast hvar erlendis, þar sem að heilsugæslan er kannski rekin af sveitarfélaginu, getum við komið betur inn með stuðning þar þá bæði fyrir foreldra og börn. Ég held að það sé eitthvað sem við ættum að skoða í þessu samhengi. Ekki bara hvernig við brúum bilið eftir 12 mánaða aldur, heldur líka hvernig við brúum bilið frá því að barn fæðist og þar til að fæðingarorlofi lýkur. En ég held að lykilatriði í þessu samhengi sé að hlusta og reyna að skilja hópinn, skilja áskoranir sem að glíma við ungu fólki, blasa við þeim. Þetta er fólk sem er oft í erfiðri stöðu að taka sín fyrstu skref í lífinu, komast út á vinnumarkaði, klára nám og koma undir sér fasteign, svona ákveðnum rótum í lífinu og er kannski annarri stöðu heldur en þau sem eldri eru og náttúrulega ný kynslóð líka sem við verðum að hlusta og reyna átta okkur á hvað vill og þarf til þess að ná að blómstra í okkar samfélagi. Þannig að ég styð þessa hugmynd og tel að þetta sé mikilvægt innlegg í það að skapa sjálfbært kerfi fyrir börn og fjölskyldur í borginni. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðuna hér í dag tillögu okkar sjálfstæðismanna að kanna hug og vilja og þarfir barnafjölskyldna í Reykjavík. Við sjálfstæðismenn, eins og ég sagði hér í upphafsinnleggi, við viljum auðvitað bjóða úrval lausna fyrir fólk á barneignaraldri í Reykjavík og við viljum mæta þeirri áhugaverðu og eiginlega ískeikilegu þróun að börnum á leikskólaaldri hafi fækkað 10% frá árinu 1998. Það er eitthvað sem við þurfum að horfa svolítið alvarlegum augum og huga að því hvernig við vinnum gegn þessari þróun og stuðlum að því að hér sé blómleg borg fyrir börn og borg þar sem gott er að stofna til fjölskyldu. Best hefði þetta verið að mínu mati og eðlilegast að samþykkja þessa tillögu hér í dag. Hún er nú frekar einföld í sniðum og hér hefur borgin oft farið í margvíslegar kannanir og greiningar og það er nú alveg hægt að leggja svona gróft mat á það hvað tillaga þessum toga kostar. Þannig að það ætti nú ekki að þurfa að flækja málið, en gott og vel. Næst besta leiðin er að vísa þessu inn í skóla- og frístundaráð og við samþykkjum það. En ég vil bara brýna þau sem taka við þessari tillögu að mæla ekki aðeins vilja til þeirra lausna sem við eigum til staðar í dag, vegna þess að það gætu verið aðra lausnir þarna úti sem við erum ekki að bjóða upp á nú þegar. Og ég nefni þá í þessu samhengi þó að sú lausn sé komin á einum stað, en það er eins og daggæsla á vinnustað, eins og sú sem Arion banki er að bjóða. Það er möguleikinn á vinnustaðaleikskólum. Það gæti líka verið möguleikinn á einhverjum allt öðrum úrræðum, að við förum að taka hér upp dagheimili eða eitthvað slíkt. Þannig að við þurfum líka að passa að greiningin sé einhvern veginn þannig úr garði gerð að við getum líka kannað hvaða aðra lausnir eru þarna úti sem við höfum nú þegar ekki gripið til. Annars þakka ég bara fyrir umræðuna og vona að málið fái góðan framgang inn í skóla- og frístundaráði.
Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið og göngum við þá til atkvæðagreiðslu tillöguna. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem að láta framkvæma könnun meðal fólks á barneignaaldri leiðir til að brúa umönnunarbili til meðferðar skóla- og frístundaráðs, þau sem samþykkja vinsamlega skefjæðismerki. Þá tillagan samþykkt með öllum 23 atkvæðum borgarstjórnar. Gengið til næsta liðar á dagskrá sem tillaga Framsóknarflokksins aðgerðir til að styðja við 16 til 29 ára sem ekki eru í námi, vinnu eða virkni og tekur til máls Magna Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við Framsókn viljum ráðast í markvissar aðgerðir til að styðja við 16 til 29 ára einstaklinga sem ekki eru í námi, vinnu eða virkni. Í Reykjavík eru 1500 einstaklingar á aldrinum 16 til 29 ára í vanvirkni, samkvæmt upplýsingum frá velferðarsviði. Á bak við þessa tölu eru raunverulegir einstaklingar, ungt fólk sem á allt lífið framundan. Og því skiptir máli að við grípum ungt fólk í vanvirkni og veitum því aukinn stuðning til að komast aftur í virkni. Við leggjum til að borgarstjórn samþykki að fela velferðarsviði í samstarfi menningar- og íþróttasvið og skóla- og frístundasvið að útfæra aðgerðir til að auka virkni og stuðning við einstaklinga á aldrinum 16 til 29 ára sem ekki eru í námu, vinnu eða virkni, svokallaða NEET-hóp. Hugtakið NEET stendur fyrir, með leyfi forseta, Not in Education, Employment or Training. Á íslensku þýðir það að einstaklingur sem ekki í námi, vinnu eða virkni. Í hópinn falla bæði þeir einstaklingar sem eru að leita sér að vinnu eða námi og þeir sem eru algjörlega óvirkir, oft vegna heilsu eða félagslegra erfiðleika. Hlutfall ungs fólks í NEET-hópnum hefur aukist víða í heiminum og þetta hópur sem ráðamenn alla Evrópu hafa haft vaxandi áhyggjur af. En í Evrópusambandinu var hlutfalli 11% árið 2023 á meðal 15 til 29 ára og Íslandi hlutfalli 6,3% meðal 16 til 24 ára. NEET-hópurinn fjölbreyttur og lausnirnar til að mæta hópnum þurfa að taka mið af því. En í hópnum meðal annars ungmenni sem hafa hætt í skóla, þau sem hafa mist vinnu eða ekki fengið vinnu og þau sem glíma við andlega vanheilsu eða félagslega erfiðleika. Þá eru karlar aðeins líklegri til að verða í hópnum, fleiri eru af erlendum uppruna í hópnum og börn einstæðra foreldra eru útsettari fyrir því að lenda í hópnum. Afleiðingar af vanvirkni eru miklar. Einstaklingar sem eru í vanvirkni byggir til að mynda ekki upp færni eða tengslanet í námi eða starfi, sjálfstraust og félagsfærni veikist á einstaklingum í vanvirkni og fátækt og félagslega einangrun eykst. Við vitum líka að rannsóknir hafa ítrekað sýnt okkur að vanvirkni ungmenna mikill áhættuþáttur fyrir neyslu vímuefna. Þá hefur vanvirkni áhrif á framleiðni þjóðarinnar og getur haft för með sér aukinn kostnað í velferðarkerfinu. En til að mynda nýgengi örorku mikil á meðal ungs fólks. Sveitarfélögin hafa verið að horfa til þess hvað hægt sé að gera til að mæta þessum vaxandi hópi ungs fólks. Í Árborg hefur verið þróað verkefnið Elja virkniráðgjöf með samþykkingu á velferðarþjónustu, skólaþjónustu, frístundastarfs og einstaklingsmiðaðri nálgun, þar sem ungu fólki mætt á sínu eigin forsendum.
Þar er lögð áhersla á að styðja þátttöku ungmenna í samfélaginu út frá styrkleikum þeirra og þeim möguleikum eða tækifærum sem standa einstaklingum til boða, hvort að það er nám, atvinna, sjálfstyrking eða lífstilsbreyting. Það verkefni hefur gefið góða raun. Í Reykjavík eru ýmis úrræði til staðar, eins og skólasóknarteymi, hitthúsið og fjölsmiðjan, en það vantar heildstæða stefnu og samhæfðar aðgerðir fyrir nýtópin til að ná betur utan hann og styðja einstaklinga aftur í virkni. Eins og ég komin áðan er fjölbreyttan hóp að ræða og því er engin ein lausn sem virkar fyrir alla. En ljóst er að snemmtæk íhlutun og forvarnir gegn brotthvarfi úr framhaldsskóla eru mikilvægar til að tryggja virkni hópsins. Til staðar verður að vera persónuleg ráðgjöf og stuðningur við ungt fólk. Einnig er mikilvægt að unnið sé proaktív til að ná fyrir utan hópinn á þeim stað sem hann er og byrgja brunnin áður en að barnið dettur ofan í hann. Til að þetta takist þarf að auka samstarf á milli velferðarsviðs, skóla og frístundasviðs og menningar og íþróttasviðs. En þessi svið hafa öll tengsl við hópinn og með aukinni samvinnu getum við komið veg fyrir að einstaklingur falli á milli kerfa. Einnig er mikilvægt að tryggja að útfærslur og aðgerðum til að styðja við og auka virkni hópsins sé unnar af fagfólki með sérþekkingu af málaflokknum í takt við þarfir hópsins. Stuðningur við nemendur í grunn- og framhaldsskólum er lykilatriði til að fyrirbyggja einstaklingur verði hluti af nýtópnum. Við leggjum því jafnframt til að Reykjavíkurborg geri farsældarsamninga við foreldra eða forsjáraðila nemenda sem ljúka grunnskóla. Með það markmiði að auka samstarf borgarinnar við framhaldsskóla og bregðast við brottfalli nemenda úr framhaldsskólum. Slíkir samningar hafa verið gerðir í Grindavík og Árborg og gefist vel, en samningarnir hafa opnað á samskiptaleið á milli sveitarfélagsins og framhaldsskóla barns, sem gerir sveitarfélaginu kleift að bregðast strax við ef ungmenni sína merki að þau sé að falla úr framhaldsskóla. Snemmtæk íhlutun og samstarf á milli grunn- og framhaldsskóla fellur þá vel að stefnu borgarinnar samþætta og notendamiða þjónustu við börn og markmiðum farsældarlaganna og getur orðið mikilvægt brúarverkefni á milli kerfa til að stuðla því að ekkert barn falli á milli þeirra. Að lokum vil ég minna á að við höfum ríkar skyldur þess að þjónusta börn, þótt þau séu útskrifuð úr grunnskóla. Afleiðingar vanvirknis eru miklar fyrir einstaklinga og samfélagið og við verðum að auka stuðning við ungmenni sem detta úr virkni og hjálpa þeim aftur út í lífið yfir þá þröskulda sem getur orðið á vegi þeirra. Með því að grípa inn í á réttum tíma getum við hjálpað ungu fólki að finna sína leið og komast aftur í nám, starf eða virkni. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þið sem að á hlýðið. Hér er verið að ræða mál sem að hefur miklar afleiðingar fyrir þá sem að eru í þeirri stöðu að taka ekki þátt, hvorki á vinnumarkaðinni í námi. Breytingar á vinnumarkaði hafa haft alveg gríðarlega mikið að segja það hvað tækifæri liggja fyrir okkur almennt séð. Þannig að fyrir 30 til 40 árum að þá gastu tekið hlé eða ekki verið í námi, þú gast fengið vinnu og aflaðir töluvert fé. Þannig að sem dæmi þegar ég fór 19 ára eða 20, ég ætli að hafa ekki verið 20, til þess að kenna í 1 ár þar sem að ég var að kenna við Héraðsskólann Núpi, sem að liggur í Dýrafirði, að þá sögðu nemendum mínir við mig hvernig dettur í huga að vera kennari, fannst ég vera þó nokkuð menntuð, ég var með stúdentspróf og hvernig dettur í huga að vera kennari, þú fæð miklu meira í fiski. Þannig að allir gátu gengið að vinnu í fiski, allir gátu gengið að vinnu
farið, kallmenn oft, ungir menn farið til sjós og svo framvegis og fólk hafði tiltölulega góð laun. Nú vitum við það, og það nú ekki lítið fjallað það þegar við að fjalla gervigreind og áhrif gervigreindar eða automation, svo ég fái leyfi til þess að nota enskuna, en sjálfvirknivæðingin, svo ég nota íslenskuna þannig betra, hefur þau áhrif að láglauna störf eða störf sem að hægt að sjálfvirknivæða hafa orðið sjálfvirknivæð. Og okkur ég nú farað með þennan fyrirlestur hér, gagnvart breytingum á vinnumarkaði, það bara til þess að útskýra að ef að fólk fellur inn í þann hluta þar sem að það hefur ekki það sem til þarf til þess að fá, þar sem að í rauninni fyrstu viðmið á vinnumarkaði, þá það komið í miklu meiri gildru sem að við í daglegu tali köllum fátæktargildu heldur en áður var. Sérstaklega gagnvart því að geta haft aðgang að störfum og þar með aðgang að fjármagni til að koma sér af stað í lífinu. Það jafnan þannig að við skilgreinum árin á milli 20 og 30 eða árin á það sem við Íslendingar köllum 30 aldri sem árin þar sem við erum að prófa okkur áfram. Við erum aðalega að prófa okkur áfram til þess að vita hvað það sem okkur líkar ekki jafnvel. Við prófum okkur áfram með því að vinna á mismunandi stöðum, við prófum okkur áfram jafnvel með því að fara í skóla, fara í íþróttir, við prófum okkur jafnvel áfram með nýja maka, við erum sérst að leita að því hver ég og hvernig get ég haldið áfram í lífi þannig að mér líði sem best. Hvernig finn ég út úr því hvaða styrkleika ég hef og hvaða veikleika ég hef. Það sem hefur gerst núna bæði á Íslandi og annars staðar nýtt fyrirbrigði þar sem að fleiri sem að koma inn á örorkubætur ungt fólk. Við höfum ekki upplifað þetta áður og fjöldinn sem slíkur sem hann reyndar það ungt fólk og svo konur sem komnar yfir 60 sem eru mest vaxandi hópur og örorkubótum. Ég gerði það mér til gamans að reikna það út, sem sagt hvað kostar það ef að ungur einstaklingur sem tvítugur fer inn á örorkubætur miðað við bæturnar eins og þær eru í dag og náttúrulega bara miðað við það ef við myndum ekki breytast auðvitað þessi tala miklu hærri vegna þess að inn í það kemur verðbólga, vísitölu þróun og svo framvegis, en núna ef við tækjum þessu tölu þá 238 milljónir. Þetta yfir æviskeiði. Þessi tala útskýrir ekki þá tilfinningu að skipta ekki máli. Þessi tala útskýrir ekki þá tilfinningu að tilheyra ekki samfélaginu. Þessi tala útskýrir það ekki þegar það eru aldrei mánudagar. Það eru aldrei laugadagar vegna þess að í rauninni ekkert sem brýtur upp þá daga vikunar sem við þurfum á að halda því það það sem að gera lífi okkar að því sem að gangverk okkar yfir árið í rauninni hvernig við vinnum. Og þar á leiðandi í rauninni tap samfélagsins og tap þeirra einstaklinga sem að ekki komast út á vinnumarkað eða inn í skólakerfið miklu stærra og meiri harmsaga í rauninni heldur en að við getum farið fram hér með einhverjum fjárhagsleg uppæð. En sýnir þó hversu dýrt það fyrir okkur að grípa þau ekki. Ég tel að við þurfum að huga sérstaklega að þessum hópi, ég tel að við þurfum að huga sérstaklega að ungum mönnum sem að hafa verið að koma meira inn á örorkubætur og náttúrulega örorkubæturnar eitt en við erum líka að tala um þá sem að eru atvinnulausir og þeir sem ekki eru hreinlega í virkni almennt séð. Við þurfum að taka okkur saman, finna út úr því samfélagslega að segja hvað við getum best gert fyrir þennan hóp því tapið miklu stærra og meira heldur en orðfá að því komið þegar kemur að því að finna ekki styrkleikum sínum, finna ekki hæfileikum sínum, finna ekki í rauninni ástríðu sinni farveg. Takk fyrir mig. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Þetta nú bara eintóm lofræða sem að mun koma fram undir þessum lið. Mér finnst þetta bara að vera frábær tillaga hjá Framsóknarmönnum og
og bara eitthvað sem að maður hefði nú átt að hugsa út í sjálfur en þeir eru bara svo klárir og snegri til og bara frábært hjá þeim. Mikið gott að eiga svona hauk í horni fyrir þennan hóp. Það bara, ég held að svo sem ekki að fara mikið dýpra ofan í það sem hefur verið tíunda hérna vegna þess að fyrir ræðmenn hafa gert þessari tillögu bara afar góð skil. Ég ætla bara að segja að það ljóst mál og liggur fyrir að þessi hópur hefur legið svolítið á milli skips og bryggju. Við erum með alls konar úrræði sem að við höfum reynt að beita til þess að ná betur til þessa hóps en ekki tekist upp og þess vegna finnst mér eiginlega frábært að þessi tillaga hafi komið hérna á borð. Það hefur verið eftirspurn eftir henni, það hefur verið kallað eftir henni. Við erum hérna með í hópi framsóknarmanna fólk sem hefur einstaklega mikið vita á nákvæmlega þessu málaflokki og ég bara vildi hvetja borgarstjórn til að samþykkja þessa frábæru tillögu og hrósa framsóknarmönnum mikið fyrir að leggja hana fram. Takk. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá næsti máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, borgarfulltrúar, borgarfulltrúi Framsóknar leggur til að velferðar að setja á fót stýrihóp til að samþætta þjónustu fyrir svo kallan NEET-hóp. Hópur sem auðvitað eitthvað sem við eigum alltaf að vera með fókus á og athygli okkar á að koma í veg fyrir að stækki og helst koma í veg fyrir að sé til. Það ungt fólk sem ekki í menntun eða virkni eða vinnu. Þetta alþjóðlegt vandamál, eitthvað í þróun samfélags sem gerir það verkum að fleiri einhvern veginn detta svona út á jaðrana og upplifa sig ekki þáttakendur. Reykjavíkurborg hefur verið með fjölþætta þjónustu vinahóp en hún fer fram á mörgum sviðum borgarinnar og það hafa svona gegnum tíðina ýmis úrræði verið sett á fót. Ég var sem formaður velferðarráðs, mér var mjög umhugað þennan hóp og eins sem formaður samband sveitarfélaga. Og ég ekki ein það. Velferðarvaktin hefur sannarlega fjallað hópinn, fyrrverandi félagsmálaráðherra sett af stað sérstaka vinnu tengt þessum hópi og svo hefur líka samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu verið að skoða svona meira hvernig við getum tekið betur utan allavega boð virkni úrræði. Svo liggur fyrir líka að vinna frá tveimur starfshópum sem ekki kláruðu eða ekki hefur verið klárið að vinna úr. Annars vegar hópur sem var að móta virknistefnu borgarinnar og hins vegar hópur sem var að endurskoða stefnu starfsemi hins hússins. Eftir þessa hópa liggur hins vegar mikil vinna og í framhaldi af því þá hefur þetta verið svona vinnuheiti hjá okkur. Og ég þakka Magneu Gná Jóhannsdóttir bara fyrir að fylgja því eftir því að við höfum verið að láta taka saman í rauninni alla þá þjónustu sem að Reykjavíkurborg og aðrir opinberir aðilar hafa verið að bjóða þessum hóp fólks og fjölskyldum þeirra. Við erum að reyna að skoða líka hvernig við getum betur tryggt verklag og flæði og þjónustu fyrir aldurinn 14 til 18 ára. Og það auðvitað krakkar sem hætti grunnskóla og fari í framhaldsskóla, þar sem kemur svolítið nýtt verklag, svolítið nýr heimur. Við höfum verið með sérstakt verkefni í kringum það hjá Reykjavíkurborg sem hefur tengst ákveðnum framhaldsskólum. En miðstöðvarnar hafa verið núna að reyna að hnýta betur á milli grunn- og framhaldsskóla og komið í veg fyrir þetta þjónusturof sem stundum hefur átt sér stað, tengt þá betri borg fyrir börn og farsældinni. Og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt. Það líka að störfum ofbeldisvarnahópur á vegum félags- og húsnæðismálaráðuneytisins. Líklega ekki félags- og húsnæðismála, það heitir eitthvað allt annað núna. Segjum bara félags. Eftir þessar breytingar á þessu ríkisstjórn þau aldrei alveg viss hvort ég rétt heiti, kannski þetta félags- og húsnæðis. Allavega, látið það liggja milli það. Þar hópur, undirhópur sem að fjalla NEET-hópinn og þar á Reykjavíkurborg fulltrúa
Og síðan eins líka svona samráð, forvarna og frístundafulltrúa sveitarfélaga á stórhöfuðborgarsvæðinu, þar sem unnið með lögreglu og öðrum, þar sem verið að fjalla meðal annars úrræði fyrir 17 ára ungmenni og fleiri. Við höfum verið að fylgjast með þessu, ástæðan fyrir ég svona frekar vel inn í þessu að í framhaldi af minnisblaði sem við fengum sannarlega inn í velferðarráð í lok árs 2023. Þá höfum við verið að kalla eftir fleiri og fleiri meira upplýsingum og fleiri tillögum að því hvernig við eigum að gera. Og inn á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara núna verið að safna saman öllum þessum gögnum og líka rannsóknum á því hvað það sem virkar, hvað það sem hefur virkað annars staðar. Nú erum við með tiltölulega kannski lágt hlutfall á Íslandi miðað við mörg önnur ríki en það þýðir líka að mörg önnur ríki hafa farið í beinni aðgerðir af þessu. Við viljum einhvern veginn reyna að stuðla að því að það verði farið í svolítið svona heildstæða stefnumótun, helst með þátttöku annarra opinberra aðila sem geta komið að því að styrkja og styðja við ungmenni og fjölskyldur þeirra sem í þessari erfiðu stöðu. Því að það erfitt að koma sér út úr því að hafa ekki verið í neinni virkni eða vinnu í lengri tíma. Og það erfitt oft fyrir foreldra eða aðstandendur að bregðast við. Og við þurfum einhvern veginn að hafa þetta dálítið heildstætt og þetta þarf að vera dálítið mikið einstaklingsbundið hver stuðningurinn á að vera. Við erum með fjölda úrræða, við erum með námskraft og unglingabrú og GL-miðstöðin sem við tókum þátt í á tímabili. Við erum með heilmikið fyrir kannski fólk sem með einhverjar fatlanir, Helgarsmiðjuna og hinsegin félagsmiðstöðina og Skorska verkefnið og Stíginn foreldrahús sem mér finnst afar mikilvægt að við gerum áfram. Og svo þessi einstaklingsbundni stuðningur inn í miðstöðunum, sumarstarfum fyrir 17 ára. Mér sagt að þau séu mjög mikilvæg, þannig að við munum sannarlega horfa það áfram. Við erum að horfa sérstaklega á 16-24, þá það auðvitað Fjölsmiðjan sem við höfum staðið að, sem úrræði, auðvitað ekki opið öllum, en hitthúsið hefur auðvitað verið og þar höfum við verið að skoða hvernig við getum betur mætt þessum hópi. Og svo auðvitað úti í samfélaginu ýmis verkefni sem að geta aðstoða okkur við þetta og ekki síst Vinnumálastofnun sem á að vera að aðstoða allavega eftir 18 ára að vinnuleit. Ég held að Reykjavíkurborg gæti líka komið sem atvinnurekandi sterkar inn. Við settum af stað virknihús, undir þar eru EPS atvinnuráðgjöf sem umfangsmikill stuðningur, umfangsmeiri stuðningur heldur en almennt við fólk, kallað Individual Placement and Support, af því þetta kallað IPS atvinnuráðgjöf og það þýðir eitthvað í alþjóðlegu samhengi. Við höfum verið með grattistak auðvitað mjög lengi sem að 18 mánaða endurhæfing. Þá sérstaklega horft á rétt eins og borgarfulltrúinn kom inn á í sinni ræðu að þarna verið oft að fólk getur leiðst út í notkun einhverja vímuefna til þess að annaðhvort sem ástæða eða afleiðing þessara stöðu. Við höfum verið með sérstök búsetuúrræði fyrir ungar einstæða foreldra á aldrinum 18 til 29 ára sem eru í þessari stöðu, sérstaklega til þess að tryggja að börnin þá verði sem minnst fyrir því að þessi vanvirkni foreldra hafi áhrif á þeirra líf. Þetta hefur allt áhrif, en við höfum verið með sérstakt úrræði þarna þar sem fólk fær félagslega íbúð og stuðning til virkni og vinnu. Og svo framvegis, ég gæti auðvitað haldið lengi áfram, en ég held að aðalmálið að við fögnum bara þessari tillögu frá fulltrúa Framsóknarflokksins. Ég ætla ekki að fara út í afgrunni til 29 ára eða 24 ára. Það eitthvað sem maður mætti vinna betur með að skilgreina akkurat hópinn. Almennt talað nýthópinn upp í 24 ára. En ég lít bara á hana sem hvatningu til þess að við höldum áfram að efla þjónustuna úrræðin fyrir þennan hóp fólks og höldum áfram þeirri miklu vinnu og greiningavinnu sem hefur átt sér stað undanfarið. Bæði á skólafrístundarsviði, velferðarsviði, en líka
En líka hefur mannauðssvið verið að skoða þetta með okkur og svo höfum við tekið þetta upp í samtölum við ráðherra og aðra sem hafa þá kannski tækifæri til þess að koma að þessu með öðrum hætti. Mér sagt að til dæmis í Noregi sé hægt að skrifa undir svona samninga eins og ég held að borgarfulltrúinn hafi verið að nefna á. Mér finnst það mjög spennandi kostur. Þannig að sveitarfélagið að fá að vita ef að barn ekki skráð í skóla eða ekki skráð í virkni, þannig hægt sé að bregðast við. Og við getum einhvern veginn skrifað undir með ungmennunum að við styðjum við. Það eru auðvitað menntunarskyldu til 18 ára aldurs núna. Ég nú eitt af þeim foreldrum sem að nýtti mér ofta að minna á það, þannig að börn eiga í rauninni rétt á menntun til 18 ára. Þó svo að skólarnir sem að við erum ekki kannski alltaf að bjóða þeim hendi öllum. Þetta eitthvað sem kannski við þyrftum líklega að styðja og það myndum við gjarnan vilja gera þá með mennta- og barnamálaráðherra og með þeim aðilum sem þar eru. En mér langar að leggja til að vísa þessari tillögu til okkar á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara því við erum í þessari vinnu núna og þá gjarnan fá fulltrúa Framsóknarflokksins með okkur í þá framhaldsvinnu og kannski bollaleggingar hvernig best að haga framhaldinu. Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég vil byrja á því að þakka borgarstjóra fyrir að taka vel í tillöguna. Ég langar aðeins að leiðrétta því að tillögan gengur ekki út á þá að stofna stýrihóps, heldur að velferðarsviði verði falið í samstarfi við menningar- og íþróttasvið og skólafrístundasvið að koma með aðgerðir til þess að mæta hópnum og gæti þá tekið inn alla þá vinnu sem liggur fyrir í þessum hópum sem að borgarstjóri fór yfir vítt og breytt borgina eins og hitthúsið og ofbeldishópan og allt þetta sem hefur verið að gera. En það vantar kannski að samhæfa þessa hluti. Þetta eru hlutir sem að eiga kannski við ákveðin hlutahópsins, 16 til 18 ára, 16 til 25 ára, en ég held að almenna viðmið í Evrópusambandinu hafa verið að færast upp í 16 til 29 ára, Árborg að miða við 16 til 29 ára og svo langaði mig að því að borgarstjóri kemur inn á Noreg og þessa samninga sem eru gerðir þar að það nákvæmlega það sem að tillagan gengur út á seinni hluta tillögunnar að gerðir séu svona farsældarsamningar eða eitthvað samþykki foreldra að framhaldsskólinn megi upplýsa sveitarfélagið þegar það komin brottfallseinkenni alveg eins og gert í Árborg og hefur verið gert áður í Grindavík. Þannig að það lagalega heimild fyrir þessu núna og ekkert sem stoppar okkur frá því að gera það strax. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar, svarar þá andsvari Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ber að þakka fyrir andsvarið og þekki vel að Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, vel að sér í þessu máli enda höfum við deilt miklum áhuga á því að koma í veg fyrir að börn og ungmenni lendi í þessum aðstæðum. Gott að heyra að ég skildi þá þessa samninga rétt. Ég hef sjálf verið mjög jákvæð fyrir því að bjóða upp úr slíkt. Þessi vinna sem að kannski tillagan gengur akkurat út og í rauninni í gangi og hefur verið undanfarið þar að kalla saman alla þessa aðila. Hvort það starfshópur eða stýrihópur sem að síðan myndi koma með beinharða tillögur, auðvitað höfum við fengið heilmargar tillögur. En margar af þeim tengjast einmitt líka ríkisvaldinu og ríkisstjórninni þó líklega. Þannig að þess vegna vildi ég samt, af því ég finnst þetta góð tillaga og mér finnst þetta mikilvægt málefni, leggja til að þessi vísa til mín og við myndum þá geta tekið einhver skref áfram í samhengi við það. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þakka borgarstjórnum fyrir sín svör. Fyrir mitt leyti kannski skiptir ekki máli hvert tillagan fer svo lengi sem að þessir hlutir komist til aðgerða. Það það sem að skiptir okkur mestu máli að ungt fólk sé ekki í vanvirkni í Reykjavík eða allt land og ef við getum komið því áleiðis innan í þessum farvegi að svo verði ekki eða við grípum til aðgerða og samhæfum þessa þjónustu sem við erum að bjóða upp á víða og dreifum borgina en kannski ekki nægjanlega. Við mættum líka skoða það hvort við þurfum að gefa í og fara í þessa farsældarsamninga og í raun og veru væri ég kannski til í að við gætum samþykkt það fyrst
ef við getum skiptið upp en mögulega er best að fara með þetta áfram, ég veit það ekki en ég held að það væri gagnlegt að fá slíka samninga sem fyrst og þá fyrir næsta vor þegar að börnin að klára 10. bekk, að við séum ekki að bíða með það. Magna Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvari borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held að sé ekki eftir neina að bíða og ég held að sé mikilvægt að halda áfram þessari mikilvægu vinnu. Ég persónulega er mjög hlynnt að við gerum einhverja slíka samninga, við höfum verið að skoða hvað þetta hefur verið gert og hvernig. Það myndi þó alltaf þurfa að fara hér fyrir borgarstjórn eða borgarráð hvort sem er. Ég er líka svolítið spennt að sjá hvernig ungvirk virkar. Það er virk, hefur sett af stað eitthvað slíkt, getum við verið í samstarfi við þau. Við stundum svolítið svona eins og Vinnumálastofnun og virknihúsi okkar og svo ungvirk, við séum að tryggja að við séum ekki að gera það sama, heldur við séum að láta það sem við gerum einhvern veginn styðja við hitt og svo öfugt. Ég held að þetta geti bara orðið gott og ég tek þetta bara sem hvatningu að reyna að hraða málunum og mér finnst það gott og teka það. Ég myndi ekki leggja til að þessari tillögu verði breytt þessari stundu heldur frekar við tækjum hann inn og ég myndi síðan fá að hafa borgarfulltrúan með ráðum fyrir að leggjum fram tillögur framhaldið. Heiðbjörg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessa ræðu og næstur tekur til máls borgarfulltrúan Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér erum við að fjalla ágætistillögu sem kemur úr ranni Framsóknarflokksins og líklegt er að hún endi á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. En ég ætla bara aðeins að rifja upp að þar sem ég sit í velferðarráði þá var á fundi velferðarráðs 3. september síðastliðinn tekin fyrir tillaga fulltrúa Framsóknarflokksins. Þetta er, ég er aðeins að leita hérna að þessu, 12. dagskrárliður og þá var það tillaga að stofna stýrihóp samþætta þjónustu borgarinnar við ungmenni sem eru ekki í virkni og þetta var tillaga sem var lögð fram á fundi velferðarráðs 21. maí og á þessum fundi var lögð fram líka umsögn velferðarsviðs frá 1. september síðastliðnum og í þeirri umsögn var einnig vísað í minnisblað sem er dagsett 7. desember 2023. Áður en ég fer að rekja frekar í gögn að ég held að það sé engin ágreiningur það að þeim sem að þekkja til að það er ástæða til þess að grípa til úrræða til þess að auka virkni þeirra sem að falla undir þennan nethóp. Það kemur fram í minnisblaði sviðsstjóra velferðarsviðs frá 7. desember 2023 að oftast sé átt við aldurshópinn 16 til 24 ára en einnig sé algengt að umfjöllun nái til 25 til 29 ára. En ég hugsaði sem þetta allt svona fólk sem eru foreldrar, einstaklinga á þessum aldri og margir sem að þekkja til í samfélaginu að líka út af að ég held tilhneigingu eins og tölvuleikjum og ýmsu sem til þess fallið að einangra fólk og hafa það óvirkt eða sé uppfyllt af
samfélagsmiðlum að þá sé þetta verkefni sem ástæða til þess að reyna að finna leið hvernig eigi að leysa. Auðvitað að mínu mati sem maður sem trúir á einstaklingin og frelsi hans að þá eigi að búa til umgjörð þannig að einstaklingurinn sjálfur hafi hvata til þess að vinna í sínum málum og taka sig þannig á. Það gerir það enginn fyrir mann. En ég vildi bara koma á því almenna atriði vegna þess að ég veit ekki það sem maður hefur svona áhyggjur af, það svona fjöldi stýrihópa eða starfshópa og hversu markvisst starf það að stofna í sífellu stýri eða starfshópa og ég veit að tillaga Framsóknarflokksins hér í dag, hún gengur ekki í þá átt, hún ekki eins orðuð eins og fyrir velferðarráði en ég vildi bara svona vekja þetta til umhugsunar vegna þess að við verðum líka að horfa til þess að samkvæmt fyrirgeður ég búin að ruglast hérna á skjál samkvæmt umsögn samkvæmt minnisblaði sviðsstjóra velferðarsviðs þá eru að störfum stýrihópar á þessu sviði og þeir hafa ekki lokið störfum og í minnisblaðinu frá 7. desember 2023 og með leyfi forseta þá segir sviðsstjóri velferðarsvið svohljóðandi: áhugavert verður að rýna niðurstöðu tveggja stýrihópa sem nú eru að störfum. Annar hópurinn að móta virknistefnu og hinn hópurinn að endurskoða starfsemi hins hússins. Reykjavíkurborg ætti að hafa bjargi til að styðja við þann hóp sem skilgreina mætti sem nýtt hóp, meðal annars með öflugri ráðgjöf á miðstöðum og með úrræðum virknihúss og hins hússins. Innleiðing laga samþættingu og þjónustu í þágu farsælda barna nr. 86/2021 á jafnframt að tryggja að ekkert ungmenni ljúki skólagöngu án þess að fyrir liggi hvaða stuðning viðkomandi kunna að þurfa til áframhaldandi náms eða starfa og tilvitnun lýkur. Nú, það sem ég vildi kannski bara, hvers vegna ég að koma hérna upp, ég að benda á þessar heimildir frá fundi velferðarráðs 3. september, þá tillögu Framsóknarflokksins sem var tekin fyrir á þeim fundi, benda á að samkvæmt minnisblaði yfirmanns velferðarsviðs frá 7. desember 2023 að þá eru nú þegar 2 stýrihópar að störfum sem varðar þetta málefni. Þeir hafa ekki enn lokið störfum og í dag 21. október. Með þær upplýsingar sem ég hef fengið þá hafa þeir ekki enn lokið störfum. Það gott að vel ef við borgarstjórn vísum þessu í dag til borgarstjóra eða skrifstofu borgarstjórnar en það sem að málefnið á margvíslegan hátt brýnt, það alveg það margt sem að jákvætt hefur komið fram í umræðunum hérna í dag þannig að þetta hópur sem að þarf að grípa. Ég held að sé þegar pólitísk sátt það. Álitamálið bara hvernig eigi að gera það. En ein helsta ástæðan fyrir ég vildi koma hérna upp að ég hef áhyggjur af því hér í stjórnkerfi borgarinnar að verið sé að setja á fót starfs- og stýrihópa sem starfa eftir atvikum í langan tíma, ljúka ekki störfum en eru samt enn starfandi, svo haldið áfram á sama málefnasviði að búa til nýjan farveg fyrir sama mál. Ég tel æskilegt að við sem erum að stýra hér borginni sem kjörnir fulltrúar að við höfum yfirsýn yfir starfsemi svona starfs- og stýrihópa og að starfið að þessu leyti sé skilvirkara. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Magna Jóhannsdóttir.
Já, forseti, ég ætla að byrja að segja að það er rétt að við lögum fram tillögu að stofnaður yrði stýrihópur í velferðarráði en þeirri tillögu var vísað frá af meirihlutanum og til þess að mæta þeirri gagnrýni og það var ekki sniðugt að setja á fót fleiri stýrihópa að þá hef ég endurorðað tillöguna þannig að hún feli í sér að sviðið komið með þessar aðgerðir og vinni með menningar- og íþróttasviði og skóla- og frístundasviði við að mynda þessar aðgerðir og svo er hérna lagt til að fara sig í farsældarsamninga. Borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson fer yfir þá stýrihópa sem eru til starfa þannig að mér er ljúft og skylt að svara hvernig staðan er á þeim. Stýrihópur virknistefnu hefur hætt starfi eftir meirihlutaskipti. Stýrihópur endurskoðun á Hinuhúsinu sem ég sat í hefur skilað af sér en það hefur ekki verið lagt neitt formulega fram þannig að það er áhugavert að vita hvað meirihlutinn ætlar að gera við það skjal en hitt húsið er náttúrulega bara fyrir 16-25 ára. Starfshópur mótun verklags fyrir samfellda þjónustuflæði fyrir 14-18 ára nær bara utan ákveðin hlutahópsinn sem eru börn en ekki hina og Reykjavík á fulltrúi ofbeldisvarnaráði á vegum ráðuneytisins en það náttúrulega kemur ekki að þjónustu beint frá Reykjavíkurborg. Magna Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Forseti minni borgarfulltrúa að virða tímamörk sem eru gefin og svara það ansvari borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúi Magnu Jóhannsdóttir að útskýra þessi mál enn betur og það var meðal annars ástæðan fyrir því að ég fór upp að ég vildi vekja athygli á þeirri heimild sem má finna í fundi velferðarráðs frá 3. september og það er bara mjög gagnlegt að fá upplýsingar hver sé staða þessara stýri eða starfshópa og þannig að þegar við afgreiðum þessa tillögu hér í dag að við fylgjum því eftir að það sé verið að vinna málið áfram með eðlilegum framgangsmáta. Bara leggja á það áherslu að athugasemdir mínar lúta bara fyrst og fremst að því að við séum nokkuð skilvirk þegar kemur að stofnun starfs- og stýrihópa og við séum ekki að búa til endilega nýja sama efni. Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari veiti þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Magna Jóhannsdóttir. Já, forseti, kannski bara eins að koma inn á það að þegar við erum að stofna þessa stýrihópa að þá náður ekki og starfshópa sem er í gangi að það sem er í gangi nær ekki beint utan þannan hóp. Hérna liggur undir hópur sem er 16 til 29 ára samkvæmt tillögunni og er svona almennt viðmið núna hvað varðar þennan hóp. Og þessir hópar kannski snert ákveðin brota á þessum hópi eða ákveðin hluta hans eða á vegum ráðuneytisins en ekki sveitarfélagsins. Það sem vantar inn í einhver samþætting á þjónustunni þannig að einstaklingar falli ekki á milli kerfana. Þó að hitt húsi gerir eitthvað fyrir eitthvað hluta þá þýðir það ekki að þessi samstarfi skóla- og frístundasvið hópinn eða velferðarsvið. Og við verðum að tryggja það að þessir aðilar vinni saman og við þurfum að samþætta þessa hluti og þess vegna held ég að vera gagnlegt að velferðarsvið fá það verkefni að eiga samstarfið þessi svið og fari yfir gögnin sem eru fyrirliggjandi og hvað til og það til greiningar á því en komið þá með aðgerðir til þess að stuðla því að enginn falli á milli kerfa. Magna Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég bara þakka aftur borgarfulltrúa Magnu Jóhannsdóttir fyrir þessa auknu upplýsingagjöf og mér finnst það bara vera til þess fallið að styrkja málið og ég vona að þessi tillaga verði leiði til þess að eitthvað gott komi út úr áframhaldandi starfi á þessu sviði. Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni til þess að ansvarum lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir mögulegir tilheyrendur. Ég ætla bara aðeins að
rifja upp tillöguna Magnu. Það bara lagt til að borgarstjórn samþykki að fela velferðarsviði í samstarfi við menningar- og íþróttasvið og skóla- og frístundasvið að útfæra aðgerðir til að auka virkni og stuðning við einstaklinga á aldrinum 16 til 29 ára sem ekki í námi, vinnu eða virkni. Einnig er lagt til að skóla- og frístundasviði í samstarfi við velferðarsvið verði falið að útfæra farsældarsamninga við foreldra eða forsjáraðila barna sem að klára 10. bekk í grunnskóla Reykjavíkur með það að markmið að auka samstarf borgarinnar við framhaldsskóla og bregðast við brottfalli úr framhaldsskólum. Þetta er raunin ekki sérstaklega flókið og ég óttast hreinlega að ef við myndum fara að gera eitthvað annað eins og að vísa þessu til skrifstofu borgarstjóra eða eitthvað annað þá verður þessu bara svona, ég ætla ekki að segja drepið á dreif, en málið tefjist kannski óþarflega þrátt fyrir áhuga borgarstjóra og ég fagna honum og þetta er bara þannig mál að við verðum að fara að bregðast við. Ég held að þetta sé svona í besta falli þá verður þetta sennilega eitt allra brýnasta mál sem við þurfum að glíma við núna. Þessi fjöldi er orðinn svakalegur og við erum að horfa á það að krakkar í auknum mæli að hverfa frá öllu félagsstarfi. Það er bara minni virkni hjá hópnum og menn er að velja sér jafnvel atvinnuleysi og aðgerðarleysi frekar en að sinna þessum hlutum. Og ég held að sé bara mjög brýnt að þessi svið sem þarna eru talin til, velferðarsvið, menningar, íþróttasvið og skóla- og frístundasvið, geti mjög hæglega tekið höndum saman og gengið í málið. Þorvaldur Danielsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Forseti minnir borgarfulltrúa ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstitli og tekur þá næst til máls borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langaði að byrja á því að þakka ykkur öllum fyrir umræðuna og taka jákvætt í tillöguna. Þetta er mikilvægt samvinnuverkefni okkur allra í þessum sal að tryggja að ungt fólk sé ekki í vanvirkni og til sé úrræði til að mæta þeim hóp og að þjónusta borgarinnar sé samþætt til þess að tryggja það að enginn lendi á milli kerfa og fá ekki þá þjónustu sem hann þarf til að komast aftur í virkni. Þetta snýst allt þessa einstaklinga, þessa 1500 einstaklinga sem eru nú í borginni á aldrinum 16 til 29 ára og eru ekki í námi, vinnu eða virkni. Það er auðvitað alvarlegt og einhvað sem við verðum að taka til okkar. Við viljum auðvitað öll geti nýtt sína hæfileika. Og við vitum að afleiðingarnar eins og ég fór yfir í fyrir ræðu eru miklar fyrir þessa einstaklinga og samfélagið allt. Ég styð það að tillagan fari áfram. Ég held að það sé mikilvægt að við vinnum áfram með þetta mál þó ég hefði kannski gjarnan viljað hún færi bara til velferðarsvið sem gæti kallað þess aðalega til sín og unnið tillögur. En gott og vel, ef hún fær góða meðferð á skrifstofu borgarstjórar þá styð ég þá og mun auðvitað leggja mitt á mörkum til að taka þátt í þeirri vinnu. Aðalatriðið er að við séum að horfa til þess einstaklinga, ráðast í aðgerðir og sérstaklega fyrirbyggjandi aðgerðir með farsældarsamningum og það er eitthvað sem ég myndi vilja sjá að vera lögð sérstök áherslu á að við myndum klára að útfæra slíka samninga fyrir næsta vor þannig að við getum farið í það að biðja foreldra að bjóða foreldrum að ganga til svona samninga við velferðarsvið eða aðallega á Reykjavíkurborg þannig að við getum átt í þetta samstarf við framhaldsskólana þegar það kom upp merki brottfall og getum þá gripið strax þessa einstaklinga áður en að þeir fara í brottfall og ef þeir falla úr framhaldsskóla þá getur velferðarsvið komið inn og boðið upp á þjónustu. En annars bara þakka ég fyrir umræðuna og vona til að hann nái fram að ganga og við fáum aðgerðir fyrir þann hóp. Takk. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvassir hljóðs undir þessum lið og göngum við þá til atkvæðagreiðslu.
Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögu Framsóknarflokksins sem heitir aðgerðir til að styðja við 16–29 ára sem ekki í námi, vinnu eða verkni til meðferðarskrifstofu borgarstjóra og borgarritara, skammstöfun SBB. Þau sem samþykkja vinsamlega skefið þá tillagan samþykkt með öllum atkvæðum 23, öllum atkvæðum borgarfulltrúa og bjóðum við Atla Guðjónsson varaborgarfulltrúa velkominn á fund borgarstjórnar. En þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar sameiginlegt sundkort fyrir höfuðborgarsvæðisins og tekur til máls borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég legg hér fram litla saklausa tillögu. Tillögu aukna þjónustu til allra íbúa höfuðborgarsvæðisins hér í borgarstjórn. Tillögu sem ekki kostnaðarauki fyrir sveitarfélögin en hins vegar mikil aukin gæði fyrir fastagesti sundlauga á stórhöfuðborgarsvæðinu. Tillagan að borgarbúar og allir íbúar höfuðborgarsvæðisins geta notað árskortin sín, sundkortin sín eða miðakortin eða stöku miðana sína í hvaða laug sem á höfuðborgarsvæðinu. Og með þessu leggur Viðreisn Reykjavík til að tekið verði upp sameiginlegt sundkort fyrir allt höfuðborgarsvæðið. Það má útfæra það á mismunandi vegu, bæði með því að nýta núverandi kort eða að búa til sameiginlegt sundkort sem gæti verið einhver leið í framtíðinni. Ef þessi tillaga fær samþykki þá þarf eðlilega að hefja formlegt samtal við nágranna sveitarfélögin á vettvangi samtaka sveitarfélaga höfuðborgarsvæðisins að koma þessu sameiginlega korti á koppinn. Tillagan í rauninni sára einföld. Hryggjastykkið að íbúar allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu geti nýtt sundkortin sín og sín áskort sem þau kaupa í sinni hverfislaug í öllum sundlaugum á höfuðborgarsvæðinu. Slíkt myndi fela í sér mikinn sveigjanleika fyrir íbúa alls svæðisins. Höfuðborgarsvæðið jú eitt atvinnu- og íbúasvæði. Við búum á einum stað, við vinnum á öðrum stað og mögulega stundum við frístundir og sund á þriðja staðnum. Við þekkjum það öll hvernig við notum stórhöfuðborgarsvæðið í útivist og frístund. Og við þekkjum það líka öll hvernig við förum í mismunandi sundlaugar eftir því bara hvað okkur hentaði í hver skipti. Aðgangskort í sundlaugar höfuðborgarsvæðisins ættu því að gilda þvert á sveitarfélagsmörk og auka þannig gæði við íbúa. En þetta ekki alveg svona einfalt þó þetta hljómi einfalt því að bara í dag Reykjavíkurborg með mismunandi kort fyrir sundlaugar annars vegar og hins vegar fyrir Nauthólsvík. Hvað það sem dæmi? Einföldum þetta. Það mikilvægt að taka fram að Viðreisn hér ekki að leggja til neina rekstrarlega sameiningu sundlauga. Við erum ekki að leggja til sameiningu sveitarfélaga eða samrekstur að neinu leyti. Heldur erum við aðeins að auka framboð og gæði fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins. En af hverju erum við ekki löngu búin að taka þessa ákvörðun? Við erum saman með Strætó. Við erum saman með Sorpu, við erum saman með slökkviliðið, við erum saman með ferðaþjónustu fyrir fatlað fólk, við vinnum saman að almannavörnum, við vinnum saman á skóla að frístundamálum, við vinnum saman að velferðamálum, sveitarfélögin hafa einnig tekið að sér sérþjónustu fyrir önnur sveitarfélög. Þetta þekkjum við vel hér í Reykjavík, þar sem við rekum öfluga skóla fyrir börn með sérþarfir og önnur sveitarfélög njóta góðs af. Við rekum velferðarþjónustu fyrir jaðarsetta hópa sem öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu njóta góðs af og fjöldinn allur af leikskólabörnum úr öðrum sveitarfélögum í leikskólum borgarinnar og í skólum borgarinnar og fjöldinn allur af börnum íbúa Reykjavíkurborgar í leikskólum á höfuðborgarsvæðinu eða í öðrum skólum á höfuðborgarsvæðinu. Og utan þetta allt saman haldið nú þegar. Og í dag nú þegar fljúga greiðsluseðlar á milli bókhaldsskrifstofa sveitarfélagana á hverjum degi. Þetta ekkert sérstaklega flókið,
Það er búið að búa til bakkerfi sem nú þegar í virkni. Hér fljúga peningar á milli sveitarfélaga á hverjum dagi. Og hvað svona flókið þá við að gera þetta þegar að að ræða gæði fyrir mörg þúsund íbúa í hverju viku sem geta nýtt sér aukið og fjölbreytt val sundlaga á stórhöfuðborgarsvæðinu. Hver þekkir það ekki að fara í sund upp í Mosó því þar svo góð aðstaða fyrir börnin að skella sér í gömlu Kópavogslaugina, hún svo falleg og dásamleg. Salalaugin full af börnum og fjölskyldum alla daga og svo má ekki gleyma hverfalaugum borgarinnar sem hver og ein hefur sinn sjarma. Í Árbæjarlauginni þrætt pólitík og í Vesturbæjarlauginni, já, þar nú þrætt allt og í dag viðhald og sánur. Hver og ein laug hefur sinn sjarma og sína fastagesti. En gesti laugana eiga það líka sameiginlegt að fara á milli lauga, fara að heimsækja aðrar laugar. En þau geta ekki nota korti sín út fyrir sveitarfélagsmörkin. Við ættum, kæru félagar, að vera löngu búin að taka þessa ákvörðun. Því að hún einföld og hún góð og hún mikilvæg fyrir fasta gesti og fyrir gesti laugana. En hvers vegna þetta tregðulögmál? Ég lagði fram tillögu á aðalfundi Samtaka sveitarfélaga höfuðborgarsvæðisins 13. nóvember 2020. Þá fyrir hönd kjörinna fulltrúa Viðreisnar á höfuðborgarsvæðinu. Tillagan hljóðaði upp á að boðið upp á höfuðborgarkort fyrir alla íbúa höfuðborgarsvæðisins. Kortið átti að gilda sameiginlega í sundlaugar, í menningarhús og í bókasöfn. Tillögunni var vísað til stjórnar sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, þetta var reyndar í miðju COVID. Stjórn Samtaka sveitarfélagana vísaði þessu síðan í umræðu inn í sveitarfélögunum en lítið gerðist og það var ekki mikill áhugi. Það var borið fyrir þetta væri tæknilega flókið og tillagan sett ofan í skúffu. Nú 5 árum síðar, kæra borgarstjórn, hefur margt breyst og sannarlega hefur tæknibreytingum fleygt fram. Samstarf sveitarfélagana heldur áfram að þróast og stofnuð hefur verið markaðsstofa höfuðborgarsvæðisins sem meðal annars hefur núna fengið það verkefni að sameina og innleiða svokallað City Card fyrir erlenda ferðamenn á allt höfuðborgarsvæðið og gera það stafrænt eða rafrænt. Það hagur alla íbúa að við hugsum líka íbúana, ekki bara góðu gestin okkar sem koma. Og þessi tillaga, hún felst í dag og hún einfaldari heldur hún var árið 2020, hún felst í sameiginlegum aðgangi eða sameiginlegu sundkorti, hvernig sem það útfært fyrir alla gesti lauga fyrir þessi sveitarfélög sem standa saman að samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Það mörg dæmi, fordæmi fyrir sameiginlegri notkun nú þegar. Þeim vefst þetta ekkert fyrir norðan. Það sameiginlegt skíðakort á stór Eyjafjarðarsvæðinu og búið að vera í mörg ár. Hvað það? Ekki sögðu þau tækni örðuleika fyrir sig þar og ekki kostaði það mikið, segir fólk mér. Ásamt tíma að benda á að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu mörg hver með samninga við World-Class, einkarekið fyrirtæki í heilsueflingu og þar allir með sundkort að mismunandi sundlugum á höfuðborgarsvæðinu. Ekki heldur flókið og okkur þykir þetta bara sjálfsagt í dag. Sveitarfélögin hljóta því að geta fundið lausn á svona einföldu og góðu máli sem hefur bein áhrif á íbúa sveitarfélagana. Okkur ekkert að vanbúnaði, kæra borgarstjórn, hættum að afsokkur með ímynduðum hindrunum. Í dag einungis verið að leggja til sameiginlegt sundkort. Kæri forseti, mig langar að segja að þetta svona just do it mál á íslensku myndi að staðfærast. Gerum þetta bara. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næstra mælendaskrár Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúi sem hefur einungis verið að grínast og nota. Það heitt í þessum sal. Tekur þá næstu máls Magna Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, kem hérna upp bara til þess að segja að ég styð þetta og ég held að flestir sem elska að fara í sund styðji þessa tillögu. Sundlaugar er ekki bara staður til þess að koma og slaka á, heldur mikilvægt fyrir lýðheilsu íbúa
og það eru okkar strendur og samverustaðir og stundum ákveðin tilbreyting að fara í sundlaug í öðru sveitarfélagi sem þó kannski oft nær heimili okkar í Reykjavík þótt að sé í Kópavogi eða annar staðar. Þannig að ég held að við verðum að horfa til svona lausna til þess að einfalda líf íbúa. Önnur sveitarfélög hafa gert þetta eins og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa kom inn á. Ég þekki þetta sjálf frá Vestfjörðum þar sem svona samnýtt sundkort og svo skíðakortin fyrir norðan. Þannig að lausnirnar eru til, við þurfum bara að útfæra það hjá okkur og ég held að þetta geti verið bara jákvætt skref og ákveðin þjónustu aukninga því eins og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir kom inn á þá erum við eitt sameiginlegt atvinnu og íbúasvæði og við eigum auðvitað að reyna að einfalda líf fólks eins og við getum. Þannig að ég styð þetta og segi bara áfram sundlaugar. Magna Gnarr Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur það til máls borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þakka borgarfulltrúa Viðreisnar, Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur, kærlega fyrir að vekja máls á tækifærum aukna samvinnu og heildræna þjónustuupplifun gagnvart íbúum höfuðborgarsvæðisins. Undanfarin tæp 10 ár hefur orðið mikil breyting á því hvernig við nálgumst þjónustu borgarinnar gagnvart íbúum. Þjónustustefna borgarinnar lykilplaggið í þeirri vegferð. Hún var fyrst gefin út árið 2016. En á síðasta fundi stafrænsráðs vorum við einmitt að samþykkja nýja aðgerðaáætlun þjónustustefnunnar til ársins 2027. Þess má geta einmitt frá árinu 2016 eru til staðfestar heimildir fyrir hugmyndum að fyrsta stafræna borgarkorti Reykjavíkurborgar og kom sá sem hér stendur meðal annars að þeirri vinnu sem starfsmaður. Þáverandi borgarritari Stefán Eiríksson var einnig þeirra sem var mjög andum að koma borgarkortinu á laggirnar. Á þeim tíma var menningin, ferlanir og þekkingin hins vegar ekki til staðar til þess að verkefni næði flugi. Tæknin nefnilega sjaldnast stærsta áskorunin, það eru margar aðrar á veginum. En ég samt með ykkur í liði. Með auknum þroska, fjármagni og stofnun þjónustu og nýsköpunarsviðs árið 2019 urðu grunnstoðana mun sterkari og staðan því allt önnur í dag. Við höfum verið í fararbroddi í þróun og innleiðingu á stafrænu lausnum sem önnur sveitarfélög hafa einnig tekið upp hjá sér. Dæmin eru mýmörg, rafræn fjárhagsaðstoð. Öll okkar vinna við nemendagrunnin sem nú nýtist í þróun og lausn sem sköluð upp á landsvísu fyrir skólana. Frístund.is sem í prófunum og umræðinu að önnur sveitarfélög koma að ábatamat stafræna verkefna sem við deilum með áhugasömum og svo mætti lengi telja. Auk þess höfum við tekið þátt í ýmsum samstarfsverkefnum með Stafrænu Íslandi eins og stafrænu pósthólfi og sameiginlegri samráðsgátt. Þegar lagt af stað í verkefni líkt og sameiginlegt sundkort fyrir allt höfuðborgarsvæði að mörg að huga. Meðal annars þjónustuhönnun til þess að greina þjónustuferilinn hjá íbúum og ferðamönnum, öryggi grunninnviða eins og afgreiðslukerfis og greiðslugáttar, gjaldskrá, gagnahögun, menningu, þekkingu og vilja sveitarfélaga og svo framvegis, stofnana og starfsfólks sem koma að verkefninu. Ef ekki hugað að þessum lykilþáttum frá upphafi hætta á að þjónustan skili ekki þeim árangri sem lagt upp með. Ég get því með ánægju tilkynnt ykkur að þessi grunnvinna öll í farvegi og langt komin innan og sjá okkur. Stefnt á útgáfu á fyrsta fasa stafræna borgarkortsins fyrir sundlaugarnar, Ylströndina og fjölskyldu- og húsdýragarðinn á 9 ári. Áttu við meðal annars fund, núna bara síðast í morgun greiðslugátt að þjónustu menningar og íþróttaráðs og auk þess stefnum við að kynna tillögur að nýrri gjaldskrá menningar og íþróttaráðs fyrir sundlaugarnar, Ylströndina og fjölskyldu- og húsdýragarðinn á næsta ráðsfundi í næstu viku. Til þess að gefa ykkur smjörþefinn af því sem koma skal hvað varðar gjaldskrár, breytingar á menningar og íþróttasviði, þá stefnum við meðal annars að því að bjóða upp á mánaðarlega áskrift að árskortum sem löngu tímabært og sameiginlegt kort fyrir Sund og Ylströnd ef það verður samþykkt, líkt og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir var kallað eftir. Þannig að við erum að gjörbreyta gjaldskráni fyrir þessa þjónustustofnanir og
erum bara rétt að byrja. Hvort að íbúar ætti að geta nýtt árskort sem þeir kaupi sinni hverfislaug í öllum sundlaugum á höfuðborgarsvæðinu líkt og getið í tillögunni þyrfti að rýna vel. Meðal annars út frá kostnaði og sanngjarni tekjuskiptingu ef áhugi væri fyrir því hjá sveitarfélögunum. Í dag rekum við 8 sundlaugar í Reykjavík sem skila tekjum upp á 1,2 milljarð króna á ári á meðan rekstrarkostnaðurinn hljóðar upp á rúma þrefalt hærri upphæð eða 3,8 milljarð króna. Þannig að í raun þyrfti gjald fyrir hverja heimsókn í laugarnar að vera meðaltali rúma 2.000 krónur óháð aldri til þess að reksturinn skili sér í nulli. Það þó auðvitað ekki markmiðið þar sem við erum ekki í sundlaugarekstri til þess að koma út í gróða. Þetta snýst að skapa heilbrigt og lýðheilsuvænt samfélag. Sundlaugarnar eru ákveðið hryggjarstykki í lýðheilsu og menningu íbúa Reykjavíkur og það skiptir máli að tryggja aðgengi að þeim í takt við okkar íþrótta- og lýðheilsustefnur. Þakka fyrir þetta tækifæri að geta ávarpa vinn okkar tengt stafræna borgarkortinu og komandi uppfærslu gjaldskrár menningar og íþróttaráðs hér í borgarstjórn. Velti þó fyrir mér hvers vegna tillagan sameiginlegt sundkort á höfuðborgarsvæðinu er borin hér fram í ljósi allra þeirra vinnu sem nú þegar í gangi. Mögulega hefur borgarfulltrúinn og tillöguflytjandinn farið á mis við þróun stafræna borgarkortsins í fundargerðum stafræns ráðs og menningar og íþróttaráðs á þessu kjörtímabili. En samt átt að vera meðvituð það samtal sem hefur átt sér stað á milli Markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins og Reykjavíkurborgar að skoða það að nýta lausn Reykjavíkur sem grunn að stafrænu korti einnig fyrir ferðamenn. Við þurfum nefnilega fyrst að byrja að krefja áskorunum og tækifærin innan hús vel og vandlega líkt og við höfum verið að gera með fókus á opnar lausnir og skölun áður en við höldum út á við að fullu og drögum enn fleiri hagaðila að borðinu. Næstu skref fyrir stafræna borgarkorti og greiðslugátt af þjónustum sundlaugana Ylstrandarinnar og fjölskyldu og húsdýragarðsins felast meðal annars í þjónustuhönnun, samþættingu undirliggjandi kerfa og notendaprófunum, ásamt því að taka samtalið áfram með Markaðsstofunni og vonandi áhugasömum sveitarfélögum í kjölfarið tækifæri þess að skala stafræna borgarkorti víðar. Það líka í takt við hlutverk og áherslu Markaðsstofunnar sem meðal annars að þróa og markaðssetja höfuðborgarsvæðið sem eina heild og efla vitund og þekkingu áfangastaðinn sem svæðið hefur upp á bjóða jafnt fyrir ferðamenn og íbúa. Í ljósi fyrrgreinds legg ég því til að tillögunni verði vísað frá þar sem það nú þegar á dagskrá hjá Markaðsstofunni að rýna tækifærin á því að skala upp vinnu Reykjavíkurborgar sameiginlegt stafrænt kort sem gæti þó einnig náð yfir meðal annars sundlaugar og söfn annarra sveitarfélaga ef vilji fyrir því hjá þeim til að efla aðgengið að þjónustuframboði hins opinbera bæði fyrir íbúa og ferðamenn sem ég hef fulla trú á og vonum. Að lokum, borgarfulltrúi Viðreisnar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur verið formaður stjórnar Markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins með glæsibrag undanfarin ár. Vil ég nýta tækifæri hér og þakka henni hér formlega fyrir þau góðu störf og á sama tíma ég tek við keflunum mikilli þökk. Takk fyrir. Kristín Jón Ólafsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur það til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir þetta. Þessum fulltrúa sem hér stendur fullkunnugt þessa vinnu sem fram hefur farið og að fara ítalið yfir. Og eins og það heyrðuð, þá það gríðarlega mikið mál og búið að standa mjög lengi yfir. En hér ég í rauninni og ég kann allt þetta þessa gáttir og flækjustigin sem það og það geggjað að það skuli vera að koma eitt sameiginlegt kort. Við erum í rauninni búin að vera að biðja til því núna í tæplega 3 ár. Þannig að þessi tilvaga, hennar hugmynd eða hugmyndin í henni bara að við gerum eins og landsbyggðin hefur gert. Við erum ekkert að flækja þetta, það ekkert mál að semja milli sveitarfélaganna einhvers konar meðalverð, það sannarlega mismunandi gjaldskrá, það mismunandi opnunartímar á öllum þessum stöðum, það ekkert mál að framkvæma svona tillögu og halda á fullum krafti áfram í þessari stafrænu þróun sem í gangi og eðla og hún að klárast. Ég mun fagna því mjög þegar verður komið einhvers konar eitt kort fyrir okkur hérna í borginni. En við getum ekki beðið í mörg ár eftir því að þessi vinna klárist
og það hafa komið margar hindranir í þessa vinnu undanfarið. Það ekkert nýtt í því að það eigi að gera nýtt kort innan kjörfisins. Við erum í 2025 núna, stefnum hraðbyr í 2026 og það ekki ennþá komið. Þetta var rætt innan 2018 upprunalega fyrst að fara í samrænt kort innan Reykjavíkurborgar, þá var það náttúrulega ekki orðið stafrænt og sannarlega ekki eitthvað app eða hvernig sem það mun enda í dag. En það bara frábært að svo vinna sig í gangi. Mér finnst mjög leitt að heyra að það ég að vísa þessu frá að því að þessi vinna sig í gangi, hún bara alls ekkert í gangi. Þessi tillaga ekki í gangi. Þessi tillaga snýst að Reykjavíkurbúar og borgarbúar og höfuðborgarsvæðis íbúar geti nýtt núverandi kort sín, núverandi miða sem þeir að kaupa í sínum hverfislaugum í öðrum sundlaugum. Og þetta ekkert flóknari svo að það bara samið ákveðið verð á milli og svo bara hakað og þetta bara sendt með greiðsluseðlum í bakvinnslunni, minnsta mál í heimi, þegar af því kemur að hér verður stafrænt kort sem verður frábært og sannarlega verður það vonandi innleitt á höfuðborgarsvæðið, en ég vildi einfalda þetta því að þegar við byrjum á þessu 2020 þá vorum við búin að ræða þetta síðan 2018. Þegar við lögðum til tillöguna 2020 þá var hún greinilega of stór biti af því að inni fólust í henni líka hugmyndir menningu og bókasöfn. Þannig að núna erum við bara að segja, getum við aukið gæði fyrir sundlaugagisti, hvenær? Núna strax. Hvernig? Bara á einfaldan hátt. Það hefur stanslaust verið kallað eftir því að við getum notað svona hluti sameiginlega. Það væri náttúrulega líka geggjað að gera kannski einhverja könnun á því, en það hefur ekki verið gert, það hefur ekki verið salur fyrir því. Það mér finnst mjög leiðilegt að heyra að meirihlutinn ekki tilbúin til að taka afstöðu til þessar tillögu og notar hér einhverjar fyrirfram ákveðnar ímyndaðar frávísunartillögur það að máli sé í vinnslu, það alls ekkert í vinnslu. Það ekki verið að innleiða sameiginlegt sundkort fyrir höfuðborgarsvæðið, það verið að innleiða sameiginlegt kort fyrir Reykjavíkurborg, sannarlega, geggja þegar það komið, en þessi vinna ekki í gangi. Hún var ekki í gangi hjá markastofunni þegar ég var stjórnarformaður, getur vel verið að hún sé byrju núna á korteri seinna, mér finnst það mjög ólíklegt. Það hefur engin umræða verið þetta í sveitarfélögunum að gera þetta, þess vegna að leggja þetta fram hér núna aftur eftir 5 ára hlé. Við einföldum tillöguna, gerum eins og þau gera á Vestfjörðum, gerum eins og þau gera í Eyjafirðinum, nýtum okkur bara þau tæki og tól sem til stað, það þarf ekki að finna upp neitt. Ég styð heilshugar þjónustustefnu borgarinnar og þessa heilstæðu og heildrænu nálgun sem við höfum. Ég held við séum að gera gríðarlega gott mót þar, en við getum ekki látið kerfislæga hugsun hindra okkur í að gera ykkur svona mál sem bara gerum þetta. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og veita það andsvar Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég ætla að koma upp í andsvar til þess að taka undir með borgarfulltrúum Þórdís Lóu Þórhallsdóttir. Það galið að vísa tillögunni frá. Það raun og veru ekkert sem hindrar okkur frá því að gera samninga á morgun eða ganga til samninga og útfæra þessa tillögu með sveitarfélögum sem hafa áhuga að taka þátt í þessu. Auðvitað snýst það að sveitarfélögin þurfa að koma með okkur í þetta verkefni, en í raun og veru ættum við að geta gengið til samninga eða samningaviðræða við sveitarfélögin á morgun ef við samþykkjum þessa tillögu. Við þurfum ekki að bíða eftir einhverju stærri útfærslu. Við getum leitað í þau tæki og tól sem eru til og hafa verið nýtt af hinum sveitarfélögunum og það bara einfaldlega óþarf að fara að bíða með þetta eitthvað áfram. Eins og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi kom inn á, þetta búið að vera í umræðunni síðan 2018. Það ansi mörg ár. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að veita andsvar, svar það ansvarið Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Já, svona. Forseti, mér langar að þakka Magnu fyrir ansvari, en kannski ágætt ég fá tækifæri til þess að koma einu að ég sé, mér finnst alveg galið að vísa þessari tillögu frá. Það hefði verið frekar einfalt að vísa henni bara inn í samtalið í SSH sem eru samtök sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu, því það þar sem að þessi umræða á fyrst og síðast að vera, og þetta hægt að leggja þessa tillögu fram á aðalfundi SSH líka, en það hefði verið frábært að Reykjavíkurborg hefði farið á stað og borgarstjórn samþykkt það að hleypa tillögunni þangað. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvari. Veitið þá ansvar borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn.
Það mjög mikilvægt að við byrjum innanhús fyrst að takast á við verkefnin þar og þetta ekki alveg svona eins og allt eins og fólk vill oft halda fram. Og til þess að gleðja ykkur þá get ég bara sagt ykkur frá því að við munum taka þetta upp á næsta fundi markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins og ef við þurfum að fara eitthvað aðra leiðir hvað það varðar í því samtali þá munum við auðvitað skoða það í kjölfarið. Þannig að þetta verður tekið áfram og þetta í vinnslu. Þannig að ég skil ekki alveg hvað verið að kalla eftir aukalega hér. Takk fyrir. Kristín Jón Ólafsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir þetta, Kristín. En af hverju þá ekki tillögunni bara vísað inn í markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins? Það sem viljið þar vegur, segja stundum framsóknarmenn allavega. Og þannig að ég tek nú bara undir það. En ég skil þá ekki alveg af hverju ekki hægt að vísa þessu bara þangað. Ég ekki alveg á því að þetta ég heima þar, en það frábært að byrja þar ef það einhver áhugi þar. Þannig að ég spyr þá af hverju ekki hægt að vísa þessu inn í markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins til samtalsins og þá mun það hann þurfa að fara í SSA því þetta náttúrulega samskipti á milli sveitarfélaga. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara ansvari. Forseti minnir borgarfulltrúa að nota fullt nafn borgarfulltrúa. Veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúan Kristín Jón Ólafsson. Já, takk fyrir. Ef ég á að vera alveg hreinskilinn þá enn og aftur, þetta í vinnslu og hefur verið í vinnslu eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir veit til Ef eitthvað í vinnslu þá skil ég ekki alveg tilganginn í því að við þurfum að senda tillöguna áfram til markaðsstofunnar. Ég bara sé ekki hvað tilgangi það þjónar nema að það að koma kosningar og það gæti þá verið eitthvað plagg sem var hægt að vísa til. En þetta verkefni sem við höfum lagt mikla áherslu á og munum gera áfram, þannig ég bara legg áherslu á það. Takk. Kristín Jón Ólafsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, afsakaðu Kristín Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, nú kemur fullt nafn. Ég bara mótmæli það harðlega. Mér finnst þetta bara að vera tilbúið svar. Þið hafi greinilega ekki, eða meirihlutin hefur greinilega ekki getað komið sér saman um þetta. Vísa þessu frá bara kjarkleysi. Eðlilega á þetta að fara bara inn í samtalið, annarkvort í SSA eða markaðsstofunni. En það greinilega engin kjarkur. Ég veit hins vegar að borgarfulltrúinn Kristín Jón Ólafsson mjög áhugasamur sameiginlegt kort. Ég fagna því og ég hef aldrei efast þann áhuga. En ég hins vegar finn bara mjög að kerfið byrjar að kerfa sig og nú kerfið að kerfa sig. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Telst á ansvörum lokið undir þessar ræðu sem og umræðan þar sem ekki fleiri hafa óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið og þá gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar sameiginlegt sundkort fyrir höfuðborgarsvæði frá. Þau sem eru samþykkt því vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana að vísa tillögunni frá gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Borist hefur beiðni frá Sjálfstæðisflokknum að fresta 7. liða á útsendri dagskrá sem umræðan deiliskipulag Birkimells 1 af beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og lítur forseti svo á að það sé samþykkt. Þá gengið til næsta liðar á útsendri dagskrá sem liður númer 7 til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að staðið verði við samkomulag við Víking og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil kynna eftirfarandi tillögu fyrir hönd
borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Til þá svo, borgarstjórn felur borgarstjóra að gera viðeigandi ráðstafanir í því skyni að Reykjavíkurborg standi við fyrirheit sín stækkun athafnasvæðis knattspyrnufélagsins Víkings í Stjörnugróf í samræmi við samþykkt borgarráðs 10. júlí 2008. Jafnframt verið kannaðir möguleikar á nýrri staðsetningu gróðrastöðvar að Stjörnugróf 18 en lóðarlegur samningur vegna hennar rann út í árslok 2016. Knattspyrnufélagið Víkingur hverfisíþróttafélag sem gegnir mikilvægu hlutverki í þágu íþrótta og æskulýðsmála í bústaðahverfi, Fossvogi, Háaleiti og smáíbúðahverfi. Þetta nú mál sem skoða frá ýmsum hliðum, meðal annars sem lóðamál og ekki kannski á það bætandi á þessum fundi. En þetta eins og mörgunur lóðamál á sér langan aðdraganda. Íþróttafélagið Víkingur, það var hér áður fyrir með aðstöðu við Hæðargarð og það kom að því að borgin ásældist það svæði undir byggingar, þar á meðal íbúðir fyrir eldri borgara og samdi við Víking að flytja starfsemi félagsins niður í Fossvogin, hérna í Lautina og borgin fengi þá í staðinn athafnasvæði Víkings við Hæðargarð. Nú, það gekk eftir og það var farið á sínum tíma eftir ákveðni greiningu á þörfum íþróttafélagsins á sínum tíma og þetta var nú 1980 eitthvað á 9. áratugnum, þannig að þá var rauninni þáttaka barna og unglinga miklu minni í íþróttastarfi heldur en nú er. Þetta er mikið íþróttahverfi og þáttakan hefur aukist mikið, þannig að þegar félagið var flutt þá var leitað eftir því við þáverandi lóðarhafa gróðrastöðvar sem þarna er að Stjörnugróf 18 að víkja, en hann setti þá hins vegar upp svo hátt verð að borgin treysti sér ekki alveg til að ganga að því og var samið það milli Víkings og borgarinnar að þegar að tíma liðu fram og lóðarlegur samningur inni út, þá myndi borgin leysa til sín landið eða hluta þess hluta sem borgin sem er á forræði borgarinnar og þá verði Víkingssvæðið stækkað. Þetta var samkomulag og ég held að þetta samkomulag, lóðarlegur samningurinn þáverandi hafi átt að vera til 2005 eitthvað svoleiðis, en 2001 þá samþykkti borgarráð að framlengja samningin til 2016. Víkingum fannst á þeim tíma að vera komið illilega aftan að sér og gengið á bak gamals lofors með því og myndu vel á það á sínum tíma. En það var ekki hægt að breyta þessum samningurum, bara var framlengdur og gilti. En hins vegar gerist það á 100 ára afmæli Víkings í júlí 2008. Þá kviknaði svo hugmynd að borgin myndi gefa Víkingi fyrirheit þetta svæði sem eins konar 100 ára aldar afmælisgjöf og þá formulega og gefa þetta vilyrði að Víkingur fengi svæðið í síðasta lagi þegar að lóðarlegur samningur inn út árið 2016 og það var gert og það var samþykkt samhljóða í borgarráði. Þarna voru Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur í meirihluta en vinstriflokkarnir samþykktu einnig þetta vilyrði. Nú síðan næstu árin fljótlega eftir 2011-12 þá fórum við Sjálfstæðismenn að minna á loforðið og hvað fólst í því þetta samþykki borgarráðs og hvetja til þess að það yrði farið í að undirbúa málið, finna þá jafnvel nýja lóð fyrir umrædda gróðrastöð eins og oft hefur verið gert og festa þetta einhvern veginn. En það óhætt að segja það að málið mætti mikilli tregðu innan embættismannakerfisins og ekki síður rauninni nýs meirihluta sem var þá á vegum Samfylkingarinnar og Bestaflokksins og svo breyttist það nú eins og gengur en næstu meirihlutar voru
voru alltaf undir þá forsæti Samfylkingarinnar og með hennum ýmsu ágætu vinstri flokkum. En það gekk mjög treglega. Við Sjálfstæðismenn tókum málið á vettvangi Íþrótta- og tómstundaráðs, borgarráðs og hér í borgarstjórn og ræddum þetta margoft. En þáverandi meirihluti var mjög tregur að einhvern veginn að vísaði málunni bara endalaust til nefndar, til svæfingar og vildi ekki taka þau. Þó var það þannig að þegar að samningur rann loksins út í held ég árslok 2016 þá var hann ekki framlengdur og þá væntanlega með það í huga að það yrði þá á endanum staðið við þetta vilyrði einrómastæðið borgarráðs gagnvart Víkingi. Það hefur ekki hins vegar ekki ennþá verið gert og við Sjálfstæðismenn í vor lögðum fram tillögu að nýju þessa tillögu sem við erum nú að fjalla hér í dag að það er bara skýrt, borgarstjórn, það verður bara mjög skýrt hjá borgarstjórn að það ætti að standa við þetta loforð. Því að auðvitað menn eiga að standa við loforð sín og borgarstjórn á líka að standa við sín loforð. Þó ekki væri annað. Nú, þetta mál hefur síðan, það gekk mjög erfiðlega að fá að tekið fyrir því hefur verið frestað nokkru sinnum, örugglega 5-6 sinnum, bara hérna með atkvæðagreiðslu í borgarstjórn, en nú er það loksins komið á dagskrá og ég myndi segja að það var bara gott tækifæri fyrir borgarstjórn að samþykkja tillöguna og sýna þannig vilja borgarstjórnar. Nú, eins og ég segi, málunni hefur verið frestað hvert annað í marga mánuði og kannski að frumkvæði meirihlutans þá var síðan málið tekið upp í borgarráði í ágúst og samþykkt að skipa samningateymum stækkun afnotagnarsvæði Víkings og málið er þá sennilega komið í þann farveg. Ég myndi samt telja mjög brýnt að borgarstjórn myndi með skýrum hætti gefa til kynna þann vilja sinn að þetta samhljóða samþykki borgarráðs frá 10. júlí 2008 það öðlist gildi. Og með því að samþykkja tillöguna þá var ljóst að borgarstjórn myndi vilja standa við þessi fyrirheit sín, þetta loforð stækkun afnotagnarsvæðis Víkings og þetta samningateymi gæti þá fengið þetta verið skýr viljayfirlýsing sem samningateymið gæti fengið í hendur. Nú, Víkingar eru, ég vil sérstaklega þakka stjórn Víkings fyrir þá þolinmæði og þrautsegi sem hún hefur sýnt í þessu máli. Þeir hafa ekki alls ekki verið erfiðir, en að undanförnu þegar að mörg ár eru liðin frá því að lóðarsamningurinn rann út, að þá hafa þeir eðlilega farið fram á skýr svör frá borgarstjórn og hversu vilji borgarstjórnar í þessu og þeir hafa sendt okkur, eins og þið hefur kannski orðið vöru við borgarfulltrúar, þeir hafa sendt til okkar áskoranir og áskoranir að þetta verði efnt og alveg ljóst og meðal annars sagt í því að þeir væru tilbúin að fylgja málinu eftir lögfræðilega ef það verði ekki leyst pólitískt. En við Sjálfstæðismenn lítum svo á að þetta mál hafi verið leyst pólitískt þarna árið 2008 þegar að allir flokkar í borgarráði nema heldur þetta Vinstri grænir sem sáttu hjá studdu þessa tillögu þá en þá höfum við tækifæri hér í dag til þess að sýna vilja okkar gagnvart þessu fyrirheiti, gagnvart þessu íþróttafélagi og gagnvart íbúum í bústaðahverfi, Fossvogi, Háaleiti og smáíbúðahverfi. Ég vona því að eftir langa meðgöngu, bæði þessa máls og líka það bara að fá málið tekið hér fyrir í borgarstjórn, þá hafi borgarfulltrúar haft það mikinn tíma og það góð tækifæri til að kynna sér málið að þeir muni samþykkja tillöguna og gefa þannig til kynna skýran vilja borgarstjórnar í þessu máli. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Hjálmar Sveinsson. Já, ég hef haft mikinn tíma til að hugsa þetta og kem hérna oft í gróðrastöðuna Mörk og ég held nú að margir borgarbúar muni sakna þeirrar fallegu vinjar, grænu fallegu vinjar inn í Myriborg í Fossvogsdalnum. Svo ég segi það nú. Þannig að mér finnst þetta nú ekki alveg sjálfsagt, svo þú segir nú bara alveg svo
Og í öðru lagi langar mig að spyrja borgarfulltrúana því að nú það, vitum við það að Víkingur tók við hinum flotta íþróttasvæði við Safamýri 2019. Hefur það einhver breytt þannig að þeir hafa stækkað sitt æfingasvæði bara ansi mikið og ég veit að Víkingur hefur staðið mjög vel að verki í því sem að það félag gerir en hefur það bara spurning, hefur það einhver breytt varðandi þessar landakröfur félagsins? Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssoni fyrir góðar spurningar. Ég honum að mörguleyti sammála það að þetta falleg vinn í miðri borginni, þetta svæði. Borgin á þó að gera inn í allt svæðið og þessi Víkingar, þeir eru kannski betri útskýr en ég, hvernig þeir snýta svæðið, en það alveg ljóst að þeir munu vilja stækka sitt íþróttasvæði og eftir að fá það þá verður þetta áfram bara falleg vinn í miðri borginni. Það fallegasta við þetta svæðið finnst mér nú vera Meltunga sem alltaf fái borgarbúar vita af sem aðeins ofan við svæðið en samt svona hefur verið sögulega hluti af því. Það einn fallegasti staður í borgin og hann verður að sjálfsögðu ekki skertur. Nú, borgarfulltrúinn segir sér finnst þetta ekki sjálfsagt en ég bara vísa til þess að þetta var samþykkt borgarráðs sem hans fulltrúi í ráðinu samþykkti árið 2008 og mér finnst bara vera mjög skrítið ef við ætlum að ganga bak orð okkur í þessu efni. Varðandi Safamýri, þá það kannski þeir hafa útskýrt það meðlans í sínum erindum til okkar stjórn Víkings að þeir telja sig þurfa stærra svæði í Víkinni vegna bara stór aukins fjölda sem stundar íþróttið af félaginu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari við það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin? Nei. Telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og þá tekur til máls borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, kæru borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur, ég vildi bara koma hérna upp og taka vel undir tillögu Sjálfstæðisflokksins að staðið verði að þessum samningi sem var gerður fyrir tæplega 20 árum síðan, sem mjög langur tími. Og það í rauninni svolítið furðulegt að þetta hefur tekið þannig langa tíma að leysa úr þessari vegferð. Það vissulega inn í þessu svona agnúar eins og til dæmis veru gróðrarstöðunar og ég held að þessi enginn að tala það að gróðrarstöðin eigi að hverfa bara frá borgarrýminu en ég held að það sé náttúrulega verkefni borgarinnar að finna því nýja staðsetningu. Þetta var samningur sem var gerður 2008 eins og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kom réttilega að þá fengu Víkingar hluta af svæði sem eru í Safamýri. Þeim fengu þó ekki allt það svæði. Það hluti af því svæði sem Framarar höfðu áður verður sem sagt byggð íbúðabyggð. En kjarni málsins sá að þegar að þessi samningur var gerður og þegar að Víkingar tóku við Safamýrinni þá var ekkert samkomulag það að það væri gengið tilbaka varðandi samningin sem var gerður 2008. Þetta mjög mikilvægt fyrir uppbyggingu Víkings til framtíðar. Það þarf að vera skýr fyrirmæli og vegferð þannig að menn geti skipulagt til framtíðar og þeir eru búin að bíða nógu lengi og í því hvet ég bara borgarstjórn til að samþykkja þessa tillögu sjálfstæðismanna sem mjög góð. Takk fyrir. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur þá næsti máls borgarstjóri. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég ber upp þá málsmeðferðartillögu að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins frá. Þetta verður auðvitað að hafa sinn gang og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi fór yfir það svo sem í ræðu sinni að
að á fundi borgarráðs 21. ágúst í ár að þá var samþykkt í rauninni tvenns konar erindisbréf. Annars vegar erindisbréf samningateymi uppbyggingu athafnasvæðis knattspyrnufélags Víkings og hins vegar erindisbréf samningateymi framtíðar aðstöðu gróðrarstöðvarinnar Markar. Og á meðal þessara verkefna athafnasvæðið fyrir knattspyrnufélagið Víking var að móta og semja langtímasýn fyrir aðstöðu þeirra í Stjörnugróf 18, sem sagt Markarsvæðið, og ná saman einhvers konar tímalínu fyrir þessar breytingar og fyrir árslok. Og þessi hópur ennþá að störfum, þannig að það kannski algjörlega ótímabært að sleikja puttan og reka hann upp í vindinn og samþykkja þessa tillögu sjálfstæðismanna. Við getum auðvitað ekki bara samþykkt tillögu sem gengur út á það að samþykkja hagsmuni gagnvart einum en hunsa hagsmuni einhvers annars. Og þess vegna samþykktum við þessi 2 erindisbréf í borgarráði í ágúst, af því að þetta í rauninni 3-hliða samningaviðræður. Hér eru við, stjórnvaldið, að gæta hagsmuna 2 aðila og 3, sem náttúrulega líka Reykjavíkurborg, og reyna að finna farsæla lausn. Og ég held að það vilji enginn ganga freklega að gróðrastöðinni Mörk og ég held að knattspyrnufélagið Víkingur vilji það allra síst. Þannig ég held að við þurfum að leysa þetta þarna við samningaborðið í yfirstandandi viðræðum og bíða með það að taka afstöðu til tillögu Sjálfstæðisflokksins vegna þess að hvað vorum við að ræða hérna áðan í liði 2? Jú, við vorum að ræða það flókna umhverfi sem að lóðaleigusamningar skapa okkur sem dæmi. Og hér var kallað eftir því að það þyrfti að liggja yfir hlutum og kalla fram tölur og fá lögfræði mat á hinu og þessu og það einmitt það sem verið að gera núna, þessi samningateymi. Þannig að hér held ég að við þurfum að fá miklu betri yfirsýn yfir málið heldur en bara þessi tillaga gengur út á og ég legg til að við vísum henni frá. Borgarstjóri hefur lokið máli sinni, borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég lýsi yfir furðu minni út af þessari frávísun. En einu sinni vill vinstri meirihluti hér tefja þetta mál og einhvern veginn vísa því til einhverja vinnu í borgarkerfinu og þæfa málið. Þetta mál sem þarf ekkert að þæfa. Sumarið 2008 þegar það var unnið að þessu máli þá var það skoðað mjög vel hér í embættismannakerfinu og öllum steinum velt við og farið yfir þetta lögfræðilega og hvaða heimildi borgin hefði og hvað þyrfti að gera og mörguleyti bara vönduð vinna og þetta mál hefur oft verið skoðað síðar og bara búið að skoðast árum saman þannig að það þarf ekkert að skoða þetta aftur og það bara greinilega einhver skollaleikur í gangi varðandi þetta mál að ýta því svona láta það svona hreykjast rangala borgarkerfisins og eru þetta bara léleg stjórnsýsla eins og svo margt annað sem þessi meirihluti stendur fyrir. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarstjóri Líf Magnúsdóttir. Forseti, eins og ég sagði hérna áðan í ræðu minni að þá á þessi vinna að liggja fyrir í lok ársins, eða fyrir árslok. Ég held að við getum alveg beðið þangað til. Það margt sem að þarf að gera sem að ekki bara hrist fram úr erminni. Það þarf að til dæmis að vinna drög fyrir forsögn að deiliskipulagsgerð á þessum grunni sem að lagt var upp með. Það þarf að meta ástand mannvirkja sem dæmi. Það bara ýmislegt sem að hangir á spýtunni mannvirkja, þá ég að tala um gróðrarstöðina Mörk til dæmis. Það ýmislegt sem að hangir hérna á spýtunni og ekki bara einn fókus í þessu máli. Þetta þríhliða samningur sem verður að reyna að vinna að.
og eins þyrfti auðvitað ráðast í úttekt á umferðaröryggismálum og fleira. Það sem sagt ýmislegt sem í þessu mengi og það vinna í gangi og ég vona bara okkur auðnist að klára hana fyrir árslok eins og stefnt að. Líf Magnúsdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara andsvari, veit þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefur náttúrulega, eins og ég fjallaði málið að skoða vel á sínum tíma. Það hefur oft verið rætt í borgarstjórn og menningar og íþróttaráði eða íþrótt- og tómstundaráði og svo borgaráði. Og það sætir furðu ef að stofnanaminnið í kerfinu ekki meiri en þetta, að það þurfi að í hvers sinn sem þetta mál kemur til skoðunar og umfjöllunar, þá ber að fulltrúa meira sem hlutast því alltaf við að það þurfi að skoða málið upp á nýtt. Ég held að fá mál hafi verið skoðið eins oft í borgarkerfinu og eins oft og vel og þetta og stjórn Víkings hefur náttúrulega verið stöðugum viðræðum við borgina málið og að mér skilist líka lóðarhafar hérna í mörkinni. Þannig það sýnir bara lélega stjórnsýslu og eitthvað svona ákvarðanafælni að vísa þessu í máli enn innan skoðunina, ef það ætlunin. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni. Svara þá andsvari. Telst það andsvarum lokið undir þessari ræðu og þá tekur til máls borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Borgarstjóri minntist á umferðaröryggismál og minnst rétt að nefna það líka að krakkar og Fossvoginum ferðast langan veg alla leið niður í Safamýri til þess að komast á æfingar og Víkingur hefur gert virkilega vel að halda utan þetta starf. Þetta rekið nú á 2 stöðum og það ekki auðvelt mál og þess vegna bara brýnt að koma þessum málum í farveg og standa við gera samninga. Ég reyndar held að það sé svona afskaplega gott leiðarstef í lífinu að standa við gera samninga og leita allra leiða til þess að gera það. Og sömuleiðis langar mig til þess að hvetja borgaryfirvöld okkur til þess að því að borgin á mannvirkin við Safamýri að sinna þá allavega viðhaldi á þeim mannvirkjum og ganga þannig frá að það sé hægt að læsa húsnæðinu, það ekki hægt í dag. Öllu viðhaldi þar verulega ábótavant niður í Safamýri og það hefur ekki breytt því að við verðum að standa við það líka. Og það eiginlega hálf nöturlegt að það sé komin 17 ár frá því að þessi hugmynd reifuð og þetta samkomulag gert. Ekki bara komin tími til þess að klára málið. Mér finnst það. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mikið fær nú vel á því að þessi borgarstjórn myndi samþykkja þessa tillögu í dag í ljósi þess að knattspyrnufélagið Víkingur tekur á móti Íslandsmeistaratitli núna næstkomandi sunnudag á heimavelli sínum og staðfestir þá enn betur hversu stöndugt og öflugt félag Víkingur orðinn meðal íþróttafélaga í borginni. Ég man þá tíð þegar ég var alst upp í Fossvoginum að Víkingur var ekkert sérstaklega stöndugt og öflugt félag og flakkaði milli deilda og lenti í alls konar vesenni. Vorum með gott handboltalið en þeir voru ekki eitt af stóru liðunum í Reykjavík. Núna þeir orðnir eitt af stóru liðunum í Reykjavík. Meistaraflokkur kvenna hefur náð mjög eftirtektarverðum árangri síðastliðin ár og urðu bikarmeistarar fyrir 2 árum síðan
þó að lengra sé liðið síðan að handknattleikurinn hafi verið afreks eða slegist meistaratitla. Það fjallað við töluðum aðeins lóðarleigu samninga og það allt saman fyrr áðan. Borgarstjóri Líf Magnúsdóttir, sem að mér finnst alltaf já gaman á og skemmtilegt að segja. Þannig að það ágætt bara að fara í lóðarleigu samningin sem hefur verið framlengdur núna í 17 ár og rann út árið 2008. Lóðin var leigð frá 1. janúar 1968 til 40 ára. Og á henni hvíða alls konar kvaðir það að á loknum leigutímanum verði allur rótfastur gróður á lóðinni, tré og runnar, endurgjaldslaust eign Reykjavíkurborgar. Leigusala ekki skylt að endurgreiða, ef ég má vitna með leyfi forseta í lóðarleigusamninginn, leigusala ekki skylt að endurgreiða eða bæta á einn eða annan hátt aðrar ræktunarframkvæmdir og honum ber ekki heldur að greiða neina bætur fyrir hitalagnir, vatnslagnir, framræslu eða skólplagnir sem lagðar hafa verið á lóðina. Leigusala ber heldur ekki að greiða á neinn hátt kostnað við vegi, bifreiðastæði eða vegna mannverkjagerðar á lóðinni. Staða Reykjavíkurborgar inn í þessum lóðarleigusamningi býsna skýr, en auðvitað eins og segir í tillögu okkar og þeir eru sem að Kjartan Magnússon mælti hérna fyrir og hefur ítrekkað reynt að koma hérna á dagskrá, að leitað verði leiða til þess að finna nýja staðsetningu fyrir gróðrarstöðuna. Eins og æskuvinur minn úr Fossvoginum, borgarfulltrúi Framsóknarflokksins, Þorvaldur Daníelsson sagði, og ég held hann sé ennþá víkingur, við eigum að standa við gerða samninga og það væri sérstaklega vel á því að við myndum gera það núna í þessari viku sem að hamingjuvika á heimavelli hamingjunar. Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi við lokið máli sinu, tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar, veiti það ansvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, það kom reyndar fram hérna í máli borgarstjóra að það verið að vinna í þessu máli og kom líka fram að þetta ekki alveg eins einfalt eins og lítur út fyrir. Það eru 3 aðilar allavega. Ég minni líka á það í þessari umræðu, það var jú borgin, það voru við sem að tókum þá ákvörðun að Víkingur en ekki Valur fengi Safamýrarsvæðið. Þannig að þú veist, það hefur verið þannig séð hefur Víkingur komið allavega frekar vel út úr þeim samningaviðræðum, mjög svo vel. Og svo það líka spurning, af hverju þykir borgarfulltrúanum Friðjóni Friðjónssyni svona gaman að kalla Líf Magnúsdóttur borgarstjóra? Það ekki bara sjálfsagt að hún sé borgarstjóri eins og aðrir geta verið? Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Friðjón Friðjónsson. Forseti, við skulum bara byrja á því mikilvæga fyrst. Mér þykir bara svo vænt borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir og þess vegna finnst mér svo gaman að segja að hún sé borgarstjóri, vegna þess að í dauða mínum átti ég vona því þegar að ég sá atkvæðin koma upp úr kjörkásunum 2396 fyrir tæpum 4 eða 3,5 ári síðan. Þannig að þess vegna finnst mér að sérstaklega gaman að taka mér þessi orð í munn. Það er alveg rétt að Víkingur tók á sig mikla skuldbindingar með því að taka þessi Safamýrina og það er flókið að framkvæma það og meðal annars lögðum við til í íbúðaráði Háalitis og Fossvogs að greitt yrði fyrir strætósamgöngum milli Safamýrinnar og stjörnugrófarinnar.
Þannig að við höfum bara að standa með félaginu. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari, veit þá ansvar öðru sinni. Veitir þá ansvar borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég vildi kannski bara fara yfir það. Ég held að ekkert okkar hafi nokkuð á móti knattspyrnufélaginu í Víkingi eða almennt því að standa við gerða samninga. Ég held að það séu bara hlutir sem við munum alltaf gera. En ég er ekki að fara að samþykkja pólitískt að taka upp einhliða skilning annars aðila í samningum þar sem verið að semja hvernig að útfæra þá. Það er myrta furðuleg tillaga og ég held við bara látum okkar samninganefnd klára að semja þetta við þá og ljúkum málinu þannig. Mér finnst það mjög skrítið að alltaf eitthvað að ákvarða eitthvað svona í þessum sal með þessum hætti. Ég held ekki að við myndum nokkuð tímann geta samþykkt eitthvað svoleiðis. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við veit ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, hér er ekkert verið að tala um það að taka upp einhliða skilning annars aðilans. Hér er bara verið að tala um það, tillagan gengur út á það að staðið verði við þau loforð sem að gefin voru fyrir hartnær 20 árum síðan. Það er nú ekkert flóknari það. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon fór vel yfir það í fyrstu ræðunni. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvarið helst að ansvörum lokið undir þessar ræðu sem og umræðum innan dagskrárlið þar sem ekki hafa fleiri hvassi hljóðs þá gengið til atkvæðagreiðslu. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa frá tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að staðið verði samkomulag við Víking þau sem samþykkja að vísa tillögunni frá vinsamlegast gefið þessi merki. Þau sem á móti kunna vera þá samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samstarfsflokkanna að vísa tillögunni frá gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúa Framsóknar og borgarfulltrúa Viðreisnar. Forseti leggur til að þeim dagskrárliðum sem eftir eru á dagskrá fram að dagskrárliðum fundargerðar verði frestað. Litið er svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá ber forseti tillögu frestun mála. Lagt til að fresta dagskrárliði nr. 8 umræða stöðu húsnæðismála, skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þau sem samþykkja slíkt vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins með hverfislögreglustöð í Breiðholti. Þau sem að samþykkja vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta þeirri tillögu með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Er þá gengið til 10. liðar útsendri dagskrá. Þar er fundargerð borgarráðs frá 9. október, fundargerð borgarráðs frá 16. október. Þar undir er liður sem þarf að samþykkja sérstaklega sem er annað liður, nýtt deiliskipulag, Holtsgata og Brekkustígur. Orðið gefið laust og forseti ítrekar að borgarfulltrúar gefið til kynna undir hvaða fundargerð er verið að ræða og einnig undir hvaða dagskrá lið. Þá tekur til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarfulltrúi tekur undir máls undir fundargerð borgarráðs frá 16. október, mál 33 og það er málamiðlunartillaga
Viðreisnar. Málið snýst tillögur, aðeins að hækka hérna ljósið, málið snýst tillögur til úrbóta í leikskólum í Reykjavík og við í Viðreisn höfum mótmælt þeirri krónupíningu sem felst í tillögudrögum sem nú liggja í samráði. Við höfum hins vegar lýst yfir ánægju okkar með það að það eigi að hefja upp skráningu, þannig að þetta nú ekki alls slæmt. Við erum ekki sammála hluta af tillögunum en hins vegar alveg sammála og öðrum hluta af tillögunum. En við höfum ágjörð því að vinnandi fólki í borginni sé refsað og við viljum frekar hvetja fólk áfram í stað þess að refsa því og lögðum því fram á síðasta borgarráðsfundi málamiðlunartillögu. Tillagan byggir á því að veita afslætti og breyta skipulagi leikskóladagsins eins og ég veit að hugmyndir liggja nú þegar fyrir en tillagan líka samræmist einnig því að við samræmum frídaga í leik- og grunnskólum borgarinnar. Það annars vegar vetrarfrí og starfsdaga í borginni allri, ekki bara í einhverjum hverfum. Við tökum upp hanskan fyrir stóran hóp foreldra. Það vinnandi fólk sem vinnur fullan vinnudag og hefur ekki svigrúm til að minnka við sig vistun á þess að það eigi hættu á að missa vinnuna eða yfir höfuð bara hafi kannski ekki áhuga á því. Gjaldskrártillögur sem nú liggja fyrir þýða verulega hækkun í gjaldskrá fyrir stóran hóp foreldra og höfum við séð á samfélagsmiðlum núna undanfarið fólk búið að reikna sig í þessa nýju reiknuvél sem bara góð og gild og í samráðsgáttinni og það hleypur á mörg þúsund krónum. En gott og aðgengilegt leikskólakerfi mikilvægt jafnréttismál fyrir atvinnuþátttöku kvenna, fyrir öflugt samfélag og fyrir barnafjölskyldur og hvert skref áfram í jafnréttisbaráttunni skiptir máli. Viðreisn mótmælir því öllum breytingum sem snúa því að krónupína foreldra til að stytta vinnudagi sinn umfram raunverulega viljan þeirra. Svona ákvarðanir hafa áhrif á starfsþróunarmöguleika kvenna okkar mati, lífeyrisréttindi þeirra og auk þess að vera þjóðhagslega óhagkvæmt. Vil ég bæta við að það væri náttúrulega frábært ef við hefðum einhverjar tölur þetta allt saman hvað fólk vill sem áður hefur komið fram hér á fundinum í dag. En tillagan okkar sem við lögðum fyrir borgarráð síðasta fimmtudag, hún snýr að því að skráning barna, sá hlið tillöguna sem liggur fyrir samráðsgáttinni sem skráning barna okkur fyrst það sjálfsagt fyrir sjáanleika og fyrir rekstur leikskóla. Við hins vegar komum kannski með aðeins sveigjanlegri útgáfu að því. En við trúum því að slík aðferðafræði hafi í rauninni góð áhrif út í atvinnulífið því þá þarf atvinnulífið einnig að bregðast við langtíma skipulagi hvað varðar frí og sveigjanleika fyrir foreldra og ég held sé bara alveg komið tími á það í atvinnulífinu að það verði þrýstingur á það. Þannig að við styðjum góðar hugmyndir betra skipulag og fyrir sjáanleika sem einnig verður þó einhverju leyti að vera sveigjanlegur fyrir fjölskyldur. Ég ætla að fá að lesa upp tillöguna sem við lögðum fyrir í borgarráði og ég fylgi því einnig eftir hér með bókun sem ég hef sett inn en tillagan í 5 liðum og þetta svona einhvers konar málamiðlun og tillögun ætlað að mæta bæði þörfum foreldra en líka þörfum leikskólana bætt starfsumhverfi. Ég treysti stýrihópnum, tillögunum var vísað þangað, ég treysti stýrihópnum til þess að meta þetta upp. En við leggjum sem sagt til að skráning verði tekin upp í upphafi hverrar annar vistunartíma í kringum frídaga eins og upp var talið dagana fyrir jól, milli hátíða, dymbilviku, í vetrarfríum og styttri föstudögum. Sveigjanleiki verði fyrir foreldra staðfesta vistutíma með niður í 4 vikna fyrirvara en eftir það myndi afsláttur falla niður og tillaga liður númer 2, hann fjallar afslátt, að afsláttur verði gefin fyrir ónýtt pláss í kringum frídaga og styttri föstudaga, ekki verði aukagjald fyrir foreldra sem þurfa fulla vistun. Afsláttur verði 4.000 krónur, þetta tala sem kemur bara upp úr upprunalegu tillögunni fyrir hvern skráningadag og ef engin skráningadag nýttur fellur námsgjald niður í maí. Þetta rauninni bara eins og það í tillögunni núna. Við leggjum einnig til og mér sýnist það nú bara vera þráðurinn inn í tillögunni að engin breyting verði á vistunar og opnunartíma. Við leggjum einnig til að tekið verði upp samræmt skipulag í öllum hverfum borgarinnar og það verði bara skildað að það verði vetrarfrí og starfsdagar verði algjörlega samræmdir og það verði gert á einhvern svona stærri máta heldur en það gert í dag og við sjáum til dæmis bara núna að vetrarfrí sem að koma upp kemur nákvæmlega niður á dag á föstudaginn sem náttúrulega frídagurinn stóri hjá konunum og það hjákátlegt í dagan að vetrarfríin komi akkurat niður á þennan dag. Svona hefði verið hægt að
þetta hefði verið hægt að koma í veg fyrir. Við leggjum einnig til að leikskóladeginu verði skipt upp, mér sýnist það nú líka vera inn í upprunalegu tillögunni en við göngum aðeins lengra og við segjum að starfið í eftirmiðdaginn verði þróað í krakkafrístund, hreyfistund, listastund eða annað skapandi starf með börnum. Við leggjum því hér til einhvers konar millileið, það sem tekið á báðum þáttum, það er fyrirliggjandi tillögu stýrihóps sem nú þegar skráningu, en líka mætum foreldrum sem eru í fullri vinnu og hafa ekki bolmagn til þess að minnka við sig vistun og eiga ekki að verða refsað með einhvers konar krónupíningar gjaldskrá sem nú þegar leggur fyrir og við höfum fulla trú á því að þessu verið breytt. Þórdís Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseta borgarstjórn, ég tek til máls undir liðnum 10. lið fundargerðar borgarráðs á 6. október, annar liður nýtt deiliskipulag Holtsgötu og Brekkustíg. Nú reynir borgarstjórnarmeirihlutin enn og aftur að rífa Sæmundarhlíð, 120 ára gamalt hógvært timburhús sem hefur setið reisulega á horni Holtsgötu og Brekkustígs frá árdögum borgarinnar til að byggja 11 íbúða blokk án bílastæða sem var að borgarfulltrúi Samfylkingarinnar hannaði. Sæmundarhlíð lenti í veggitítlu fyrir 20 árum og þeim forsetum gerði þáverandi húsinu-nefnd ekki athugasemdir niðrið. Húsið hefur síðan verið lagað og fólk búið þar alla tíð síðan. Útlitið er ekki að vansa, líkt og varaborgarfulltrúi Samfylkingarinnar orðaði það sjálfur í síðustu umsókn sinni deiliskipulagsbreytinguna, heldur eins farið með þetta og önnur gömul friðu timburhús. Það er komið tími á viðhald og eigandunum finnst það ekki svara kostnaði, enda miklu meira að græða því að rífa húsið og byggja blokk. En þessi blokk mun kasta stórum skugga á sameiginlegan garð nágranna sem núna mjög sólríkur að vetri sem á sumri. Mikið notaður í grill og garðveislur á sumrinu og snjókallagerð barnanna að vetri og takið þetta deiliskipulag gildi muni þessi börn aldrei geta hnoðað aftur snjókalla í garðinum með vetrasólina í andlitinu. Húsið er mikilvægur vitnisburður lífsbaráttu og þrautseigju efnaminni frumbyggja Reykjavíkur sem fluttist til Reykjavíkur með ekkert á milli handana nema heilsu sína á verkví til að leita betra lífi. Það heitir eftir Sæmundi Sveinssyni sem fæddist á Snæfellsnesi árið 1841. Hann var tökubarn og missti fósturforeldra sína hans 11 ára. Kynnti síðan fyrstu eiginkonu sinni, Guðrúnu, en hún lést úr barnsfarasótt stutt eftir brúðkaupið og hann var þá ekkill og faðir, einstæður faðir aðeins 31 árs gamall. Hann kynntist annarri konu að nafni Guðrúnu 1877. Fyrsta barn þeirra lifði aðeins í nokkra daga. Þó áttu þau son sem komst á legg, en árið 1883 flytja þau til Reykjavíkur, fyrst í Ánanaust og síðan upp í Holtið þar sem að Sæmundur byggði fjölskyldu sinni þetta litla hógværa timburhús árið 1902 og stendur það enn. Hann, Sæmundur, lifði á landvinnu eins og margir tómthúsmenn á þessum tíma. Þeir áttu ekkert land, lifði á dagvinnu, fiskgróðri og því sem til féll og lengst af var litið niður á svona landvinnulauna menn og umræðan ofta þann veg að þeir kæmi svolítið af í góðari og væri strax komin á sveitina ef leiða eitthvað bæri út af. Og það voru jafnvel sett lög að það þyrfti sérstakt leyfi að vera tómthúsmaður í Reykjavík árið 1907. En þeir voru þó hornsteinn þessara vinnandi stéttar sem byggðu upp vesturbæ Reykjavíkur og í dag eru þetta bara eintómir tómthúsmenn í borginni. En sagan segir að þegar Sæmundur var að reisa húsið þá hafi biskupinn Hallgrímur Sveinsson gengið framhjá og spurt hvað húsið þetta heita. Æ, ætli það heiti ekki bara Sæmundarkot, svaraði hann hógvær. Nei, svaraði biskup. Þetta verður Sæmundarhlíð, gerandi þess að afreki hátt undir höfði að ná að reisa þetta hús. Árið 2001 mat Borgarsögusafn Sæmundarhlíð hafa hátt varðveislugildi í húsakönnu sinni, einkum vegna menningarsögulegsgildis sem hluti af elstu byggðasvæðinu. Húsið er arftaki torfbæjar með sama nafni og tilheyrir timburhúsabyggð sem reis í Vesturbænum í upphafi 20. aldar. Saga hússins er nátengt upphafi og þróun fyrstu byggðar á svæðinu, en það er hluti af byggðamynstri sem eitt af sterkum einkennum Vesturbæjarins og endurspeglar þau byggingarskeið sem elstu hverfi borgarinnar hafa gengið í gegnum. Og kraftaverki líkast hefur Sæmundarhlíð tekist að standa af sér steinsteypuöld, breytingar á aðalskipulagi og þéttingar og niðri stefnum borgaryfirvalda. En nú er svo komið að af þeirri steinbæja og timburhúsabyggð sem reisa á þessum reit í byrjun 20. aldar standa einungis 2 hús eftir, Sæmundarhlíð og Brekkustöðu 10.
Gamli Vesturbærinn nýtur hverfisverndar og verða því afar sterk rök að liggja fyrir ef það á að afmá úr götumyndinni þessi fáu hús sem enn standa frá árdögum borgarinnar og því ógilti úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála fyrri deiliskipulagsbreytinguna. Og það sem bara magnað hér þetta helbera skeytingarleysi sem þessi borgarstjórnar meirihluti sýnir úrskurðarnefndinni og bara ber hérna gagnvart fyrri úrskurðarnefndarinnar og það bara vekur mikla furðu en varpar sannarlega ljósi á viðhorfin sem hér eru og vinnubröðin sem hér líðast og enn fremur hræstnina. Því svo sannarlega kemur fram bara í nýrri borgarhönnunarstefnu sem var samþykkt hérna á sama fundi og þetta var leyft. Öll þessi fjöldamörgu orð mikilvægi þess að gæta gamalla húsa og virða hverfisvernd. En nei, ekki þegar það hentar ekki. Þið ættu að skammast ykkar. Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, Hjálmar Sveinsson. Já, þetta var nú undarleg kveðja frá kollega hér í borgarstjórnarsal sem ætti að vita það fullvel að við nákvæmlega eins og hún viljum vanda okkur og viljum gera hluti sem eru réttir að gera. Þannig að ég frábið með svona skeytisendingum og skeytisendingar og það borgarfulltrúanum ekki til sóma. Nú, borgarfulltrúin fullyrti það í sínu máli að varaborgarfulltrúi Samfylkingarinnar stæði að baki þessari deiliskipulagstillögu. Hvaðan hefur fulltrúin það? Ég les það hér í fundargerð að lögð sé fram umsókn Axels Kaper dagsett 7. júlí 2025 nýtt deiliskipulag fyrir lóðirnar 10 og 12 Holtsgötu og 16 við Brekkustíg. Axel Kaper ekki, svo ég viti, í Samfylkingunni og þannig að síður varaborgarfulltrúi, rétt skal vera rétt. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar, svarar. Þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, bara til þess að svara þessu, þá það þannig ágæti forseti að umræddur varaborgarfulltrúi Samfylkingarinnar sannarlega stóð bak við fyrstu umsókninni. Í þessari umsókn hefur hann hins vegar keypt sig inn í umrædda teiknistofu og annar tveggja manna sem á hana og þar leiðandi var í þetta sinn þessi umsókn lögð fram í nafni teiknistofunar en ekki bara hans sjálfs. Og af því við vorum að tala eitthvað sem ekki til sóma, það hlýtur að vera ekki til sóma að rífa hús þvert á eigin markmiði aðalskipulagi, þvert á hverfisvernd, þvert á niðurstöðu úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Það það sem ekki til sóma. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veit þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, borgarfulltrúin að reyna að dreifa þessu máli þess sem ég myndist á og sannleikurinn sá að borgarfulltrúin fór með rangt mál og það eiga borgarfulltrúar ekki að gera. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ég það bara ágæti forseti að hrella borgarfulltrúanum með því að það ekkert rangt við það sem ég sagði. Þetta bara allt eitthvað sem til á netinu eða vantar frekari sönnunargögn það sem ég var að segja. Þannig að ég bara mæli með að borgarfulltrúin kynni sig sjálfur hver það sem sannarlega liggur á bak við deiliskipulagstillögunum sem koma hérna inn í gegnum umhverfis- og skipulagsráð. Að minnsta kosti að þá það lágmark að fylgja úrskurðum umhverfis- og auðlindanefndar og eigin aðalskipulagi og eigin borgarhönnunarstefnu og öllum hinum stefnunum sem þessi borgarstjórnarmeirihluti hefur sett fram sem eru greinilega ekkert annað en orðin tóm. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur næst til máls borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp í fundargerð borgarráðs frá 16. október 2005 í 33. lið sem til að Viðreisnar. Mér langaði bara að gera ákveðna athugasemd við 3. lið tillögunnar þar sem talað að vistunar- og opnunartími leikskóla skuli standa óbreyttur. Því að þó ég sé hlynnt því að við eigum að reyna að hvetja til minnkunar vistunartíma barns, þá það þannig núna að opnunartíminn gerir það að verkum að ef að barn með 8,5 tíma vistun þá verður það helst að koma fyrir 16:30 ef að leikskólinn lokar 16:30 og vera farin út úr húsi 16:30 þá leikskólanum skellt í lás sem að styður kannski ekki jafn vel við barnafólk sem þarf að koma sér á milli staða í þeirra umferðartempi sem við þekkjum á höfuðborgarsvæðinu til og frá vinnu og hér mætti kannski aðeins endurskoða opnunartímann með það fyrir augum að tryggja það að fólk geti þá verið með vistunartíma svo sannarlega til 16:30 og þurfa ekki að mæta 16:20, eitthvað sem mætti hafa í huga þegar þetta endurskoðað að reyna að búa til aukinn sveigjanleika þarna þannig að við séum svo sannarlega þjónusta barnafólk eins og við viljum og getum tryggt að foreldrar geti stundað sína atvinnu en líka sótt börn á réttum tíma og notið þess vistunartíma sem þeir að borga fyrir. Magna Egna Jónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég aftur að ræða, hvað heitir þetta aftur? Blessaða 10. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. október, sem sagt annan liður þeirrar fundargerðar. Það annað sem ég líka bara koma inn á í þessu samhengi og það það hvernig gögnin voru lögð fram. Mér finnst það mjög áhugavert. Vegna þess að þegar ég hringdi í fólk að spyrjast fyrir hvort það væri nú einhverja líkur á því að borgin myndi reyna að koma með annað deiliskipulag þennan reit, var mér sagt af þeim mönnum sem þekkja vel til að það væri afar fáheyrt. Þeir hefðu raunar eiginlega nánast aldrei heyrt dæmi þess að þegar eitthvað deiliskipulag líkt og þetta hefur verið fellt úr gildi að það sé reynt aftur að rífa sama hús. Og bara það eru margir verndarenglar yfir gömlum húsum hérna í Vesturbænum og ekki ástæðulausu vegna þess að hér kemur sama fólk sem þykir standa með hverfisvernd, þykir standa með byggingararfi þessara borgar en svo hægri vinstri að leggja fram deiliskipulag sem ganga á þennan byggingararf. Og þess vegna svo skrítið að hér sé aftur reynt og ekki síst vegna þess að þegar við skoðum í raun og veru úrskurðin og bara rökin sem þar sett fram, þá það svo ótrúlega ljóst að það þurfa miklu ríkari rök að standa fyrir því ef það á að fara nú að rífa þetta blessaða hús, Sæmundarhlíð. En þau vantar og raunar fylgdi ekki einu sinni úrskurðurinn með gögnunum sem fólk fékk í umhverfis- og skipulagsráði hvað það borgarráði. Þannig að það nú eitt. Svo nú annað. Það hérna í aðalskipulaginu kveðið á það að það eigi að vera að lágmarki 5 klukkustundir af sólarljósi 1. maí sem eigi að fá að skína á útisvæði. En svo þegar við skoðum þessi deiliskipulagstillögu, afsakið ég svolítið þreytt, að það bara ljóst mála að þessi sameiginlegi garður sem að nágrannir núna njóta allir að hann mun ekki fá væntanlega 5 klukkustundir þann 1. maí af beinu sólarljósi eða minnstakosti ekkert í gögnunum sem að tilgreinir það. Þú veist þannig að það sem líka svo skrítið með þetta mál ekki bara þessi helbera hræsni sem kemur fram í þessu máli, heldur það bara að á sama fundi, og við erum að taka fyrir bensinstöðvalögmálið og við erum að taka fyrir þessa blessu nýju borgarhönnunarstefnu, að þá lagt fram skýrt dæmi þess í þessu máli, þessi deiliskipulagstillaga sem að segja bara svört og hvítu að þetta bara allt þvaður sem að kemur frá þessu borgarstjórnarmeirihluta það að vilja bæta verklag sitt á nokkurn hátt. Það hlýtur að vera, og þetta bara einlægt, ég skil ekki hvurslags bara, hvað maður að segja, bara ég skil ekki að fólk geti ekki einu sinni staðið með eigin stefnum. Ég skil ekki hvernig fólk hefur það í sér hérna að rífa svona gömul hús
jafnvel þegar það stoppað af öðrum stofnunum, að geta ekki einu sinni hugsa sinn gang. Og ég skil ekki að þegar íbúar hafa látið margsinnis í sér kveða hversu mikil andstæða við þessi áform að vilji íbúa sé fullkomlega hundsaður. Og það bara ekkert skrítið að svona að fylgi Sjálfstæðisflokksins að aukast í gamla Vesturbænum. Hver hefði getað hugsað sér það? En það ekkert skrítið. Vegna þess að íbúar sjá verkin, þeir sjá hvernig komið hérna fram við þau, þeir sjá hvernig íbúar eru hundsaðir, þeir sjá bara þessa framkomu og ég segi bara enn og aftur að þið hafið, kæru borgarfulltrúar meirihlutans, ótrúlega vondan málstað að verja í þessu. Það ekki of seint að breyta til betri vegar. Það ekki of seint að gera það sem rétt. Þegar allir í kringum ykkur, kæru borgarfulltrúar meirihlutans, eru að benda á að þetta sneipuför, fyrir utan það bara algjört skítamál, að það skuli ekki þá vera hægt að staldra við og hugsa, heyrðu nei, kannski þetta ekki sú vegferð sem við ættum að vera að leggja í. Það finnst mér líka svo sorglegt. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Pétur Marteinn Urbanek Tómasson. Já, takk. Mér langar kannski að leiðrétta svona misskilning sem virðist hafa komið fram. Ég starfaði lengi hjá úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála þó nokkur ár. Úrskurðarnefndin hefur enga skoðun á borgarskipulagi sem slíkri. Hún fer yfir formsatriði, hvort að þau hafi verið uppfyllt eða ekki. Í þessum tiltekna úrskurði það sérst í aðalskipulagi Reykjavíkur hverfisvernd innan gömlu Hringbrautar og í aðalskipulaginu kemur fram að það þurfa að færa sterk rök fyrir tilteknum hlutum sem á að breyta innan gömlu Hringbrautar. Það hafi ekki verið gert í því deiliskipulagi sem fellt var úr gildi og þess vegna var það fellt úr gildi. Það var ekki það að húsið væri ljótt eða neitt slíkt, það einfaldlega vantaði sterkari rökstuðning á þeim tíma. Þannig að ég get ekki séð að borgin sem neinum hætti að fara gegn úrskurðinum heldur þvert á móti. Ef að rökstuðningur hefur verið bættur þá verið að fylgja úrskurðinum. Takk. Pétur Marteinn Urbanek Tómasson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarað ansvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, og getið forseti, hér tala náttúrulega einn af þeim gáfulegri mönnum Samfylkingarinnar, þannig að maður verður nú að reyna að svara því eitthvað. En það stendur bara í aðalskipulaginu: menningarsöguleg gildi verði höfð í heiðri við skipulagningu, hönnun, uppbyggingu borgarinnar á öllum stigum, skipulagningu hverfa, hönnun og svo framvegis. Og þetta einmitt það sem þessi bráðvelgefni maður var að nefna, að það vantaði að útskýra hvernig þessi deiliskipulagsbreyting væri að halda þessu markmiðum í heiðri. Og eins og ég segi, þegar allt kemur til alls, við erum borgarfulltrúar með ákveðna sýn á hvernig uppbygging á að vera í borginni, hvernig þéttingin á að fara fram og svo framvegis. Og það kemur skýrt fram í húsakönnun borgarsögusafns að að rífa þetta hús mun rjúfa þessa sögulegu heild. Það hefur hátt varðveislugildi, hátt menningarsögulegt gildi og þar að leiðandi segi ég enn og aftur við borgarfulltrúa meirihlutans að gjör svo vel að hafa manndóminn til þess að fylgja eigin aðalskipulagi. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Veitir ansvar öðru sinni? Þá telst ansvarin lokið undir þessa ræði og þá tekur til máls borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem undir lið 7. liðar fundargerðar borgarráðs frá 16. október síðastliðnum og það vekur nokkra undrun mína þegar maður skoðar gögn þess máls að borgin með verðmæta eign á Bergþórugötu
og gerir leigusamning 2019 til andrými, félagsrými, félagasamtaka og sem sagt ákvörðunin sem var tekin á borgarráði síðastliðinn fimmtudag laut að því að selja húsnæðið. Það vekur sem sagt nokkra undrun mína að þessi samningur sem að varðar húsnæði sem að telur 130 fermetra að niðurgreidda leigu sé að ræða og þegar maður les hver tilgangur starfsemi andrýmis að þá það róttækt félagsrými og andkapitalískur og svo framvegis. Og í þessu felst að það hefur verið að mér sýnist að niðurgreiða starfsemi af hálfu skattgreiðenda hér í Reykjavík til þess félagasamtaka, frjálsra félagasamtaka, til þess að stunda ákveðna sýn í pólitík. Og þá veltir maður fyrir sér væri möguleiki fyrir félag frjálshyggjumanna að fá svona þjónustu. Það væri mjög athyglisvert að sjá. Það sem ég finnst vera mjög sérstakt, ef að ég væri fasteignareigandi, í fyrsta lagi að semja svona árið 2019, en svo hitt, mér myndi aldrei detta í hug sem fasteignareigandi, að nota ekki ákvæði í þessum húsaleigusamningi til þess að fyrst að segja upp leigutakanum og hann fari út áður en ég ákvað síðan að selja húsið. Það er miklu eðlilegri framgangsmáti. Í staðinn fyrir að sé óvissa fyrir kaupandann, mögulegan kaupanda, að leigusamningur sé enn í gildi. Þetta er ekki eðlilegir starfshættir. Alls ekki. Kjarni málsins er einfaldur. Það er búið að ákveða hér á hálfu borgarinnar og það er ekki ágreiningur pólitískt að selja þetta húsnæði. Ágreiningur hins vegar aðferðina. Eins furðulegur og þessi leigusamningur er með tilliti til fjárhæðar, þá hefur verið langeðlilegast að segja honum fyrst upp og hefja síðan söluferli. Ég lýsi nokkru þá bara undrun minni og ég vildi vekja athygli á þessu sjálfu sér litla máli, en sýnir þó að þegar afkimar borgarkerfisins eru skoðaðir, þá fara hér kraftar og tímar og peningar og orka í pólitíska starfsemi sem í þágu ákveðinna sjónarmiða, ákveðinna radda, en ekki annarra. Mér finnst það ekki í anda jafnræðis og þetta mál, þó að lítið sé, vekur mann til umhugsunar með hvaða hætti verið er að sinna fasteignasafni borgarinnar. Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Alexandra Brím. Forseti, já, mér langaði nú bara að létta aðeins áhyggjur borgarfulltrúans Helga Ás Gretarssonar. Þó að andrými sé vissulega grasrótarsamtök og hafi ákveðna sýn á hvernig pólitíkin sé, þá eru þau ekki pólitísk samtök og taka ekki þátt í stjórnmálastarfi. Maður hefði til dæmis alveg haldið að það gæti verið ágætis samtal milli Pírata og andrýmis, en það hefur aldrei verið annað heldur en kannski bara maður veit einhverja sem eru þar, eða þannig. Þetta er ekki, ég lít ekki á þetta sem flokk sem sé í pólitísku starfi, þó að þau stundum láti sig varða að mæta á einhver mótmæli eða taka þátt í einhverjum umræðum. Þetta er líka, hvað segum við, grasrótarstarf, þau eru passa upp á það að vera bara með opið rými þar sem öðrum samtökum er frjálst að koma og mæta og nota þetta í alls konar bara svona, já, pólitíska og samfélagslega umræðu og starfsemi því tengdu og svona, hvað kallum við, aktivisma.
Við styrkjum við alls konar sjálfseignarfélög eða félög sem hafa pólitíska sýn. Þau geta verið í skaðaminnkun eða í forvarnum með alls konar svoleiðis og það ekki bannað. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Hefur borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson óskað eftir að svara ansvari? Svara þá ansvari borgarfulltrúin. Forseti, ágæta borgarstjórn. Með þær upplýsingar sem aðgengilegar eru hérna á netinu, þá hugmyndafræði andrýmis anarkísk og byggist á ákveðnum gildum sem eru á einhverju leyti, eins og ég sé það, andkapitalísk og svo framvegis. Ég þekki ekki starfsemi þessara félagasamtaka nægilega vel til þess að úttala mig nánar þau annað en það sem framkemur á opinberum heimasíðum og þess háttar. Kjarni málsins hins vegar þá varðandi þessa ákvörðun ef við tölum það efnislega. Ef ég fasteignareigandi og væri að sinna hagsmunum fasteignareigandans Reykjavíkurborgar og það búið að taka ákvörðun að selja eign, þá myndi ég alltaf, sérstaklega þegar svona óhagstæðan leigusamningar að ræða, að segja upp leigunni, síðan að selja eignina. Borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara ansvari, veita ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, ég tek bara undir með borgarfulltrúanum að hann hefur ekki þekkingu á starfsemi þessara félagasamtaka og ætti því sennilega að hætta að tjá sig þau. Ég tek fram að antikapitalismi kannski ekki mín hugmyndafræði en það fullkomlega gjaldgeng hugmyndafræði í flóru mannlífsins í borginni og má ekkert að því að þau fái að hafa sína starfsemi. Þetta ekki stjórnmálasamtök, ég kannast ekki við að þau taki þátt í séu aðildarfélagi að einum stjórnmálaflokki eða láti sér varða prófkjör eða eitthvað slíkt, þannig að ég sé ekki að þetta sé pólitískt í sjálfu sér. Hvað varðar leigusamninginn, þá bæði alvanalegt að húsnæði sé selt þó svo að í gildi séu leigusamningar og svo þá þegar annað hvort endurnýjaðir eða látnir renna út eða þeim breytt. Hins vegar gæti verið að hægt vera að finna þeim annan stað í óháð því hvað gert við húsnæðið. Það þarf ekkert að hanga saman og þó að við kunnum vel að meta góð ráð frá borgarfulltrúanum þá þurfum við ekki nauðsynlega að fylgja þeim. Takk. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni svar. Það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hérna kristallast munurinn á því hvernig haldið á hagsmunum borgarinnar. Vinstri mönnum, eins og Pírötum, alveg sama peningalega hagsmuni. Það nefnilega allt í lagi að eyða peningum í samtök sem eiga hugmyndafræðilega rætur í róttæka vinstrinu, en það ekki í lagi að styðja starfsemi þar sem frjálshyggju til dæmis. Það ekki hægt. Þessi nálgunaröð og hvernig þetta mál hér afgreitt birtingarmynd stjórnsýslu sem algjörlega óviðunandi og sem þarf að taka á og breyta og koma nýju lofti hérna inn í ráðhús borgarinnar og útrýma svona vinnubröðum vegna þess að skattgreiðendur hafa ekki stutt það að greiða fyrir starfsemi af þessum toga að mínu mati. Borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Borgarfulltrúin hefur þegar veitt ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Óskar borgarfulltrúin eftir því að þá tekur til máls borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, ég vildi gjarnan koma á framfæri... Afsakið, borgar óskaður eftir því að borgarfulltrúin taki til máls úr pontu eins og venja með ræður borgarfulltrúa í borgarstjórnarsalnum. Tekur þá til máls borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi, nú er ég orðin þreytt. Virðulegi, hvað er aftur? Forseti. Forseti. Afsakaðu mig, kæra Sanna. Ágætu borgarfulltrúar. Ég ætlaði í rauninni að koma fram undir umræðanum sem að koma fram áðan og þess vegna veit ég ekki hvort það túlkað sem ræða ekki. Það vakti líka athygli mína þegar að það að leigusamningi skuli ekki vera sagt upp þegar selja á fasteign. Það mjög sérstakt.
og ég spurði sjálfa mig af hverju það væri. Ég var ekki sérstaklega að velta fyrir mér af hvaða samtök væri þarna, en mér fannst það best að segja að koma fram svo mikill hroki í andsvörunum áðan. Mér finnst það ekki viðeigandi í þessum sal. Við erum hér til að fara gagnrýnum augum yfir það sem gerast í borgarkerfinu og það er algjör óþarfi að koma fram með hroka þegar við erum að svara hvort öðru. Og það þurfti ekkert að setja niður í við þá því að mér finnst mjög eðlilegt og ég held að flest allir sem ekki þekktu málið hafi spurt sig, býtu, af hverju er ekki búið að segja þessum samningi upp, en það er bara eðlilegir viðskiptahættir. Þannig að ég vil bara gjarnan að borgarfulltrúar líti í eigin barm áður en að þeir svara að hroka hvort öðru, vegna þess að við erum hér til þess að fara við erum öll kjörnir fulltrúar til þess að fara gagnrýnum augum það sem að okkur ber að fjalla Takk fyrir. Árlía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, þakka borgarfulltrúanum bara fyrir falleg orð í minn garð. Ég viðurkenni það að stundum kemur upp í mér ákveðin skætingur sem ég kannski myndi ekki skilgreina sem hroka, en við getum verið ósammála það. Þegar að mér finnst vera að tala harkalega niður til mín eða tala af vanþekkingu málefni sem að fólk kannski ætti að kynna sér áður en að tjá sig of mikið Ég vil meina að þegar að Helgi Slepjan leikur af mönnum eins og stundum gerist hérna í borgarstjórn, talaði að hér þurfum við að opna nýjir og ferskir vindar og losa þessi hræðilegu vinnubrögð sem hafa verið til margra ára og þessir vinstri flokkar sem hafa verið hérna við völd allt of lengi og hort fram hjá því að við styrkjum alls konar samtök sem má teljast íhaldssöm eða hægri sinnuð, þá bara kemur stundum upp í mér ákveðin púki þar sem að mér finnst allt í lagi að tala af svona svipaðri virðingu til þeirra sem þannig tala eins og þeirra tala til mín. Alexandra Briem borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir á að við erum á umræðu fundargerð borgarráðs. Svara þá ansvari. Þá veitir ansvar borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Borgarstjóri. Já, alltaf. Ég bara kér ban har mange navne. Herðu, forseti, mér langaði bara að koma hérna upp og vekja athygli á því að andrými, sem eru vissulega félagasamtök, anarkistar, antikapitalistisk, taka hins vegar á móti frjálshyggjufólki og stórmeisturum, húsið þeirra stendur opið, að þau eru með 6 mánaða uppsagnarfrest á leigusamningi. Þannig að þegar við ákveðum að setja húsið á sölu, þá væntanlega fylgir leigusamningur með, vegna þess að við gerum ráð fyrir því að selja þetta hús innan 6 mánaða. En það er sem sagt, þannig liggur í málinu, svo það sé sagt. Ég er í andsvörum og getur ekki komið upp í andsvör við mig. Líf Magnúsdóttir borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari. Borgarfulltrúin Árlía Eydís Guðmundsdóttir. Nei. Ég þakka bara borgarstjóra Líf Magnúsdóttur fyrir svarið vegna sem ég fannst það ekki augljóst og það kom ekki fram áðan. Vegna sem það er mjög skrýtnir viðskiptahættir í rauninni að selja það. Bara gerist yfirleitt ekki á Íslandi, þetta er alþekkt erlendis. Þannig að takk fyrir svarið. Minni okkur á að þegar við förum í andsvör líka, við þurfum ekki, og það er nú það sem að lífi gengur út á og það er nú það sem lífi færir manni með hverju árinu sem líður, að við þurfum ekkert annað heldur en að koma fram af virðingu við okkar samborgara. Takk fyrir. Árlía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari. Var borgarfulltrúin Helgi Ásgrímsson að óska eftir því að komast á mælendaskrá og skils mér þá að taki til máls borgarstjórn, nei. Þá hafa ekki kvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið, þá er gengið til atkvæðagreiðslu.
Þá er gengið til atkvæðagreiðslu annan lið undir fundargerð borgarráðs frá 16. október. Það er annar liður, nýtt deiliskipulag, Holtsgata og Brekkustígur, þau sem samþykkja vinsamlega skefjasmerki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er gengið til 11. liðar á útsendri dagskrá. Þar undir er fundargerð forsætisnefndar frá 17. október, fundargerð mannréttindaráðs frá 2. og 16. október, fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 10. október, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 7. og 13. október, fundargerð stafrænsráðs frá 8. október, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 8. og 15. október, fundargerð velferðarráðs frá 15. október og óskar forseti eftir að skýrt sé tekið fram undir hvaða dagskrárlið sé verið að ræða og undir hvaða fundargerð. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Snarlega. Við skulum sjá. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég er að tala undir fundargerð stafræns ráðs frá 8. október og ég ætlaði að tjá mig aðeins nýja aðgerðaáætlun þjónustustefnu Reykjavíkurborgar. Og það er sem sagt núna á þessum fundi, síðasta fundi stafrænaráðsins, þá var tekin fyrir aðgerðaáætlun þjónustustefnu Reykjavíkurborgar fyrir árin 2025 til 2027. Og mér langaði bara svona aðeins að fara yfir hvers vegna það skiptir máli. En þjónustustefna Reykjavíkurborgar er eiginlegin á okkar mikilvægustu stefnum. Hún hefur verið mikilvægt leiðarljós í umbreytingu á þjónustu borgarinnar á síðustu árum og farið hefur verið í töluverðar breytingar bæði á verkferlum og bara í samhengi við alla stafræna umbreytingu. Það er áhersla á notendamiðaða þjónustu sem hefur verið lögð til grundvallar og núna erum við komin með nýjustu aðgerðaáætlunina í því. Það er nauðsynlegt að við notum tímann og fylgjum eftir þessum góða árangri sem við höfum náð og höldum áfram að efla þjónustu borgarinnar samkvæmt þessari þjónustustefnu. Þá þurfum við að mæla þjónustuna, við þurfum að mæla upplifun notenda, við þurfum að fara í öfluga þjónustuhönnun og við þurfum sérstaklega að efla fræðslu til starfsfólks. Það er hlutur sem gleymist mjög oft af því að þetta hefur verið grundvöllurinn að því hvernig við veitum þjónustu og hefur gefið okkur svona leiðarljósið í það að þegar við erum að taka fyrir einhverjar þjónustubreytingar eða þjónustuferla þá skoðum við hver ferill notandans í gegnum að koma til okkar í þjónustu. Hvernig horfir þjónustan við notandanum, hvað gerist á hverju stigi notkunar og hvernig við getum reynt að eyða flöskuhálsum eða tvívirkni eða einhverjum ringjum sem fólk getur lent í. Það snýst þessa notendamiðuðu þjónustu og í rauninni þá heimspeki. Hún kemur út úr þjónustustefnunni sem var samin þarna fyrir nokkrum árum og ég held bara að við þurfum að vita og það hefur skipt miklu máli. Því að þetta hefur verið lykillinn í því að breyta kerfinu hjá okkur úr því að vera kerfislægt yfir í að vera notendamiðað. Og yfir í það, frá því að hugsa bara út frá því hvað hentar kerfinu, hvenær eru við í vinnunni, á hvaða tímum hentar okkur að vinna, alls konar svoleiðis yfir í að hugsa hvenær þurfa notendunni þjónustu, hvernig hentar þeim að biðja þjónustuna, hvað geta þeir beðið lengi og hvernig viljum við svara þeim. Þetta tekur þetta tíma og þetta þurfum við ennþá að gera betur og þetta er verkefni sem mun aldrei klárast. En þetta er mjög mikilvægt og af því að þetta virkar svo sjálfsagt í dag, þá er ákveðin hætta á því að við gleymum því að þetta verður alls ekki alltaf verið svona og það er alls ekkert sjálfsagt eða sjálfgefið að þetta verði svona áfram ef við gleymum þessu og pössum ekki upp á það. Þannig ég hvet ykkur til þess að kanna lesa bara aðgerðaáætlunina sem liggur fyrir í fundargögnum og kynningur hana. Þetta er, ég segi ekki að þetta sé brjálæðislega spennandi en þetta er brjálæðislega gott og brjálæðislega bara faglegt og eitthvað sem við megum vera stolt af að við séum að gera vel og ætlum að gera vel áfram. Þannig að bara þakka ykkur fyrir áheyrnina. Það er alltaf gaman í borgarstjórn að geta tekið smá tíma líka í að tala um eitthvað sem er skemmtilegt og fallegt.
Alexandra Brím borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur það næst til máls Sara Björk Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla líka að tala eitthvað sem fallegt og skemmtlegt eftir 7 tíma fund. En mér langar að tala fundargerð menningar og íþróttaráðs frá 10. október, dagskrárlið 5, eða þegar var samþykkt að ganga til samninga við Sporið lagningu skíðabrauta á Austurhöfum. Samningurinn gildir til 2 ára og fyrir ykkur sem vita ekki þá eru Austurheiðar eiginlega hin nýja heiðmörk Reykvíkinga. Ég vil kalla það þannig. En það á líka að vinna í kringum Rauðavatn eða á Rauðavatni. Síðasta vetur fóru þúsundir borgarbúa og væntanlega fleiri sem komu að bara út af vetrarleika á Sporinu. Og við erum að tala byrjendur, við erum að tala lengra komna, við erum að tala miðsvetrasól, stillu og þetta var einstakar aðstæður sem sköpuðust við Rauðavatn og á Austurhöfum í lok desember og janúar. Með samningum tryggt áframhaldandi öflugt samstarf við fyrirtækið Iceback Adventures sem stendur að baki Sporinu lagningu gönguskíðaspora þegar veður og aðstæður leyfa samhliða opnast tækifæri fyrir byrjendur að kynnast gönguskíðum. Og í vetur þá var einmitt hægt að pröfa gönguskíði, það var gönguskíðaleiga og það var líka hægt að fara á námskeið og það væri geggjað ef þetta væri í boði næsta vetur. Það er nefnilega mikilvægt að skapa hvata og stuðla bættri lýðheilsu íbúa með aukinni hreyfingu, vetrarleika, nota veturinn þegar hann í sínu fegursta og bara nýta sér þessa innviði sem við höfum eins vel og hægt er. Þetta einmitt í að anda lýðheilsustefnu borgarinnar og stefnu í íþróttamálum. Ég veit ekki með ykkur, en ég hlakka til að fara út að vetrarleika, vona að veðrið og veturinn skapi aðstæður þannig að við getum hist í vetrarspandex í Austurhöfum. Sara Björk Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Áður en ég fer inn í mitt mál að verja að segja hvað mér skemmtilegt að fá að heyra vetrarspandex. Þetta eitthvað alveg nýtt og mér langar að óska borgarfulltrúanum Alexandru Brím til hamingju og stafræna ráðinu með frábæra aðgerðaáætlun. Ég tek undir mikilvægi þess og það er alveg rétt að það er falinn veruleiki í þjónustustefnun okkar, þessari notandi með þjónustustefnu sem við erum búin að innleiða undanfarin ár. En ég er ekki með alveg svona skemmtilegt, ég er hins vegar komin hingað upp til þess að ræða fundargerð forsætisnefndar, ekkert spandex í því, frá því 17. október lið nr. 3, undir þeim lið stóð fram umræðum fyrirkomulag á fundu borgarstjórnar. Og ég vil þá draga fram þá stöðu sem hefur verið á borgarstjórnarfundum undanfarið en sem betur fer ekki í dag. Okkur hefur gengið ágætlega í dag að fara í gegnum dagskrána, en borgarstjórnarfundir eru mikil jafnvægislist og þetta er okkar lýðræðislega málstofa hér og sem kjörnir fulltrúar þá höfum við tækifæri hérna til að koma hugmyndum okkar á framfæri og tillögum og við verðum að geta vænst þess að þær fái afgreiðslu og umræðu. Og traust borgarstjórnar er alltaf hérna til undir og það skiptir miklu máli að samkomulög sem við höfum eða svona þá skilningu sem við höfum sameiginlega verið með hér undanfarin ár að hann sé áfram við lýði. Það getur verið erfitt að vera lítill fiskur í stóri tjörn og þessi lýðræðistjörn okkar hér í borgarstjórninni, hún skiptir mjög miklu máli og þá ekki síður fjölbreytileikin. Ég hef verið svolítið hugsi núna þegar að skoðanakannanir hafa komið undanfarið. Ég ætti náttúrulega að vera voða glöð af því að auðvitað Viðreisn búin að þrefalda fylgi sitt. Allt í lagi með það, en ég hef hins vegar verið mjög hugsi yfir fylginu hér. Samfylkingin hefur haft mikið fylgi, Sjálfstæðisflokkurinn mikið fylgi, jú, Viðreisn mikið fylgi, en aðrir afar lítið fylgi. Væri það góð niðurstaða, segi ég nú bara, í alvöru. Það væri ekki mikill fjölbreytileiki því ef að hér væru nánast bara 3 flokkar
Píratar úti, meira og minna, Vinstri grænir úti, sósíalistar inni, Framsókn inni eða úti, niðurstöðurnar eru bara ekki mjög lýðræðislegar. Þannig að ég bara vona og já, það allir rosa hissa í framan en skoðið þið bara nýjustu kannanir. Sorry, mér finnst að 2 turnar flokka í borgarstjórn ekki vera mjög mikið lýðræði því. Það er ekki mikið fjölbreytileiki. Ég fagna því hvað við höfum verið mörg. Við vorum 16 í framboði, 16 flokkar 2018 og við vorum ekki alveg svona mörg. En við erum 7-8 flokkar núna í borgarstjórn og það skiptir máli að við séum mörg og það skiptir líka máli að það sé ekki einhverju 2 risar og allir hinir litlir og af hverju er ég að draga þetta fram? Ég er að draga þetta fram að því að þegar við erum litlir flokkar í borgarstjórn þá þurfum við að koma að stað og hver er málstofan okkar til þess að koma að stað? Jú, það er borgarstjórn og þess vegna skiptir það máli að málefni minnihlutaflokkana komist á dagskrá hérna, ekki bara á dagskrá, heldur komist í það að verða rætt og afgreitt og fá umræðu, hvað sem þeim er vísa frá, fellt eða ekki. Það er ekki stóra málið, þetta er náttúrulega geggjað málið er samþykkt, en aðalatriðið er að fá þetta plattform. Afsakiði slettuna, forseti. Ég ætla að fá að lesa hér upp bókun sem ég langar að tengja við mál 3 á fundi forsætisnefndar síðasta föstudag og hún hljómar svo. Borgarfulltrúi Viðreisnar mótmælir því harðlega að málum flokksins sé ítrekað frestað á fundi borgarstjórnar, farið fram á að staðið verði við samkomulag sem tíðkast hefur undanfarin ár. Það er að tillögur allra flokka í minnihluta og mál meirihluta fái afgreiðslu í borgarstjórn. Í gildi hefur verið skilningur og samkomulag að fundi borgarstjórnar standi ekki lengur en til 19 og að mál og tillögur allra flokka í minnihluta og að minnstakosti 1 mál meirihluta fái afgreiðslu og tíma á fundinum þannig að tryggt sé að allir flokkar fái lýðræðislegt rými í borgarstjórn. Einungis 3 flokkar í minnihluta í borgarstjórn og forseta er því í lófa lagt að stýra fundi þannig að minnstakosti 4 mál fái lýðræðislega meðferð á hverjum fundi borgarstjórnar. Á fundi borgarstjórnar 7. október var málið Viðreisnar frestað og á borgarstjórnarfundi 16. september fór tímaáætlun einnig úr böndunum. Minnihlutaflokkar í borgarstjórn hljóta að gera þá skýlusu kröfu að samkomulag fundi borgarstjórnar standi hvað varðar afgreiðslu mála og tímaramma funda. Á öðrum kosti munu verða óska eftir aukafundum samkvæmt 8. og 9. grein samþykkta borgarstjórnar númer 20 frá 2019 með síðari breytingum. Ég vildi koma á framfæri þessari bókun sem að Viðreisn er með undir fundagerðum forsætisnefndar í dag. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir það ansvar borgarstjóri Líf Magneiðdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já það er ágæta, þetta er auðvitað ég tek undir margt af því sem að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi segir. Sjálf hef ég lagt til í forsætisnefnd að við bara slempivægjum mál á dagskrá. Það var nú ekki tekið vel í það, en það er vilji til þess núna ef við náum að samfæra alla forsætisnefndu það. Allavega alltaf einum. Mér finnst ósanngjarnt að segja ítrekað frestað að málum Viðreisnar sé ítrekað frestað. Réttilega var máli Viðreisnar frestað 7. október. En hins vegar voru mál Viðreisnar afgreidd og rædd 16. september, 2. september, 24. júní, 3. júní, svo komu 2 ársreikningafundir og svo líka 8. apríl. Og þá er komið næstu í hvað? Cirka hálft ár? Þannig að ítrekka það er nú ekki alveg rétt með farið. Borgarstjóri Líf Magneiðdóttir hefur lokið við að veita ansvarsvar þá. Veitir þá ansvar Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég kannski mörguleiti tek nú bara undir það sem að hinn ágæti borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir var að segja. Hvað segjum við? Kosningar eru duttlungafull húsbóndi. Kosningar gefa og kosningar taka og við þekkjum ekki framtíðina. Ég ætla samt að biðja fólk að afskrifa ekki Pírata alveg strax. Við eigum eitthvað smá líf í tuskunum eftir ennþá. Spyrjum að leikslokum segi ég bara. En ég held að við séum líka alls sammála það að þetta þarf að vera með einhverju sanngjörnum hætti. Og það er alveg rétt að flokkar sem eru með fáa fulltrúa verða líka fá að koma á stað. Eins og Líf Magneiðdóttir borgarstjóri fór hérna yfir áðan, þá hefur Viðreisn alveg komið stað líka en ég skil alveg að þetta er erfitt og ég held að einhvers konar snúningur og rotasjón á hvernig málum minnihlutaflokkana er hagað á borgarstjórnarfundum væri sanngjarnt. Ég vil bara koma því fram. Þórdís, nei,
Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar svara ansvari borgarfulltrúum Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Já, það kannski verður þetta bara, ég fattaði ekki alveg, ég hefði náttúrulega getað svarað Líf líka borgarstjóra Magnúðardóttur áðan, en í rauninni kannski það sem ég að segja og að benda á ekkert endilega hvort að viðreisnarmálum hafi verið frestað eða Sjálfstæðisflokksins eða Framsóknar, heldur snýst þetta kannski meir það sem okkur hefur tekist ágætlega í dag og það tímastjórnun á málum. Og 16. september þá var viðreisnarmálið á dagskrá milli 8 og 9 kvöldi, þannig að það sem ég að segja kannski að við pössum okkur saman að við klárum þessi mál, því að ég hef verið einn helsti talsmaður þess að við séum ekki með fundi langt fram eftir kvöldum. Þannig að fyrst og síðast ég að segja klárum þetta saman. Hins vegar ég að segja þetta dæmi mitt úr síðustu könnunum. Ég veit sko að það margt eftir að kosningum og ég vona svo sannarlega að það veri fjölbreyttur hópur sem fer í gegnum kosningarnar. Það engin spurning. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veit það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Þá veitir ansvar borgarfulltrúin Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þetta kannski meira svona meðsvar með borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, því að ég svo innilega sammála því að við verðum að tryggja það að allir flokkar í minnihlutanum og þá meirihlutin líka geti komið máli á dagskrá. Við erum öll í umboði okkar kjósenda og eigum rétt á því að leggja fram mál og mér þykir eðlilegt að við getum allavega komið 4 málum á dagskrá sem þá það sem þarf til þess að allir flokkar í minnihlutanum og meirihlutin geti komið máli á dagskrá til umræðu, ekki bara til dagskrár. Og svo spurningum með róteringu. Ég held að skiptir ekkert máli hvernig róteringin en ef það rótering þá ætti kannski allir að vera í því líka meirihlutin ef það á alltaf að vera að fresta málum eftir 18:30. Þá þurfum við að kannski endurskoða tímamörkin ef þau duga ekki til eða fara í eitthvað svona harðari stjórn og tímastjórnun, en aðalatriðið að allir komi málið á dagskrá og þá skiptir róteringi öllu máli. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, það ágætt að komið fram að ég mjög hlynnt róteringu og stóra málið að við höldum okkur við þennan tímaramma. Við finnum það bara þegar við erum núna, klukkan að ganga 8 og hér eru öll orðin þreytt. Hér búið að vera langur fundur til þess að halda fókus. Þannig að stóra málið að halda okkur við tímaramman. Ég styð það 100%. Vist fínt að við róturum af og til. Ég heldum öll gott að því, það hollt og fínt. Það alveg hægt að búa til einhverja sveigjanlegar og beygjanlegar reglur það. Það þarf ekki alltaf að vera alltaf, en aðalatriðið að það sé einhver fjölbreytileiki í þessu. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir, já. Þá næsta mælendaskrá Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp í fundargerð velferðarráðs á 15. október í lið 14 sem var að fyrirspurn mína í velferðarráði dagdvölin á Þorrasel sem búið að ákveða að flytja til þess að koma heilsugæslu miðbæjar fyrir í því húsi Vesturgötu 7. Og þó að ég taki það fram að ég sé mjög hlynnt því að heilsugæslan hafi samastæði í miðbænum sem hentar starfseminni, þá verðum við að hafa í huga að þarna viðkvæm þjónusta sem fer fram fyrir eldra fólk og meðalaldur þjónustuþega 84 ár og þarna eru 100 einstaklingar sem að mæta í hverju viku og eru þar í dagdvöl. Og nú stendur til að flytja þessa þjónustu en ekki hafa komið skýr skilaboð til þessa hóps hvenær það verið gert og hvernig og hver þá tímalínan og það hefur skapað mikla óvissu og rót hjá þessum hóp sem lítur á dagdvöluna ekki bara sem þjónustúrræði heldur sitt annað heimili og mörg áttu erfiðleikum með að byrja að mæta þarna. Það stórt skref að byrja að taka þátt í dagdvöl fyrir marga
en þarna hefur myndast einstakt samfélag, eldra fólk sem að kemur þarna saman á hverjum degi og mjög jákvæð orka þarna inni. Þannig að ég vil brýna fyrir meirihlutanum að vanda til verka þegar kemur að þessu og vera með skýr skilaboð. Það mjög vont þegar við erum að segjast alltaf að leggja niður eitthvað starfsemi eða flytja hana án þess að vera með skýr svör hvað tekið við og það liggur fyrir að Grunda ætlar að opna nýja dagdvöl en þar einungis fyrir hlutarýmana, þau gera það fyrir 35 rýmum, þannig að það fækkun á 15 rýmum sem hefur áhrif á miklu stærri hópa því að sumir eru með hlutadagdvöl, eru kannski að mæta 1-2 daga í viku. Og það mun þýða þá að einhverjir kannski fara á Grund en aðrir þurfa að fara í aðrar dagdvalir annars staðar í öðrum hverfum og líka hefur fyrir með sér fækkun á dagdvalarrýmum í Reykjavík sem mér finnst ekki gott og eitthvað sem við þurfum að brýna við ríkisstjórnina því að dagdvalir eru í raun og veru verkefni ríkisins og við þurfum að tryggja það að við séum að fjölga þessum rýmum til framtíðar þegar við erum að sjá fjölgun í hópi eldra fólks. Og það heldur ekki gott að fólk þurfa að fara í dagdvöl langt frá sínu hverfi. Þannig að ef við getum tryggt það að þetta fólk getur verið í dagdvöl sem næst heimili sínu og helst saman þannig að við séum ekki að tvístra þessum hóp sem hefur myndað ákveðið samfélag í Vesturgötu 7. Magna Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Veitir það andsvar borgarfulltrúum Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarfulltrúin vil nú bara þakka borgarfulltrúinu Magneu Gná Jóhannsdóttur fyrir það að draga þetta mál aftur fram. Sú sem hér situr ræddi þetta mál ítrekað, skrifaði þetta greinar og ræddi þetta hérna í þessum sal í vor, síðastliðið vor. Það var ákveðið hins vegar að fara í þessar breytingar og þá flaggaði ég því sérstaklega að þetta yrði gert af skýrleika og að upplýsingar yrðu góðar og ég verð að segja það, finnst algjör meðvirkni að vera að hafa ákveð áhyggjur af hvernig heilsugæslunni líður, hún á bara að sjá sig sjálf, þetta ríkið í alvörunni, það getur bara fundið sitt húsnæði sjálf, mín skoðun svo að við eigum ekki að hagga við dagdvölinni þarna, við eigum í rauninni að bæta í ef eitthvað við eigum að standa okkur alveg ótrúlega vel á þessum stað, finnst algjörlega óþolandi að við sem að brjóta niður eitthvað sem við erum að gera fáránlega vel og óumdeilt, þannig að mér finnst það algjör skandall að við séum svona meðvirk með ríkisstjórninni. En ég segi bara meira af þessu miklu meiri skýrleika á þessar breytingar og ég kalla bara á að það verði einhverjar upplýsingar gefnar til íbúana sem að nota þessar þjónustu og aðstandenda þeirra. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að veita andsvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég ætla bara að taka undir með Þórdís Lóa. Ég held að sé mjög mikilvægt eins og ég sagði hann að við brýnum það fyrir ríkisstjórnina og spyrjum hvert planið og að það orð sig kannski ofnotað í samhengi ríkisstjórnarinnar. En það skiptir svona máli að við séum með plan hvað varðar þennan hóp og fjölgun dagdvalarrýma og það ekki okkar að þurfa einhvern veginn að loka úrræði til þess að ríkið geti opnað heilsugæslu eða stækkað hana. Við verðum að tryggja það að þessi fleiri dagdvalarrými í Reykjavík að þessi hópur fer stækkandi og þetta fjárfesting sem að gera það verkum að innlagnum á hjúkrunarheimili seinkar til dæmis og skiptir mjög miklu máli. Þá hefur borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og næstu til að veita andsvari er borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að þakka borgarfulltrúa Magneu Gná Jóhannsdóttur fyrir að vekja athygli á þessu máli. Samstarfsflokkunum og meirihlutanum í velferðarráði auðvitað annt Þorrarsel og íbúana sem þar eru. Og það vinna í gangi og samtal við ráðuneytið sölu á þessari fasteign. Og það miður ef að starfsfólk upplifir að málið sé ekki í ferli og auðvitað breytingar erfiðar fyrir öll. En dagdvalir auðvitað á forræði ríkisins og meirihlutinn í velferðarráði var mjög skýr með það
að fá svör frá ráðuneytinu hvernig þeir ætluðu að brúa auka bil þeirra sæta eða fyrir þau sem þar eru. Og þetta þetta bara tekur tíma og það verið að vinna í málinu og við í meirihlutanum munum reyna að vinna máluna eins mikill í nærgætni og hægt Þá hefur borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt andsvar. Það sem ég kannski hef mestar áhyggjur af þetta hringl með íbúa eða þjónustu þegar Þórðarsels. Af því að þeim var sagt uppalega að dagdvölun myndi fara í haust eða vor og svo aftur að vor. Þannig að það liggur ekki fyrir hvenær flutningarna kemur og þá hvert þessir þjónustu þegar fara. Það mikið rót fyrir eldra fólk sem mætir í Þórðarsel sem eitt annað heimili og þekkir þar alla aðra þjónustu þega og hefur komist inn í starfið sem hefur líka verið áskorun fyrir marga að stíga þetta skref. Þannig að ég held að við verðum að enda þessu óvissu og vera með skýr svör við þetta fólk. Það ekki hægt að vera að róta svo mikið í lífi eldra fólks. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, ég komin hingað til þess að ræða nokkur mál. Fyrsta sem ég ætla að ræða gagnsbókun samstarfsflokkana við bókun Viðreisnar vegna fundargerðar forsætisnefndar. Ég ætla bara að fá að lesa hana upp af því að við erum of sein að senda hana inn með formlegum hætti. Borgarstjórn Reykjavíkur lýðræðislegur vettvangur þar sem allir flokkar geta lagt fram sín mál til umræðu. Áhersla lögð á að dagskrá fundar sé skipulögð með þeim hætti að sem flest mál komist til umræðu og leitast við að allir flokkar, jafnt í meiri og minni hluta, komi sínum tillögum til umræðu. Leitast hefur verið við að starfa eftir samkomulagi að fundir borgarstjórnar standi almennt ekki lengur en til 1930 og efnislegri umræðu tillögur og umræður á dagskrá ljúki klukkan 18:30. Þá tekur við umræða fundargerðir sem eru lagðar fram. Þetta fyrirkomulag hefur verið hluti af stefnu borgarstjórnar fjölskylduvænan vinnustað. Svo ætlaði ég aðeins að ræða annan lið fundargerðar skóla- og frístundaráðs frá 13. október. Það skýrsla sem unnin var menntastefnu Reykjavíkur til 2030, helstu vörður innleiðingar. Og mér langaði bara að tala það hvað ég ánægð með menntastefnu Reykjavíkurborgar. Hún svona hin mikilvægasta stefnan okkar. Hún var unnin bara eins og við munum vonandi í miklu og góðu samráði skólasamfélagsins, foreldra, nemenda, fræðasamfélagsins og almennings og hefur margsannað gildi sitt. Og í skýrslunni þá var fjallað þessa innleiðingu á árunum 2023 til 2024, teknar saman 97 almennar aðgerðir og kannski bara sérstaklega nefna innleiðingu menntastefnumótsins fyrir miðlun og árangur og áframhaldandi þróun menntunar, innleiðingu farsældarlagana og betri borgar fyrir börn, torgið sem stafrænt fræðslukerfi fyrir starfsfólk og MEM sem samstarfsverkefni með ríkinu inngildandi menntun og skólaþjónustu og við bara leggjum áherslu á hvað þetta mikilvægt. Kannski fyrir mig persónulega finnst mér svo skemmtilegt hvað við leggjum mikla áherslu á læsi í menntastefnunni og þá auðvitað meinum við að kunna að lesa, en við meinum ekki bara að kunna að lesa. Við meinum líka að vera með samfélagslæsi, upplýsingarlæsi og samfélagslæsi og læsi á lýðræðið og læsi á hvað eru falsupplýsingar, læsi á mannleg samskipti, læsi á í rauninni lífið. Mér finnst það mikilvægt og það svona ákveðin nálgun sem að mér finnst alltaf svolítið gaman að benda á. Það skiptir máli að kunna lesa. Það skiptir líka að kunna lesa í það sem þú ert að lesa. Það skiptir máli að vita hvað af því sem þú lest einhverjar alvöru upplýsingar, hvað áróður, hvað eru auglýsingar, hvað bara einhver bölvuð vitleysa, hvað eru samsæriskenningar, það skiptir máli að kunna lesa tæknina, kunna að nota tæknibúnað sem sífellt nauðsynlegri til þess að vera þátttakandi í samfélaginu.
Það bara, mér finnst það mjög mikilvægt. Og ég vil bara hvetja okkur til þess að halda stefnu með þessa góðu menntastefnu og það verður gaman að sjá hvernig menntastefnan sem tekur við eftir núna bara 5 ár eða verða 4 verður. Það verður eitthvað. En, og ég veit að þetta pínu að teygja sig hérna, en í anda menntastefnunar ætla ég að leyfa mér að fræða borgarstjórn það að í kvöld verður hægt að sjá loftsteinaregn sem kallast Óríónítar og verða sýnilegir svona seint í kvöld sennilega, kannski kringum 10-11 leytið. Yfirleitt í kringum þar sem Óríón á himninum og ég bara mæli með að þið ykkar sem hafið lausan tíma og aðstöðu til annarkur kíkið út og jafnvel eitthvað þar sem er minni ljósmengun og kíkið á þetta. Þetta verður örugglega gaman. Ég ætla að reyna að komast í þetta sjálf. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexander Briem lokið máli sínu og við þökkum fyrir þessar upplýsingar. Og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hérna undir lið fundargerðar forsætisnefndar frá 17. október og ég kem hérna upp af því að ég hlustaði á borgarfulltrúann Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur og fékk svona innblástur. Hún undir þessu lið fór að tala skoðanakannanir og svona og ég vil líka taka það fram að ég fékk nippingu frá kollega mínum í borgarstjórnarhópi Sjálfstæðisflokksins, Helgi, hvers vegna ertu að lengja fundinn? Og ég að gera það vegna þess að mér finnst vera mikilvægt varðandi skipulag fundana hérna. Það er margt jákvætt sem kom fram í máli Þórdísar Lóu þá undir lið 1 og hún held ég hafi verið með bókun. Og það er að allir fulltrúar allra flokka fái að koma sínum málum að. Þetta er okkar sameiginlega málstofa. Ég tel hins vegar líka augljóst að við þurfum einfaldlega okkar tíma. Það eru 23 fulltrúar hérna í borgarstjórn og það var þannig haustið 2022 og það er vísað í þann fund í bókun fulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Þetta er mikilvægt að segja þetta svona, þetta eru ekki bara samstarfsflokkar, þetta eru allir þessi flokkar og þá að telja á þannig upp. En þá er vísað í þessa fundargerð frá árinu 2022 og þar eru þau prinsipin sem við erum að fara eftir. En á þeim fundi, haustið 2022, þá lögðum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að fundi borgarstjórnar myndi hefjast klukkan 9, ekki klukkan 12. Með því að hefja fundina fyrir. Þá gætum við haft þá lengri og klárað þá. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að við áttum okkur á mikilvægi þessara málstofu og þetta getur verið erfitt að sitja þessa fundi, sérstaklega svona undir lokin og við erum að fara hérna í fundargerðir. En það er mikilvægt líka að fara yfir fundargerðina vegna þess að þær veita okkur innsýn í rekstur borgarinnar frá degi til dags og hvað er að gera í einstökum ráðum. Mér finnst vera miklu eðlilegri nálgun að við bítum í það súra epli að taka þessa umræðu á 2 vikna fresti eða svo og vera jafnvel í 9-10 tíma eða hvað það er, eins erfitt og það kann að vera. En með því erum við að tryggja lýðræðið. Á hinn bóginn er það alveg rétt hjá Þórdísi Lóu að það væri náttúrulega betra að þó að minnki eitthvað fjölbreytileikann að Sjálfstæðisflokkurinn væri hér einn í meirihluta.
Það myndi gera alla fundi mun skilvirkari eins og þetta var hérna í gamla daga þegar það voru 15 borgarfulltrúar og auðvitað verð ég að viðurkenna þó að Þórdís Lóa sé að tala um framtíðina og tala fyrir fjölbreytni og þess áttar að þá sakna ég þeirra tíma, verð ég að segja. Og sko, en vandamálið eins og við í Sjálfstæðisflokknum höfum oft talað varðandi skipulag borgarkerfisins að borgarfulltrúarnir eru of margir. Borgarfulltrúarnir eru of margir. Það þarf að fækka þeim. Það er bara þannig. Ef við fækkum þeim þá er líka hægt að hafa skilvirkari fundi í borgarstjórn. Og við höfum náttúrulega lagt oft til þetta og það er meira að held ég eitthvað mál í gangi í þinginu frá þingflokki Sjálfstæðisflokksins að borgin sjálf geti ákveðið þetta frá og með næsta kjörtímabili. En það leiði þá af sér að það væri hægt að koma til móts við þessi sjónarmið. En ég vil bara leggja á það áherslu á meðan að fyrirkomulagið er svona og það eru svona margir flokkar að þá verða mál allra flokka að komast að og við þurfum einfaldlega þá bara að bíta í það súra að vera svona lengi á þessum tíma. Og svo bara minni ég aftur á að haustið 2022 þá lögðum við Sjálfstæðismenn til að fundinni myndi byrja klukkan 9 á morgnana og þá væri þetta ekki neitt vandamál heldur. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem að fylgjast með, ég kem hingað upp undir fundargerð velferðarráðs frá 15. október og lið 14 þar sem fjallað er Þorrasel og við ræddum þetta ítarlega í velferðarráði eins og borgarfulltrúinn Magna Gná Jóhannsdóttir er meðvituð á nokkrum fundum og eftir afgreiðslu á tillögu velferðarráðs sem var lögð fram í nafni velferðarráðs, allt ráðið, en var samþykkt af öllum nema fulltrúa Framsóknar sem satt hjá við afgreiðslu málsins og þá var eftirfarandi tillaga samþykkt með leyfi forseta. Á grundvelli fyrirliggjandi gagna samþykkir velferðarráð erindi heilbrigðisráðuneytisins dagsett 7. desember 2024 vegna beiðni flutning dagdvalarinnar Þorrasels vegna stækkunar heilsugæslustöðvar miðbæjar að Vesturgötu 7. Einnig velferðarsvið falið að vinna að verklokaáætlun fyrir Þorrasel. Velferðarráð verði upplýst framgang málsins. Ég vek athygli á því að öll þessi gögn sem að tengjast málinu eru undir fundargerð borgarráðs frá 10. júlí síðastliðnum þar sem að allur gagnapakkin var lagður fram úr velferðarráði þegar trúnaði var aflétt. Þannig ég vek athygli borgarstjórnar á öllum þeim gögnum sem þar undir fyrir ykkur sem vilja kynna ykkur slíkt og ég ætla að leyfa mig líka að ítreka að við auðvitað leggjum greiðlega mikla áherslu á að það veri hugað vel að breytingum sem best varðandi notendur þjónustunnar, aðstandendur og starfsfólk og við leggjum auðvitað áherslu á, ég dreif það fram hér, að það er ekki fækkun rýma að ræða. Það fylgir þarna með í þessum gögnum, þá er minnisblað frá velferðarsviði og þá er einnig blað sem að fylgir frá heilbrigðisráðuneytinu, minnisblað sem að fer yfir spurningar sem að velferðarráð hafði í aðdraganda þessa en ég ítreka að það er mikil áhersla lögð á þetta verði unnið vel með öllum hlutaðeigandi og einnig að velferðarráð fái upplýsingar eftir því sem að staðan breytist eða eitthvað nýtt kemur fram í stöðinni. Það er mjög mikilvægt að vinna þetta mjög vel með öllum sem að eiga hlut að máli. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka fyrir þessa ræðu. Það sem ég var einfaldlega að benda á er að það er ennþá óvissa hvenær þessi flutningar fara fram. Ákvörðun var samþykkt í byrjun sumars og þá voru notendum tilkynnt það að það yrði flutningar í haust, svo er það í vor. En þau vita raun og veru ekkert hvernig tímalína verður, hvert þau eru að fara, hvort þau fara í grund, hvort þau fara eitthvað annað. Það er óvissan og þau veit ekki hverju verður þá saman. Og svo er hitt að það er fækkun af því að grund er bara opnað 35 rými. Það þýðir að við þurfum að finna 15 rými í einhverjum öðrum dagdvölum
því það ekki komið neinn tillaga það að við ætlum að stækka ykkur dagdvalir eða ríkið ætlar að stækka ykkur dagdvalir. Þannig að raunfækkunin 15 rými sem hefur mikil áhrif á miklu stærri hópa, því að það þýðir það að einhverjir eru með hluta til dagdvalarrými og fara þá einhver staðar annars staðar dagdvalar þar sem að losnar en það raunfækkunum 15 dagdvalarrými í Reykjavík með þessum aðgerðum. Þá hefur Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið að veita andsvar og svara það andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, ekki fækkun að ræða, það verða fundin önnur rými líkt og kemur fram í minnisblaði heilbrigðisráðuneytisins sem hluti af samskiptum velferðarráðs við ráðuneytið, þannig ég bara hvet alla borgarfulltrúa til þess að kynna sér þær upplýsingar og staðreyndir sem koma fram í málinu. Þá hefur sannarlega borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, það ekki það sama að finna dagdvalarrými í öðrum dagdvölum þar sem losnar dagdvalarrými og fjölga dagdvalarrými í öðrum dagdvölum. Það ekkert sem hefur komið inn, einhver tillaga fjölgun dagdvalarrýmum í Reykjavíkurborg eða ríkinu. Það ekkert komið inn í velferðarráð sem bendir til þess að það eiga að fjölga dagdvalarrýmum með einhver tillaga það. En samt stendur til að þessi flutningar fara núna fram á vormánuðum eftir því sem ég best veit núna. Þannig að raun og veru fækkun nema það komið inn einhver tillaga annað sem hefur ekki ennþá komið fram. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og óskar borgarfulltrúin, nei, og telst þá andsvarum undir þessum leiði lokið og ekki hafa fleiri óskað eftir því að koma á mælendaskrá og telst þá dagskráin tæmd nema eitt, við ætlum að halda í siðisönnu og lesa orð að sönnu. Hlustuðu nú vel. Betri mögur sætt en feit málsókn. Fundi slitið í borgarstjórn 1942.